Halló, við erum live. Það tók hann bara og ég veist að gera það. Hvað? Nei, þú. Aha, og hvað gerir hann þá? Ég náttúrulega bara landa. Ha? Það var bara rótaðist. Nei. Jú. Og hvað svo? Löggan kom. Hann hérna. Ha? Hann hérna. Við þurfum að stilla þetta. Heba og Birnir, komið í sæl og verið velkomin í Fortnite livestream nr. 31. Siltus, my man. Já, við ætlum að taka það út sem carry, þú ert ekki með að carry okkur neitt, sko. Já, við þurfum að breyta þessu, sko. Gott að byrja að stríma á sérna. Já, ná. Nei, var Stefán í Cutter? Það er rétt hjá hann. Já, Stefán var í Cutter, hjá honum Keksa, mæli með honum, Alexander Kristjánsson. Kari, Siltus í burtu. Herru, við erum með góðan gest með okkur í dag. Þú tókst hann ekki í burtu, sko. What? Jú. Nei, þú settir músina yfir hann, gerur ekki neitt. Já, ná. Við erum með góðan gest hjá okkur í dag og við ætlum að stækka skjáum fyrir það. Það er Ég landa hann á. engin annar en rapparinn Aron Max. Hann gerir hérna upp til hópa með Inga Bauer. Nei, veit ekki, hvað heitir hann aftur? Hérna, já. Ekki upp til hópa heldur, hérna. Þetta er Herra Max. Já, Herra Max. Hann gerir hérna heiti klakar. Rétt að pent hérna í chatinu sem veit hver þessi gæði er. Það er allir með það heldur. En sem ég segi, allir sem að deila þessu vídeo fór sérstakt shoutout. Já. Vilt þú byrja að spila? Það með mig? Já. Já. Ok. Ok, við ætlum að fara. Við komum bara eftir kl. 10. Og ef þú ert með invitations, ef þú vilt spila með fólkinu, þá invitar þeim í partíð þitt. Það er akkurat 3 hérna. Svo er headphone hérna. Er þetta headphone? Þarna, Já. fyrir þetta? Bara go nuts. What's up people? Þetta er hinn eini sanni, Aron Max. Ég heiti Aron. Drengurinn úr Kópavogi. Ég heiti Aron Max, þið með adda mér á Instagram. Aron _ Max. Ok, shit, ég gerði aðeins vitlist. Blessaður Hrólfur. Invætum fólki sem að gera svona, ekki? Þannig, á ég að invæta þér hérna? Já. Og síðan getum við invætað, og það er svo fyrstu sem joinar bara kemur inn, sko. Hann er að spila mobile. Hann segir nei við því. Ó djúð, er þetta nett skinn, maður. Minn eini sanni sonur. Hann er sonur minn, hann er Aron Max. Þannig að hann sækir pluggið ekki langt, sko. Gabbi T, hann er með þér í skóla. Það er skrítið að segja. Gabbi T! Ég veit samt ekki hver það er. Auðun Blöndal var... Er ég með þér í skóla? Hann var sonur hans. Það er líka creepy. Finnst ykkur að gripi? Mér veit það ekki. Aron Kahn, hvað er hann? 20 ára? 19 ára? Auðvitað blöðið pappans. Auðvitað blöður svona fertur. Auðvitað blöðið pappans, Aron Kahn. Það gæti alveg verið, sko. Já, geta lögt. Herru, what? Þetta er hella góður. Þú fíla ekki svona líka. Nei, saman. Djúð, er þetta ferskur mic? Á ég að láta hann fá Mountain Dew eða? Er það að checka alltaf Mountain Dew? Ey, ég er ennþá með Mountain Dew hérna t-shirti. Já, hella. Það er drullu comfy shit, sko. Það er... Skulduðu þér Mountain Dew eða? Ég Já, meina... þú fegst þarna hjá Ólf, já. Skulduðu við þér eitthvað fyrir eitthvað? Nei, hver er það? Það var gæði sem að... Hver er þarna... Nei, það var Eitt Stokes. Þetta er veggurinn hjá þér. Hvernig er það þess? Ok, þú ert actually með sömu setting, eiginlega sömu setting skilja. Ekki? Jú, Það er rétt. eiginlega sko. Samt ekki. En svona, kind of. Ó nei, ég þarf að halda inni. Hvað er frændur? Ó já. Veitu hvernig dansa maður á þínu seti? B. Hanna. Við erum Ó, actually með... ei, ú, ei. Það setja Mountain Dew fyrstinn. Þannig að þú farið svellkalt Mountain Dew. Ó, damn. Aron Kahn er frændi minn. Jöp. Ó, shit, ég joinaði eitthvað. Við erum að gera eitthvað special shit núna. Við erum 50-50. Þetta er bróðir hans Mána. Ok, gaur. Guð, það er sekk. Hvar er það að fara að droppa? Ég droppa bara. Hvað er Dusty? Aron, Já. hvað er Dusty? Ég næði ekki svona langt eða, jú, ég ger það. Það er views? Það er alveg 29 horror maður, shit. Fresh up. SMH hamburgerar cringe. Er þetta VR dæmi eða? Já. Guð, sekk. Mátt alveg íta lengra inn, sko, eða fyrir músinni, hægri megin.
Já. Tók reyndar ekki eftir því. Heyrðu, hvar er að lenda? Snærbíl í Vestmannaeyjum. Ég var á þjóðhátíð, Andri. Hver ég mist á 40 ár. Real talk, eftir 2 ár spila ég á þjóðhátíð. Það er ekki að skrifa. Ég lofa. Eitthvað betra en svona, takk fyrir. Þetta er aðeins betra. Oh my god, maður þarf að halda inni. Sensitivity hérna er frábært. What's up? Allir like að kommenta. Hver var að aima? 50 like. 50 like. Okkur drakk ég stóra síldum fyrst. Hver andskotanum Aron Max? Hver er það? Kynntu? Ég er alveg sammála hver í anskotanum við það maður. Ég heiti Aron Max. Ég er I guess ég er rappari. Og þið með jata mér á Instagram ef þið eruð ekki búin að gera. Ég heiti Aron_Max. Jæja, Andri, núna veistu hver ég er. Nú getur hann ekki sagt neitt. Ég drakk stóra síldin fyrst. Ég var bara ekki að hugsa hana. Ég byrst afsökunar. Þetta var mér að kenna. Það er alveg... Ok, það er shot í henn. Oh my god, hvað er erfitt að... Það er stór spjöldum nýttu. Já. Þú getur tekið mín í þessum. Það ég tek bara hérna. Vá, hvað það... Maður gera eitt fyrst. Þessi chatting. Svo heyrst leiknum. Allir like að kommenta hver í hans... Ok, hérna. Hérna gefur hambúrgara. Noob. Ok, gaur. Ég verð að segja... Ég verð að defenda sjálf mig. Ég er búinn að spila... Kannski svona 20 klukkutíma á Fortnite. Ekki mikið. Ég myndi ekki segja mikið. Þannig já, ég myndi segja sjálfur ég er noobi. Það er rétt. Það er rétt. Geturðu fært mækinn aðeins aftar? Ég skal bara fara aðeins aftar fyrir Ég er þig. búinn að leggja hérna sko. Ó, ok. Varst þú að fixa það? Er ég að gegja eftir í kommentunum maður? Það er að vera Ég og fljótar. Maxerinn vorum að spila saman Fortnite. Og við unnum saman, þannig að... Er það? Já, við unnum saman á streamin hans. Það er rétt. En þá var samt einhver drullu góður gaur að spila með okkur sko. Já. Ég myndi ekki segja að það var okkar dub sko. Nei. Það var hans dub, en við fengum að share dubinu. Það er rétt. En eins og ég segi, þú fær ekki Mountain Dew nema á vinnur. Ok. Ok. It's on. Þú var að fá minnskostið 2 kill. Ó, easy. Easy. Þetta er alveg cool þegar þú horfir á þetta í skálum. Hvað er mikið Mountain Dew? Þetta var grín, chill. Þetta er perfect. Ég skil ekki hvað var grín. Var grín að mækin var á nálagt? Sett þetta í mækin, sett þetta í mækin. Af hverju átti þetta? Af hverju átti þetta? Svona cool fyrir streaming. Ó já, Svona skreit. þetta var nýtt thing. Ég byrjar að vera svolítið getting used to... Það var ekkert hérna. Jú, það var smá hérna. Já. Herru, það er komið fight. Herru, sorry maður. Herru, ok. Maður getur bara kerjað 2. Ég vissi það, allir. Þá vissi ég þetta. En ég sagði því að... Já, þú sagði... Ó, sorry maður. Ég sagði að þú drakst hérna Big Shield á undan. Já, ég veit það, gaur. Það var mér að kenna, sko. Það var fucking dumb. Áttur að læka þetta við? Hvað er markmiðið? 50? Checka þetta kill, allir. Allir checka þetta kill. Ófá. Hvernig byggja maður? Ekki! Ég er að deyja. Af hverju er ekki veggurinn að fara niður? Já, maður gerir svona. Nei, ég er bak við þig.
Og ég er að leiða gaurana beint á því, sko. Ég er bara að hlaupa. Mér er alveg sama. Ég er að hlaupa núna. Ó nei. Já. Úps. Ingi. Þetta er svolítið embarrassing, sko. Þessi hann gaur, hennar Hrólfur, hann er á mobile og hann er ennþá lifandi, sko. Það er svolítið skemmtilegt mót, sko, því að þetta hoppa hann með klettum og nota Sjá, þetta getur ekki verið mobile player. Er það? Já. Við komum aftur eftir örsnöggar auglýsingar. Ingi var alveg að óna hann til okkur dagir, sko. Ég óna hann. Herru, það var alveg jægt. Heitir hann Jarðskóðar. Ég er brjálaður. Ennþá, hér er Hrólfur, the mobile player. Ennþá lifandi. Þetta er impressive shit, sko. Allir aðrir er búin að deyja nema Hrólfur. Hann er bara hérna. Hann lifir enn. Er þetta spurning á mig? Hvað ertu gamall? Ég er 03 model. Ég er 15 ára. Það er svolítið creepy að spyrja hvað hann er gamall. Já, ég er því áttur. Við erum ennþá að fara í þetta joke. Þetta er ekki hægt. Þetta getur ekki verið ofar. Það var þetta sonum. Í annað skipti núna í kvöld. Hann drap ekkert. Jú, sérni, harðu, hann drap. Fyrir hann er að óna, hann getur ekki verið mobile. Hann er að óna þetta of mikið. Sjáu þetta, hann drap annan, hann nokkaði annan. En núna er þetta one. Fönnið var að deyja. Disappointing. Ég held að myndi taka töppi. Já. Þetta er svo skemmtilegt mót, sko. Hrólfur er það partylítir. Ó, ég er ekki partylítir. Hver er partylítir? Hrólfur. Hrólfur er að breyta. Ok, elskar þessa móts. Það var ekki bara farið úr. Já, það er Hrólfur. Hrólfur á þetta stríð núna. Maður, hver er hérna, er búið að koma ykkur frendrikast frá Jarlsgata? Ó já, shit. Býtu, ég... Icelandic Friendrequest. Iceland Bakery. Við bara acceptum hver sem þetta er. Þurfum við ekki að taka, tökum við ekki bara eitt leik og síðan rotate við. Jú, Þetta er alveg hella nett keyboard, sko. þetta er ekki mér, baby, þetta er ekki allt mér. Vil ég hafa kveikt eða vil ég hafa svona cozy? Oh damn, býtu, má ég sjá hvernig Hvað er segir chatið? Slökti. Hvað segir chatið? Slökti eða kveikt? Chat. Svarið við? Hvernig er svona ógeðslega lengi að svara maður? Ó, maður getur gert fljótlega svona. Slökti eða kveikt? Vote in the chat. Vote in the chat. Vote in the chat. Vote in the chat, people. Það vannst ekki, þú fekk ekki náttúrulega því. Oh damn. Ég segi við tökum dubbi núna, sko. Nei, ég veit það. Það er einn, einn er allavega 100% af öllu. 100% af fólkinu vilja hafa kveikt. Já, þá hoppum við líka. Allir að hoppa. Hérna, ég var að fara risk. Já, ok. Þetta er allt og nett. Getur þú accepta? Ég veit ekki hvort þú tala um mig en já, ég ætla að accepta hvað. Ég sé bíl. Ég sé bíl. Ekki þetta verður. Ef ég náði ekki bílnum þá verð ég reiður. Ég náði bílnum.
Ég ætla að peka upp. Og ég ætla að fara hérna. Oh damn. Ok, býtum. Það er loot hérna sko. Shotty. Ok, stream, er þið tilbúin í þetta? Hey. Býtum, ok. Ingi er að koma. Nei, þú dóst. Ég er með plan samt. Check it. Ok, boys. Nei, ekki drepa mig. Ekki drepa mig. Dó. Það var geggjaður. Þetta var örugglega eitt af því leiðilegasta leiknum sem ég spila. Ok, allir Ég er ekki búinn að fá, ok, núna þurfum við eiginlega að rótata sko. Ég er að pæla að lífa þannig að ég get verið partylíder. Inn á þér. Nei, ég var að joina þig. Viltu hérna invita mig í partí? Nei, hérna ertu, invite partí. Ok. Hérna eru Við þurfum bara, þegar þú ert komin inn þá ætla ég að byrja. Ok, svona. Ég ætla bara að invita þessi partí og þessum kemur fyrir, ég var næstu búinn að blokka hann. Hann er nýbúinn að joina, aðja ok, ég bara Sér maður þetta? Já, hann Hann joinaði aftur, sami. Ég mæta bara öllum sem ég er með. Já. Fyrstu kemur. Fyrstu kemur, fyrstu fær. Ó, byrju, af hverju er ég að tengja þetta? Já, ok. Hann er komið. Pabbi, hæ. Pabbi, hæ. Pabbi, hættu! Við tölum ekki með dókuðu. Pabbi, ég á að spila. Hættu. Heyrðu Stefán, flestir eru búin að segja kveikt sko. Það fáið líka liftun í gang. Þau eru svona Oh my god. Já takk, oh my god hvað kemur gott loft núna. Hérna, það er ekki 400 bílar. Það er bara í fristinu. Alexander, ég veit að ég sökka. En shoutout á Alexus, allir aðdæmur á Instagram. Ég man ekki hvað hann heitir á Instagram samt. Alexander Orri. Með þess að pappi minn veit að betur en ég. Do you want some? LGBT? Hvað eru með í settings? Já. Hvað er að droppa boys? Tiltið það? Jæja. Ef það er ekki bíll þarna, þá væri ég mjög pissed. Og ef við náum ekki bílnum, þá væri ég líka pissed. Fuck, hann virkar ekki lengur. Grey Homer er mállaus. Hvað er að gerast? Hey Aron! Blessaður. Atli Hrafn. What's up maður? Síðan hvenær er Stefán pappiðinn? Já, hann var að ætlaði mig fyrir svona hvað? 5 mínútum? 10? 5-10 mínútum. Hann er officially pappi minn. Hvað sagðirðu? Já, þegar hann hérna tók hann þegar þú sagðir fótbolti sökkar og hann hérna unfollaði þig.
Gauir, þetta var drama shit sko. Þetta er örugglega mest drama sem við komið upp á Íslandi í mjög langa tíma. Jú. Þetta er gott clickbait sko. Já, þú verður að taka það viðtala, já. Ah, that's no fun. Já, bara svona actually unfollow þig. Ég votaði Fortnite. Ég er ekkert mikið hérna soccer gæi sko. Ég fíla meira ameríska fótbolta sko. Og Fortnite. Herri, nú ætla ég að reyna að komast inn á hérna völlin. Nei, hvað heitir þetta? Völlur, ekki völlur. Þetta heitir, ups, sorry. Ég votaði Motta Stay. Mér langar að sjá svona Pervo Mottu. Hei, ég challenge ykkur í race. Hlynur, taktu eitt bíl og við drullum okkur í race. Það er annar bíl, ég sá hann inn í bílskúrnum. Hlynur, heyrir í mér eða? Hann er inn í bílskúrnum hérna. Byrju, ég veit ekki hvort hann er samt í alvörinu. Jú, það er hérna. Sérna, þarna. Nei, ekki taka minn bíl. Ok, þá tek ég bílinn hérna. Þetta er örugglega miklu betri bíl. Nei, Hlynur, þetta var cheat starting sko. Förum hérna á byrjunarlínuna. Shit, ég er mjög curious að vita hver vinnur sko. Við byrjum á línunni, Hlynur. Tilbúin. Ekkert boost shit. Hlynur. Ó. Ég byrjaður. Ég held að hann heyrir ekkert í mér. Ó já. Já, ég veit að hann er bara að klappa sko. Ég myndi líka vera að klappa, þetta fer fucking hægt. Þetta er að vera skrýtnar og skrýtnar með mínútinni sko. Það er Jón, ó guð. Ég komst ekki hérna. Byrju, ég ætla að fá hennan bláa í árina. Ekki taka yfir stýrinu. Nei, þetta var John. Nei, oh my god. Ég var næstu búinn að drepa okkur báða. Það væri mér fyndi. Clickbait. Hvað gerði Armax? Já, Armax gerði hvað? Oh my god. Jón skaust út og ég lenti inn í bílskur. Þetta var fun shit. Við erum að gera allt annað en að spila leikinn. Þannig kemur Jóni yfir. Hvað er að gerast hérna? Já, er hann AFK, já? Eða, já, hann er að hreyfa sig. Úps, ég gerði allt vilja. Hérna mátt fá bláan. Þú mátt fá bláan. Mér langar svolítið mikið að drepa hann, sko. Új, strákar, vissu þetta? Maður bánsar á bílnum. Er ég... Ókvæm með líðinu svo ég sé ógeðslega mikið nú. Það er samt bara fjögur sæti í bílnum, sko. Já, við erum með 2 bíla. Hvað er bílinn? Taxi, Uber. Ég held að hann fatt ekki sænið. Ingi, farð þú í bílinn. Allir fara í bílinn og tjekka hvort hann kemur inn í bílinn. Komdu í bílinn. Komdu í bílinn. Já, hann getur það. Hann ætti að gera það allavega. Ætti að geta það. Komdu í bílinn. Við erum með fullt af
Farðu inn í hérna teleport-dæmi. Farðu inn í riftið. Við ætlum að checka hvað gerist hérna. Við vorum að lokka óvinn inn í bílinn okkar. You heard it first, right now. Ingi Bauer. Af hverju get ég ekki skipt weapon? Ég vissi það. Ég var bara að testa ykkur sko. Já nei, við erum reyndar ekkert að drepa fólk sko, saman. Við erum bara aðeins að... Já. Einmitt. We're gonna take him down, boys. Ég segi að við förum Saltí. Nei, förum Dusty, það rétt. Jæja, hér sjáum við rare occasion þar sem Ingi Bauer lokkar strangers inn í bílinn sinn. Collect your word og ég með 0 mats núna sko. Ég ekki að fylgja minni eigin reglu sko. Hversu mikið delay á streaminu? Damn, hafið ég prófað að gera það? Það eiginlega nice. Það virkar eiginlega. Damn, strákar, við ætlum að escapea með bombpad. Ég veit ekki hvað þetta var. Hvað gerist ef ég keyri á enemy? Nei, hann að drepa mig. Já, þá erum við bensand í alveg. Ég hugsa eitthvað. Allir að kommenta hvað erum komið mikið likes. Hvað erum við komið mikið likes, strákar? Hvorki niður minni en 10 og það er 30 ára sem þýðir að 20 manns eftir að leggja það. Hvað er þessi 20 manns að gera? Nei, sorry, það eru 30 manns að horfa. Það eru 30 að horfa. 10 að leggja, 20 að leggja. Allt er að læka vídeo. Hér hefur við Stefán að gera starffræði. Kikka honum með það? Ekki mér. Það er eitt farið bara. Kick from party, sorry, við þurfum að gera hérna. Þetta allir sem eru búin að... Ég ætla að invite öllum hérna. Invitation. Fyrstur joinar, fyrstur... Hvað rýma við joinar? Stefán, hvað er eitthvað sem rýma við joinar? Fyrstur joinar, fyrstur hónar. Var ekki eitthvað sem heitir Jónar? Vá maður. Heggar, ég er með Dörrburger hérna skinnið, þú voru að segja það. Já. Ég er með Dörrburger skinnið sko. Grjótart skinn. Ó já. Ég sá strax að það myndi vera bara lengur við skinn. Gaur, þetta er klikkaskinn. Já, við erum komin með alla. Allir are ready up. Ingi. Kommentin. Geturðu inn á mér? Ok, bíddu. Ef að þið, nú ætla ég að segja ykkur reglunar hérna, allir í streaminu. Ef að þið viljið spila með okkur, þá verið þið að senda Stefán Atla 1 hérna á, þið verið að senda mér inv eða Stefán Atla til að síðan ég geti hérna látið ykkur joina. Vá, ég er svo lost sko, ég veit ekki eins og hvað ég er að segja en þið fattu hvað ég meina. Já, það er ógeðslega nokkuð. Ég hæ ekki joina, ég er búinn.
Fyrstu joina, fyrstu mónar. Ó já! Fyrstu joina, fyrstu mónar. Þetta er svona, ok. Sjáðu þetta á Jens fyrir að koma með besta shitið. Þetta er good. Ok, good shit. Það þýðir bara eitt. Ég geti dub. Við þurfum að dubba þetta. Já, förum tomato. Við erum að droppa. Þetta ekki Stefán að gera það? Build a battle. Er playground farið eða? Er það ennþá? Ég ætla að ná þessari kistu hérna. Fuck, ég er að illa veitast að taka. Afsækist. Guð, er að vera slöðtaka nóti. Heyrðu, ok, ég fekk. Ok, oh my god, ég er alltaf í þessu veitast að taka. Þetta er ekki orð. Ég joina næsta og carry ykkur all. Ég joina næsta, ég carry ykkur alltaf. Arthur. Ég fekk shoutout frá Mr. Aron Max, já. Ég segi það aftur, shoutout á Jens. Hvað segir þetta ykkur? Ég er en OG fanið. Hvað er þið með? Já, þarna, shit. Wow, hvað það skýtir skyngilega. Veitu, ég er með þetta. Já. Hvernig gerir þetta bara 6 damage? Oh my god, ég er ekki að hita neitt. Strákar, I'm in big trouble. Nei, og síðan drap hann með einu skoti. Afsækja hvað ég sökka. En það gefur mér tíma til að lesa kommentin. Hvað segir allir að kommenta eitthvað nice? Hvernig dagurinn ykkur búinn að vera? Good, bad, ágætur, semi, smjettur, léttur. Hvað segir fólk? Hvað er alls með gæði? Sem draf mig? Vá, hvað er mikið? Er það 144 monitor? Þessi? Hann er ógeðslega smúð. Hvað er að gera? Bara í dösti aftur, Hvað segir nútleik, Heyrir hann ekki í mér? Ég veit það ekki, sko. Ok, beti, ég þarf að lesa hérna. Ég er búinn að sanna Friends. Þú verður eiginlega að rewrita þetta því að ég skildi ekki neitt. Já, ég er búinn að safna Friends. Hvað þýðir það samt? Skrifa þetta aftur ef þú vilt að ég lesi þetta vel. Hvenær droppar nýju lagi? Hvernig þetta spyrja? Inga Stefán eða mig? Ískalt er nú sem ég vort. Holy fuck. Ég hérna verið búinn að sjá hann að ég setti hann að lútleik Já, hérna, ef þú ert að spyrja mig þá er að koma nýtt lag eftir svona 1-2 vikur, jafnvel 3 ár, en það er að koma mjög soon. Nýtt vídeo og nýtt shit að droppa, fattar þú? En, já, ef þú varst að spyrja mig. Ég er að spyrja þig, Aron. Já, ok. Já, það er máli. Ég er það. Ég
gera smá ad. Ég er að tjöggi það. Er það sem hann segir? Thank you, Í sir. leiknum eða bara í alveg? Í Það er gæri núna á lútleik. Stefán Atli er mættur með ykkur hérna í dag. Heyra ekkert í mig. Það er gæri á lútleik. Það er gæðar lútleik. Við erum dróna í gær. Það er sorglegt. Við crushum Mavic Pro. Og hvað ætlaði að gera við gæðan sem á þetta? Ætlar hann að kaupa sér nýjan eða? Já, eða tryggðu? ok. Já. Hann er örugglega að reyna að laga hann sko, eða þetta nýja. Er hann ekki tryggður eða? Geta hann í útlöndum. Það var, en við náðum good shots fyrir músíku. Já. Ertu góð með minniskortið? Góðum með músíku líka sko. Ætlar eitthvað búin að taka tónleika og hvað tekur fyrir sjó ef maður ætlar með spáðið á skólaskemmtun afmæli? Góð spurning. Ég er að plana tónleika eftir 5 ár. Hörpu. Nei, ok, ekki hörpu, það er leik. Það er meira... Gamla bíó? Já, ég meira svoleiðis. Það er svona að þeir eru standandi, fattur við. Kannski svona 5-6 ár. Og Áfram Selfoss fyrir bestir? Já. Nei, ok, segjum að Jens vilji fá þess að skilja afmælinu sinni. Já. Hvað myndu, þú veist? Það fer eftir, já. Já, hversu lengi, hver hann er, hver ertu Jens? Ég veit það ekki, fattur við. Senda honum bara PM, skilur. Senda honum bara DM og það farið með Það er meira máli, sko. Það bara ef þú ert actually að considera það. Já. Og Ice Premium með heavy shotgun, ég elska heavy shotgun. Jens er strákur, áfram IBVF. Ég þurft á bandalega Vestmannaeyja. Gæðar eru niðri held ég undir. Það að segja það, það er Er ekki í mér. gæðin eru niðri undir heldur engi. Já. Er þið með hana grenades eða eitthvað? Fyrir hann inni, fyrir hann inni. Áttu frænda sem heitir Andri. Frænda sem heitir Andri. Ég? Já. Ég á frænda sem heitir Andri. Andri Snær Sigmarsson. Ég veit það en... Nei, það er að segja Aron Kahn í frændinu. Já. Auðvitað ekki saman. Herru, hann datt út þarna, þá bætist bara hver annar við. Bætist við Artur, Hroll, OGR, þannig að í Iceland Reykjavík. Já, það er komið. Já, ok. Nú tökum þetta dub. Stefán Atli mættur og við ætlum að taka þetta dub. Ég heyri í ykkur. Ok, ég heyri ekki í þeim sko. Aron, heyrðu þú í fólkinu sem var að tala? Nei, voru þið að tala? Ég held þið að bara að kveikja voice chatinu. Voice chat. Ég heyri ekkert í fólkinu sem er að tala sko. Ég heyri ekki í ykkur. Nei, ég heyri ekki í þeim. Ég ætla að prófa að breyta þessu bara hérna í, þú veist, í svona. Halló, þarna heyri ég strákunum. Bless. Ok, þannig að getur þú kikka ekki með eftir leikinn og getur þú að innvæta með Aron Lardaði góð.
Hvað segirðu? Geturðu hérna, Ari talar. Stefán. Já. Þannig að geturðu kikkað ykkur nú eftir svo ég geti spilað og mér langar svo mikið að spila með ykkur. Það var svo langt síðan að spila með ykkur. Ok, takk. Hvað er að tilta þetta? Ég og Ari sko að lána þessuna. Hann er með tölvuna við hliðina. Ok. Þannig að geturðu kikkað ykkur eftir leikinn. Og einu veit eftir. Blessed. Hver var að spyrja þessu? Var þetta Reppi eða Davíð? Nei, þetta er David. David. Ég verð hér með þér. Það var eitthvað í kirkjunni. Nú svo við. Ég er Aron Max. Ég er Aron Max og sem að hvernig fer þá er ég Aron Max. Nei, fuck me. Please hjálpið mér. Please hjálpaði mér ekki. Reppi, please, Reppi. Reppi. Nei. Ingi, hvað þú hjálpaði mér? Einu niðri. What the fuck? Remix. Ég er Aron Max og sama hvernig fer þá er ég Aron Max. Já. Davidsson, hann vildi fá okkur Aron með sér líka. Ég líka spurt hann að Darko, að bróðum. Davíð. Já, ég fekk ekkert invite frá Ara, þannig að ég ætla bara að halda fram að invita fólki. Herru, ég er með skemmtilega challenge. Ég þarf að drepa eitthvað með klinger, skora á körfuboltavelli og skjóta þarna play, svona clay pigeon. Hvað, er enginn að koma í þetta partí eða? Siltus. Okkar maður Siltus kemur. Ja, Hrólfur mættur aftur. Ingi. Hrólfur með okkur áðan. Eigum að leiða honum vera aftur eða eigum að leiða okkur sem þeir ekki vera með áður? Mobile Legend. Já. Hvað segir þú? Já. Ok, er þið tilbúin að íta að taka hann? Má sjá. 1 og Ok, 1 fyrir að byrja. Enginn í syngi. Blessaður Arnar Gauti, Viki Króna mættur aftur. Oh shit, ég þekki Viki Krónu. Nú ætlum við að gera stónuskjá. Oh shit, ég þarf að vera inni, í frame. Já, hvernig inn í frame? Good frame. Svona, Svona. allir þrír. Nei, nú er þetta bara. Hvernig myndir setja hendina henni fyrir? Allir þrír. Mér er okkur sem ekki að zooma inn á Aron Max, sko. Ég ætla að zooma inn á Aron Max. Ég er að zooma inn á Aron Max. Það er sem ég er að gera. Aron Max, hvað er það að gera? Ég er að zooma inn á þig. Aron Max! Aron Max! Hver í fokkunum er Aron Max, maður? Hver í fokkunum er Aron Max? Herru, ég má velja stað núna. Það er einna Paradise, uppáhaldsstaðurinn minn. Úps, ég ætla að... Þú ætti að vita þetta, þú ætti að minna mig á að stilla eftir að þetta, sko. Ah já, það er jobbið mitt. Já. Stefán. Það er þetta stream í lagi, þú veist, við erum þrír hérna pródúsera þetta. Hvað segirðu? XXXTenation, er það ekki eitthvað rappar eða? Ingi, ætlar ekki að hoppa það? Max er að geta líka list af ef þú þarf að take care of business. Business.
Viki Krón er góður. Hvað segir OSE 2006? Hann vill spika. Viki Króna, ég sé hann á þetta setinu. Gaur, Aron Max vann rýmnaflæði. Þegar fólk að spyrja hver er Aron Max, þá ætla ég að segja ykkur að það er gæði sem vann rýmnaflæði. Bara láta ykkur vita. Nei, fuck. What the fuck. Já, Viki Krónland í öðru seti. Oh my god, og Hrólfur Mópar er ennþá lífi, auðvitað. En við viljum fylgjast með hremmingum Inga Bauer hérna. Ingi Bauer er í smá hremmingum, hann færir haglabyssunum sína áfram. Hann er hákall og Rebbi kemur til bjargar fyrir aftan hann. Rebbi fyrir aftan hann og hann dansar og Hrólfur kemur líka beint fyrir aftan hann og þeir mynda eina línu. Hrólfur, Rebbi og Ingi Bauer og þeir byrja að smála á vegginn. En Ingi þarf ekkert að híla. Rebbi felur sig undir stiganum, Hrólfur hleypur á stað, hann er í símanum og hvað gerist? Hann fer upp og hann mætir ykkurum og hann heyri skotin. Ingi kastar köruboltanum. Það er ykkur að koma. Ingi fer út, leitar að ykkurum plástri, hoppar upp á limgerðið. Hann er að segja svona. Hann Ingi hoppar upp á þetta. Rebbi finnur aðra haglæbissu. Hrólfur heldur áfram að vera eins og Hrólfur er í símanum og hann mætir einhverjum. Og hvað gera þeir? Rebbi kemur og Ingi drap hann. En meiddi sig á samtíma. Ingi dipsaði bláu taktikalbyssuna. Það er samt verið að skjóta hérna á Hrólf. Hann er að beygja sig niður og fyrir að dansa. Ó já, tjók, hérna. Og Ingi, hann er að bjóða Inga tjökk. Ég heyri í ykkurum, það er ykkur að koma, hann kemur fyrir hornið og nokka niður Hrólf. Ingi nokkar hann eins og enginn sé morgundagurinn og meðan Rebbi reynir að klára hann. Og hann tekst að taka hann og það eru gæjar að koma. Og Ingi er tilbúinn. Hann kollektaði ekki vútið sitt, það er rétt sko. Og Rebbi nokkaði sniður og Hrólfur er að fela sig allir undir. Og Ingi er að deyja og Hrólfur er svo einu eftir og þeir dóu allir. Matti, viltu ekki koma og spila með okkur? Þetta er ekki mér að kenna. Stefano. Eigum við ekki að hérna... Herru, nú er Rebbi og Hrólfur búin að spila. Er ekki einu að æta Silturs eða? Er það döpp núna eða? Út af því að Siltur sem er? Hann er hellaður sko. Nei, það sem við vinnum. Davíð. Ég sé ekki... Þetta er með okkar manni Silturs og Þetta er... Davíð. Hvað er það? Hérna, þú ert að gera eitthvað svona til að gera skjáin skarpara, ekki eitthvað svona skrítið. Blessaður, minn maður Elías. Það er allt annað að spila þessum skjána fyrir þessum. Yes sir. Fyrir tölvuna. Það er í töskunum minni. En þú verður að skilja það þar. Friend request, engin friend request. En svo er Ísland Reik. Ready up man. Oh damn! Heyr hann í mér eða? Ég er ekki með neina headphone. What's up? Hvað segir ég var að fara í... Ég er ekki með mic. Er ég með núna? Já, blessaði Silturs. Yes! Heyr í mér? Halló! Það veit ekki. Du talar við henni, du svo talar við Ísland Dólan, go! Já, nei, Ísland Reykjavík. Heyr streamið í mér? En, nei, Stream. nei.
Heyri í mér. Allir að segja... Já, Allir að heyri í segja honum. Max 1. Eða heyri í mér. Max 1. Tölustafurinn 1. M-E-X 1. Ef þið heyri í mér. Loksins fór Ingi maður, síst maður. Oh, damn. Þetta er hella leiklega búst, þetta er miklu betra. MVP Hlynur Halldórsson er að lána okkur þetta. Þetta er hans persónulega adress. Ég veit ekki hvað þið vilja lenda en ég var til að lenda í Paradise. Þá lendum við Paradise. Ég þarf reyndar að searcha chest í Flush Factory, ég hef ekkert á móti að lenda í Flush. Það eru tveir sem segja Max 1. Já. Það eru bara tveir sem heyra í mér. Ok. Æsland Reykjavík. Ertu frá Íslandi Reykjavík? Hvað segirðu gott? Já. Æsland Reykjavík. Ertu búinn að horfa á streamið okkar og loggin okkar oft eða? Er það málið? 2 Instagram follow? Ég er náttúrulega taggað á Instagram líka. Ég fekk 6 Instagram follow eftir að Eil Speil þetta mér stóri. Alex Þór heitir líka. Vel gert, Alex. Alex. Ég er svo erfitt þetta speglast svo mikið þannig að maður svona er að velta fyrir sig hvernig maður getur séð meira í þig. Má háa þeim? Já, blessar. Það er ekki svona. Nei. Góðu, tökum þetta upp. Ég, þú og Siltur ætlum að óna þetta hús. Siltur, þú passar upp með mig. Ég skal reyna mitt besta. Bara ekki deyja, skilur við. Já. Nei, ég var að opna Spotify, ég var eftir að setja ykkur lög í gang. Ég ætla byssu. Ertu að tala við mig? Æsland Reykjavík, ertu að tala um mig? Já, er á ykkur auka byssu hérna? Það er grátt takkinn upp í handa mér. Það er ekki hjá mér. Ok, oh, thank you sir. Blá takk, thank you sir. Ó shit, það er gaur hérna. Nokka hann. Drap hann. Ég misti ekki einu sinni blessar, Æsland Reykjavík. Ice cold baby, það er svoleiðis. Duð slátraði þessum gæja í núburskinni. Við erum bara rétt svo að byrja. Hann er gæi. Hann er úti. Ég nokkaði hann svo harkalega sko. Ég nokkaði hann, ok. Já, ok. Þú nokkaði hann, en ég þú veist. Hann er gæi. Annar gæi. Það er endalastu gæjum. Gaurinn er ennþá að fela sig. Náðu drínið niður. Anskotin, hann inn í húsinu með hann. Ég nokkaði hann. Vel gert, Ingi Bauer. Oh shit. Collect your wood, boys. Jú. Don't forget. Yes, boys. Já. Það er döpp á stráka. Passa ykkur á sprengjunni minni. Sorry. Það er annar gaur hérna, annar gaur. Oh, wow, hann er Sorry. Ég nokka hann. Já, hann er annar gæði fyrir bakið. Vel gert. Djöfull er þetta bara action leikur. Já maður, þetta er gegga. Ég þarf að collect my wood sko. Hvað er þetta? Oh shit. Ó, þetta er nýr. Haha, tekinn. Hvernig er þetta eitthvað? Þetta er nýr snæper. Voru búin að segja nýja snæperinn. Ég var nefnilega. Hvernig kom hann? Hann bara kom bara fyrir nokkrum dögum. Oh damn! Hann er alveg hefinn eftir sko. Ok, clue in... Ég er að collecta my wood sko, þannig að... Ok, ég er fucking feila í því. Er ég komið 2 kill bara? Það er bara geðveikt. Við ætlum alveg að taka þetta upp sko. Ég er alveg til að þetta upp sko. Herri, ég er með 2 stóra skildi og þið fáið ekki neitt að þið. Ég ætla bara að drekka allt sjálfur. Hey gaur, það er gaur! Hvað er hann? Hjá mér! Já, ég er að koma. Íst eða eitthvað, ég veit það ekki. Þeir eru fucking margir. Oh damn.
Það er eitt gaur á bakinu. Nei, þetta er crashcan. Nokka hann! Nei, hann nokkaði mig! Siltus, eftir eitthvað Siltus er dauður, maður ansvöld í hafið. Ætland Reykjavík. Hann er allir í mobile, þetta er doomed sko. Þú tók eina von. Nei! Hann rocket launchaði mig. Ég er náttúrulega nokkaði einn gaur, þannig að... Ég draf tvo. Ég er með 2 kills sko. Sékum minna... Þetta var góð leikur sko, þetta var geggjaður leikur 25. Ég ætla að stilla myndaðal hann að sjáast meiri þig. Ég veit ekki hvort ég verið að gera svona þá. Þetta meiri þig svona. Ef ég er hér... Ok, ég er hérna. Já. Að spila, svona er ég vennið það. Já. Er það sérstu mér núna? Já. What? Ég var að fá víkingaskip fucking glætir. Það er hella. Ok, byrju. Random. Ok. Random er komin inn. Jájá. Tjekkum við hérna víkingaskips. Glætir. Víkingaskip með þær hella stöf. Ready. Hvað er Monty Do It? Það er eitthvað challenge hérna, maður sjá. Search chest in Junk Junction. Ég var að landa það næst eða. Hvað eru margir í chatinu að checka Mountain Dew right now? Ef þið eru að gera það, skrifið þið. Ég elska svín. Hvað með þig? Eru fílar svín? Ert þú Bjarni Jarl að trolla okkur? Þú breytir einhvern stillingum, þannig að við fengum svona gett mikið hérna... Þannig að skjárinn gett skarpur. Er það Weezing eða eitthvað? Hvað kveiktir á? Já, þú með shadows off. Nice. Ég seti bara allt off. Okkar maður Hugisteinn, stórt shoutout á bróður minn Hugasteinn. Shoutout á bróður minn Hugisteinn. Shoutout á bróður hans. Hvað sagðir? Hugisteinn. Hugi. Hugisteinn. Hugi. Shoutout á Hugi. Hugin. Hvað segir maður? Hugisteinn. Svona Hugi. Ef maður er að segja í fleirtölu, nei ekki í fleirtölu, ef maður er að segja, þú veist, shoutout á Hugasteinn. Huga. Hann sagði Shoutout á Huga. Kemur það? Aha. Shoutout á Huga. Leiðilegt að við mistum okkar mann Siltus, hann er gott hérna. Já, Siltus er góð sko. Hann er alltaf að kærja mig. Hann slítið því að kærja sko. Við vorum að spila með hann senasta stream, senasta mynda. Já, ég man því. Ef þið viljið ekki missa af næsta streami, þá... Hvað er björn? Í alveg það. Íta björnina. Tjú, ekki með þetta glæðir. Já, þetta er Það er ógísla nætti glæðir. Þetta er víkingaskip. Ég er að fara að opna eina kistu hérna, en það er alveg ógeðslega mikið að gæðum sem lendum hérna. En það ekki? Eru margir gæðar lenda? Það er einhvern Ha? Það er ógeðslega skrítið. Hvað er þessi kista bara? Ég ætla að gera challenge á opna kistuna. Þú ætlar ekki að opna, ok? Þegar þú ert ekki með challenge á opna kistu. Eða veist. Er það nokkuð? Við lendum ekki í góð, tjekkið það hringið. Já, ég sé þetta, ég sé þetta. Já, við finnum bara eitthvað hérna rift eða eitthvað. Eða launchpad eða eitthvað. Hvað er enga kistur inn í junk eða? Spurning hvort við leiðum bróðum minnum að spila með líka? Hann er hérna... Akkur er ég ekki að heyra í neinum? Kannski hægt að kveika á ístjættinu eða eitthvað. Það er alveg skemmtilegt að spila þetta þegar maður slekkur á shadows, sko. Talaðu. Halló, halló. Ég held að sé bara að mjúta þig. Nei, ég heyri ekki neinum. Þeir eru heldur ekki að tala. Ok, what? Það eru enga kistur á junk. Hvaða rugl er þetta? XXX random, ertu með... Nei, þeir geta ekki tala, sko. Ég heyri ekki neitt einn. Ok, skrítið og slöktur skugganum. Það lendi enginn, það verður bara. Það er rift hérna líka. Ekki strax. Ég er endar varlega til í að fá hérna eitthvað vopn samt, sko. Ertu með eitthvað auka?
Það er kista hérna ef þú vilt opna það. Hvar er kista? Hvar? Hérna, komur. Ok, ég kem. Þetta er ekki mér að kenna. Sweet. Thanks, bro. Er þið ekki að fara að fá Aron Kahn að spila með ykkur? Það væri hella. Ég hef bara drotnað 6 kistur núna. Ég komið svo stutt í þessu challenge, sko. Herru, nú finnum við eitthvað drast. Er eitthvað með minishields eða eitthvað? Já, ég með. Ok, ég kendi þín. Ég fikk með slökkum fyrir þið, sko. Nei, þú mátt hílað upp í 100, sko. Blessaður Atli! Hvað segir Kjellin? Ég var að fæta Inga einu sinni og ég laggaði fucking mikið og hann vann. I blame the lag, sko. Give me the juice. Blátt Mountain Dew, maður, love it. Það ætti að vera fucking thing, sko. Blátt Mountain Dew. Nýtt challenge. Chuck it out, Mountain Dew challenge. Herðu, þú mátt fá hérna svona drasl. Herðu, ef ekki hérna hója okkur í hérna komið byrjaður að hója mig. Eða ekki? Jú, maður. Já, hójum okkur í þetta rift, maður. Já, ég setja lag á það. Þú verður að setja svolítið mikið að lögum á. Já. Alltaf ef þú fyrir slikt sem þú spila fólkinn, þá verður að setja check í það, sko. Já, það er svo gott lag, sko. Passa líka við það sem við erum að gera vegna það, sko. Ok. Hæ? Hvað segirðu? Bara fínt, ég er bara að spila. Ok. Já, ég er ekki málið, bara góða ferð. Ok. Gerum það. Takk. Bye. Herðu, shit, stormurinn maður. Það er rétt hjá þér, Strix, we are gonna die! Já. Houston, we have a problem, sko. Sæktu þarna þessa umkaupakerfi og finnum þetta rift. Hvað er næsta rift? Gauð, ég held að við erum að beila á inntökuverðinu. Hvað er riftið? Við þurfum að finna það núna, sko. Við erum að fara að deyja, Stefán. Já. Herðu, Guðrún Birna var að subscribe. Takk hérlega fyrir það. Guðrún! Tjaldi. Já. Þetta var hræðilegu stað til að lenda á, sko. Þetta hefði gengið betur, hefði við action. Oh my god, það er svo langt í, við erum aldrei að fara, sko. Það er svo langt í hringin, sko. Hvað er riftið? Er hann upp á? Já, ég er svo sammálaður. Ég spila Fortnite, oh my god. Þetta er átorinn. Þetta er enginn með launchpad eða? Ég held þessum bara officially dauðir, sko. Ef að gefast upp, eða halda áfram? Ok. Ég er með bandages, þannig að ég held að ég geti lifað þetta. Já. Subscribe-a, ít á bjölluna. Og fylgjast bara með alla 15 daga. 7. Er ég svo eini hérna sem er MVP eða?
Herru, Jarl Squad var að subscriba. Hinn eini sanni Alexander Jarl. Shoutout á hann. Takk fyrir það, Kári. Alexander Kristjánsson var að klippa mig. Það getur hver sem er. Það sem er fyrstur að klára sentensi sem ég var að segja sem Stefán kláraði ekki. High five. Brjálaður. Takk maður. Haldur ég ná þessu? Nei, ég er döður. We dead. Við erum döður. Þetta er svoleiðis. Hefðu við bara lent á aðeins betri stað, sko. Aðeins betur stað. Ég er... Brjálaður. Ok, Epic Friend Request frá Jarl Squad. Er ég komið með Epic Friend Request frá Jarl Squad? Nei. Já. Það verður legendary Rap game sko. Eigum við ekki að rotate aðeins og lefa öðrum að spila? Jú. Það eru 69 players hjá honum. Ok. Svona. Og rotate aðeins. Já. Takk fyrir að spila með okkur. Takk fyrir að spila með okkur. Já. Invitaði bara. Siltus, hann kemur inn, hann er náttúrulega MVP. Og Það eru margir sem eru að... Blessar Jón. Blessar. Sælir. Velkomin aftur, Siltus. Halló! Fyrstu mánuð. Halló, hver er mættur? Góðan. Blessar. Góðan og blessaðan daginn. Er þetta okkar maður Andri? Já. Blessar. Ég var að kaupa kassa. Já, ég sá hann. Það var gull sæs að kasta. Sástu kassan? Já, inn í herbergi. Nice. Já. Það er savage. Ég myndi aldrei gera það. Þeir eru með VR, eða hvað að gera það? Það er ógeðslega gaman að spila VR sko. Já, ég ætla að kaupa mér einhvern veginn. Já, þú er rauðum að prófa VR sko, það er geðað stöf. Hvert eru að droppa? Já, það er að dansa. Það þýðir bara eitt. Settu við gull. Já. Hvað er það Siltus að droppa? Hæ, mér er alveg svona. Hvað velji? Reytiði dansið mér frá 1 upp í 10. 11 af 10. 11 af 10, það er engin tónlist að spila. Allir að chatta. Salty? Jæja. Já, já. Bara whatever sko. Ég gef Aroni 11 af 10 að dansa. Aron, þú fær 11 af 10. Heyrðu þú í Siltus eða? Já, ég heyri í honum þér. Hella? Þú í mér svolítið segja? Ég heyri í gegnum Stefán. Já, þetta er alveg gull shit sko. Viljið að Gunnar Björn Gunnarsson kíkja í Við stream? erum komið með hérna 0, þeir æs 9. Ó. Adrian, I love you man. Jón 10. Hvert er uppáhalds Fortnite-dansinn? Arnar 9. Ok, það er eftir nokkuð að samt. Hvað er uppáhalds Fortnite-dansinn? Svo þá við mig. Já. Ég vil sína það right now. Þessi hérna. Já, þessi er góður. Og ég er að færa með hann í því. Oh shit. Ég kann hann ekki, en ég þarf að læra hann upp mann. Logi segir 1. Ég er að segja 10. Takk maður. Ég held að Andri sem með mér í húsi, já. Gauður, málið með þig að þú ert bara pure entertainer. Þú ert showbiz gæi, sko. Ég gerir bara danschannel. Þú ert showbiz gauður, sko. Stefán. Yes, sir. Ínís. Oh, thank you. Drop. Ég er búinn að drekka stóra skuld, sorry. Skitið á mig. Ég legg chug. Chug þetta!
Ég svaraði ekki. Ég var að spila með þér Ég var að spila með þér. og þú varst fyrir 2 vikum og þá varst þú að segja að tjögg þetta. Við gerðum geggja klæði shit og gerðum þetta og mér var að tjögga þetta. Já, meðan þú ert að tjögga drikkinn. Ég tjögga þetta núna sko. Og meðan ég Og hann er með, tjögga já, hann er svo með míní. tjögga þetta. Ó, það var að skjóta hann. Ó, shit, þeir eru komnir. Nei, Andri döður. Þeir eru allstaðar hérna í kringum okkur. Ég náði eitthvað góðan hús á hann sko. Hann er í húsinu mínu. Spurning hvort það borgi sig að líka andra við. Já. Veitu hvað eru þau með mikið vins í solo? Nei, nei, þetta var ekki sniðugt. Ég er með 150. Ég held að ég sem er 1 vinn svo. Ef þið getið hjálpað okkur að vera hella, sko. Nei, Stefán! Hvað eru þau með mikið solo vins? Ég ætla að hjá Stefán þegar. Yes! Já! Byggja. Ég er ekki meina Maxaði, byggja. Ég ætla bara að ná í fucking shit. Já, byggja kringum okkur. Á meðan núna. Já. Já, ok. Því það smá pöpsi því að ég var eiginlega búinn. Ok, en ok. Ó, míní hérna og allt maður. Dó hérna Andri. Já. Má ég fá hérna míní eða? Nei. Má ég taka eitt leik með ykkur? Sjáum hvað gerist. Það reynum að spila þetta endinni. Ó nei, fuck, ég kastaði klingir, passaði! Veist, Er eitthvað með light bullets? Býta aðeins Já. hérna. Með fullt. Það- 6, hérna setjum við. Ég veit ekki alveg hvort að ég sé svona lélegar því að þú breytir einhverju stillingum eða eitthvað. Breytum bara tilbaka. Svo er ég fokka í. Nei, gauð, ekki málið maður. Ég ætla bara að hýla hérna og skipta um laga. Hefur þetta sinna laga að spilast núna, sko. Hvað er að gera? Hvað ég gær? Ég er ekki. Það var ekki QR og Max eða? Ég er kannski smá hérna skína eða? Já, Eða nei, motherfucker, ég er hérna, hitt klart. heiti klakar. Add to queue. Og svo skína. Skína. Add to queue. Hanna. Halló, Kitty, YouTube, Roblox, blessar. Halló, Kitty! Collecting weird boys. Já, ég er með 22 út, sko, ég þarf að kollekta út út. Nei, það er hér dó. Oh my god, það er fucking grenade launcher hérna. Nei, það er grenade launcher. Ég fekk actually grenade launcher. Og þetta er rockets, eða? Ég er með 8 rockets, maður fá. Ég er með 4 innan þar. Sweet! Thank you, sir. Yes, sir. Ekki mál. Ok. Já. Takk. Hvað er þú með mörg? Stótið hérna. Sýrtu, ert þú með sniper? Já, ég er með hunting. Ok, þú ert betri en ég með sniper þannig. Fannstu launchpad? Oh, nice. Ef að taka þetta döp, Að eða? kista fyrir neðan ykkur. Ég er bara farin, sko. See ya, boys. Það er kista fyrir náðan. Er eitthvað að carrya minis, eða? Ó, Big Shield. Já, þú tekur hann. Nei. Nei, þú mátt taka hann hægt. Er eitthvað... Það er minis upp á þakk. Það eru klingir hérna ef einhver veit það. Já. Þegar maður ætti að koma, sko. Á ég að taka... En ef ég tek klingar... Það stríða. Ef þið vilja get ég karrið minis. Ok, endilega getur carrya minis fyrir upp á þakkinu. Blessar, gummi gat, minn maður. En Jens var að followa á Instagram, Armax. Oh shit, Jens. Thank you. Thank you. Thank you. Fuck you. Nei, thank you. Nei. Got it. Ekki fatt. Ég elska þig. Jens, takk fyrir þig. Got it. Tilbaka og því að þú ert góð maður. Herðu, sjá þessu bensinstöð. Það var að selja hambúrgar á þessu bensinstöð. Veistu hvernig ég veit það? Það var, sjá, þegar ég stend hérna. Já maður, ég var í klippingu.
Halla feskur. Halla feskur, allir að koma á klippingunum minnum. Mér líður bara eins og ég sé einhver einhver krónprins eða eitthvað. Allir að segja Klillari Atli. Hérna, Maxari, vilt þú karja hérna Hvað er það ekki? hunting rifle og ég karja í staðinn hérna. Bara þetta hérna þarna og þú Þú sleppir bara bandage, ég er að karja þá. Karja þú hunting rifle? Ég er að karja bandage 15. Ég ætla að karja klingara. Já, ég er ekki neinn skot. Þetta er með fyrir hérna... Já, ég er með öll skotin, þú gafst með það, Marti. Ég skal gefa þér. Nei, hann er með nógu mikið fyrir mér. Sildur, viltu hunting rifle skot eða? Hana? Já. Takk fyrir. Stormurinn er á leiðin okkar veg. Ég heyri ykkur það var eitthvað notað rift. Já, ég sá líka hvað þetta var. Já, færði vallaðast strókur. Það eru ekki að gæra að koma út úr storminu. Það eru gæðir að koma út úr storminu örugglega, sagði hann. Það make sense. Já, maður, fersk klipping. Herðu, ég var að henda okkur í hringin eða? Já, heyrðu, þarna. Já, ég sé að byggja, ég sé að þeir eru inn í storminum. Ég sé frá mig. Þeir eru að landspata. Ég sé að þeir eru að landsbata strókar, þeir eru að landsbata. Gummi. Hann misti 41 skil. Ég skauta lilla. Já, við erum að skjóta inn í loftinu. Takk fyrir. Vá, þetta fight var ekki lengi. Var hann með eitthvað good shit Enda loot nokka eða? eitt gæja með hunting rifle í loftinu, sko. Gaur, ég lét að missa fucking mörg shield, sko. Ég er að tala um, við erum að tala um, sko, ég skaut gæjan sem var að one-spata inn í þessu. Medpack, Hunting rifle. Sildur, taktu þér medpack. Ok. Gaur, þetta er uppáhalds fucking bissa mín, maður. Thermal scope bissa. Oh my god, ég elska hana. Ég elska hana. Sildur, meddaði þig. Og svo skulum við fara að hlaupa bara, þau eru búin að medda þig. Yes sir. Það er sem ég er að gera núna, sko. Menn voru að follow armor. Stórt shoutout á Bjarni Jarl, minn mann. Hvað er klukkan? Það er hálf 9, oh damn. Já, ég er að fara klukkan 10. Býtu, ætli ég að gera einn annan leik eða? Sjáum, það er svo margir sem er að vilja spila. Þá tekur þú bara einn viðbót hérna. Herri, nú ætlum við að vinna, það eru 21 eftir, sko, þannig að... Já, blessaður. Blessaður stressar. Yo, what's up? Yo, OGR, Fortnite. What's up? Sildus. Komið í streamið. Yes. Bjalli gang. Bjarni gang. Við erum að hérna, við erum að fara inn í hringinn. Sér ykkur að gæja eða? Ég sé ekki. Nei. Hvar? Norðvest? Hvar? Æ, þú veist, í norðvest var það að byggja eitthvað en ég veit ekki hvað það er gamalt. Það er svo óþægilt að, það er svo skrítið að hafa einhver skugga. Ert þú með kveikt á skuggum eða? Sildus. Nei, ég er með allt mitt í lagsta, maður. Aha. Svolítið spila... Já. Ég þarf að fá þessi freymi, sko. Ósitt. Ég... Bara skjóta þetta lofti. Bara misfire, misfire. Hvað, ég var komið til þetta? Ef ekki bara play it safe eða hvað segir chatið? Já, play it safe og Gæir vinna. hann að við... Nei, strákar, við viljum fá döftið, sko. Play it safe eða vera aggressive. Gaur, ég hætti ekki að hugsa hríinn, sko. Ég held að það séu gæir hann að niðri. Niðri? Já, þú veist, aðeins lengra fyrir aftan bara. Aha. Það getur verið.
Þú Ég, veist, það sem... Hérna. hérna? Æ, nei, ekki að setja... Point. Það er einhver loot spekt drop. hérna. Oh shit, það var einhver að Vatni. Það er eitthvað spekt hérna með eitthvað núna. Hvað? Ég sé ekki neitt. Bardaginn er að fara að enda í Tilted. Ef að fara upp á hólinu við hliðum Tilted. Fyrir að fara upp á þennan hól eða. Hvað líkur á? Við getum líka að fara hingað. Fara hérna fyrir bak og upp þennan hól. Já, gera það. Shit. Hver er spekt hérna? Andri, ert þú að spekt hérna með það? Nei, ég spurt það. Stefán, ég er búinn að bara vera að skiptast. Ég er með eitthvað random spekt hérna. Hætt ekki að hugsa þig. Ingi Báður vill fá vinn in the chat. Þetta verður vel leikur. Ég er svo skrítið að hafa enga skugga að hafa allt í svona skrýttum gæðum. Þú verður bara að venja skilja. Það vill fá frames. Akkur þetta frames. Svo skítur maður. Já maður. Það er líka betra að horfa á það þegar það er betra frames. Ég elska þessa byssu sko, thermal scope. Svona snæpir sem getur drita með það. Ok, strákar. Já, er að byggja hella base eða? Ég er fucking til í það. Það er eitthvað að drita hérna. Er eitthvað drita ykkur eða? Nei, það er ekki drita. Já, þeir eru hérna á hillinu. Hvað hilli? Þeir skjótu mig. Þetta var ekki íslensk. Anna, hann misti 36. Nei, God damn. ég er að reyna að snæpa hérna. Passa ykkur strákar. Passa ykkur. Ég reyni. Vá, hvað það var dömm. Oh shit. Það er verið að skjóta þá frá gæjanum sem er að koma frá fótboltavellinum. Það er fættbólvöldur. Sæli dagur. Þetta er svo fucking accurate byssa sko. Halda fram að skjóta á legg. Við nokkuð mitt. Halda fram að skjóta á Anna. Halda. Stefán vill líka koma alveg í sörpölu. Já, hann er að halda fram að drita á hérna base sem hann er að byggja þegar ég sé hann svo vel sko. Ég þarf fleiri AR sko. Koti, hinga. Já, ég er að koma. Ég er að koma Siltus. Ég er búinn með snæpurskotu mín. Já, ég skal gefa fleiri snæpurskot. Passaði Stefán, þeir eru að skjóta þarna geggja Mikið innbrúttin er hérna. Ok, Stefán, AR Þetta skot. er eiginlega bara síðasta skotið. eða? Snæpurskot, hérna. 12 snæpurskot. Sættu, hérna. Ég er að reyna maður. Ok. Aron, er þetta með bouncepads? Já, ég er með 2. Ég er að droppa Herri. hérna, þú getur notað þér. Það er held ég síðasta skotið. Fucking easy að hitta. Það er fyrir neðan. Ég held að það sé fyrir neðan þau. Já, það er byggurinn neðan. Það er einn niðri sko. Ég er bara Hvað er hérna eitthvað þar að? Ég sá. Herru, það er fokk margir að horfa á þetta intense fight hjá okkur. Nei. 2 skuti við einu. Nei, ekki ég líka. Siltus! Nei! Fuck. Siltus, þú verður að hjálpa mér, bjarga mér maður. Fuck. Ég er á leiðinni. Það eru 15 sekundur í stormin. Fuck. Þetta er ótækt sko, ég veit ekki hvort það ná í hílaði sko.
sorry með mér sko. Ég hefði ekkert að deyja sko. Ég var svo mikið með það í suktinu sko. Leðu þeir eru væfið að orta bonspotta inn í sörkuli. Ok, þú varst ekki hérna. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Núna, ok, og bounsepad hérna. Já, þú ert búinn með bouncepadinn. Hanna. Woohoo! Ok. Vel gert. Býtu, það er að fríra Halló, móti... spot. Hei! Já. Býtu. Þetta eru þeir á móti... Ó, geggjaði staður. Ég hefði svo smikið Þetta er að gæða fyrir... Oh shit. Siltur snæpar. Það var að leggja sér í Ert ekki að bortafætti. djóka í mér. Ert ekki að djóka í mér. Það komst einhvern veginn upp að þetta ég tók eftir hann. Annarsæti. Og ég... Við náðum öðru sæti. Getu... Siltur með 4 kill. Náðu að taka einn niðurbót eða? Viltu ekki færa að hinga? Við ætlum að rotata. Já. Sorry to say it, en við verðum að rotata. Já, við erum að reyta þetta. Það er alveg fólk. Við erum að halda okkar með siltur sinni sko. Hvað er með busy meðan ég er að bíða eftir þér Hvað er hérna á miðjum? Þetta er motta Er ég að fokka í mig? Það er allir að biðja mig að spila. Stefán. Taka andra. Ég er að ströggla hérna Ég ætla ekki að skemma ná Sögu. Hvað segið þið? Sjáðu, þetta er nafnið, hann Aron Lökki. Hérna. Aron Lökki, okkar maður. Aron Ég elska nafnið þitt Ég er líka... Halló? Þetta er æskuður. Siltus, Ingi Ok, það er einn, fyrstu kemur, byrju Fyrstu joinar, fyrstu mánar Þið verða að halda áfram að nota þetta, sko Oh my god. Andri er að friendrequesta Accept that shit Og síðan invita Úps, æ, sorry Byrju, ég þarf að sjá hvaða nafn ég gerir Nei, ég get ekki séð Fuck, ok Sá sem ég hérna declinaði Sorry Fyrstu joina, fyrstu mánar Ég var að prófa nýja heima. Ok, er það Sá sem ég hérna Hvað er í chatið? Sjáum við chatið sér. Já 50 50-50 eða hérna Eitthvað, bara venjulegt eða venjulegt skoðan. Aron Lökki, þetta er sonur minn og Aron Lökki. Já Og ég Og nafnið þinn líka Aron er drullu nett nafn, sko Hlýtur að vera eitt af því bestu nöfnum sem maður getur heitið 50 squad eða þú veist, Já. öðruvísi squad, skilur. Já, squads eða, já, venjulegt squad Sýndu fólki þetta. Squads eða soaring 50s Þið betur fólk Veit ekki. Við Langar í þig meira en að dópa mig Við höldum áfram. Það verður að segja playground, er það 2v2 eða? Heyrist í læginu Það er ekki að. Það er playground. Siltus, þú verður aðeins, byrja 2v2. Do the do Ok, sorry Siltus, hvað sagðir þið? Ég sagði það er verið að segja playground í chatinu, er það ekki bara 2v2? Eða soaring 50s. Fólki hefur ekki lengur skoðan á þessu. Fólki er að gera það sama. Spá okkur inn og bara chilla Já, þá förum við bara í soaring 50s. Fólki hefur lengur skoðan á þessu. Soaring 50s. Úps Vera honest Jæja stream, hvað segið maður? Allir að kommenta eitthvað næs Spyrjið mig eitthvað, spyrjið okkur eitthvað Segið eitthvað frá daginum ykkar og gerið eitthvað næs Hlustum á gott lag
breyta lótunni á Stefánu maður, shit. Új. Ok, ég ætla ekki að taka þetta. Mækinn sem dettur ef maður tekur dásunar í burtu, þannig að þá veit ég það. Ég var næstu búinn að fokka upp stúdíónu. Já. Takið eitt playground því að hann fann upp á bla bla. Nei, gaur, það er ekkert action í play... Ég er eftir að reddja. Siltus, þú er að reddja maður. Sorry. I'm sorry. Ég hljómaði geggja eitthvað reiður en ég var ekki reiður. Ég veit það. Mitt, þetta er mitt. Með klaka. Nei, þetta er þitt. Er þetta hérna mitt? Merska bliskuna. Playground 2v2. Slöktu líka skuggunum hérna. Nei, ég ger ekki neitt við, ég hræddu við Inga sko. Þetta Hann lemur mig. er litla bótt. Ég elska þetta litla bara, það er svo næs að playa því. En andjóks, hvað erum við? Já, stráka, where we dropping? Where we dropping? Keilt, þetta verður náttúrulega bara suicide zone, sko. Ó já, býti. Vá, þessi staði. Gunnar. Oh damn. Oh my god, shit, þetta var alltaf fyrstu. Ég skil ekki, já. Ég var að horfa að annars skó. Ég ætla að segja öllu fólkinu þarna sem er að horfa að Ingi Báir sé að klippa nýtt vlogg sem hann bara allar... Ingi Báir er að klippa nýtt vlogg allir Oh shit, þú var alveg paradise. Ég get ekki gert það núna. Nei. Nei. Stefán, nei. Ég get það ekki. Hljómaði þess að ég var að tala við hund. Nei, Stefán, nei. Sestu. Já, Ingi Báir er að edita nýtt vlogg. Get ég sagt coming soon eða? Já, ég sé komið. Coming soon! In theaters now. Þú eru fyrstur að kommenta. Hey yo, Aron X ætlar að kommenta. Ég... Og þú ætlum að finna kommentið, þú getur að sé YouTube-channel. Ó já. Ey, þegar skólinn byrjar, ég ætla að komast í vloggið með því að standa upp á hérna borði og öskra subscribe-ið eða, já, subscribe-ið á iScold. Þú ert búinn að lofa mér að setja mig í vloggið þá. Djöfullinn. Space fyrir mig næst eða? Já, þú verður bara að vera fyrsti joiner, fyrstir mónar. Það er bara svoleiðis. Hvað Bless. Ég er alveg fucking sveittur. Sorry maður. Þetta er intense gaming shit hérna sko. Hvað klippi fór einn noti? Icecold. Stefán. Final Cut Pro Express. Hvað sagðir þið? X. Final Er Cut X. Stefán ekki með mic eða? Stefán ertu með mic? Ég svara engu, ég veit ekki hvað ég svara. Hann er ekki með mic, hann er að nota sama mic og ég. Ég levla upp einhvern veginn, eitthvað gerðist. Það er alveg awkward að taka í hendur á fólki þegar maður er að drippa sko. Ég er að svitna sko. Hvar ertu? Ég sé ekki hvað það er. Já, þarna ertu. Ó já, þetta er gott lag. Vinur minn, góð, já. Sjálfðu Inga Báir, gerði þetta lag. Skrifi meira Aron Max. Meira Aron Max. Meira Aron Max. Hamborgari, já maður. Verður að henda í invite. Já, gaur, ég invita öllum sem invita okkur. Nú er maður að horfa á ykkur og þamba ískalt Mountain Dew. Það er málið. Ég er ekki að fatta sko. Stefán, þú verður að, já þarna. Nei, þetta er byssa. Stefán, ég gef handa þér. Ég skil ekki neitt sko, ég er algjörlega lost. Ég er bara... Þessu.
Hey. Oh my, oh my. Þessi, nei. Kostar líka svo mikið að fá hann. Nei, Stefán, ertu að hlusta? Nú er maður að horfa á ykkur og þamba ískalt Mountain Dew. I like that. Það er eina sem ég er líka að gera það. Ég er að spila með okkur og þamba ískalt mann. Eða þetta er ekkert ískalt en. Við getum sagt að þetta er ekki heitt allavega. Jeez. Meira Aron Max. Yes! Kristoffer Leo. Thank you man. Good shit. Nei. Ég er ekki svo. Ég var að vinna leik 20 kills. Oh damn. Meira Aron Max. Ok, hann skrifaði það aftur. Ég myndi telja það sem 2. Þetta er ná þessu kreitina. Það er kreitina. Það er loot drop, loot box. Supply drop. Supply drop. Þannig að koma, takk fyrir. Sækja þetta döp. Ég er með mín. Ó, vá. Ég vil gefa 20 glasta öldin ég gljóma. Shadow Sprite Circle. Þetta hefði ég vilja vera á þjóðatíma þér. Harpa þessu hræðilega Já, útleik. fuck þetta rám. Við erum andjús ekki búin að lenda í neinu fæti. Það vantar fætir. Ríu, akkurat þegar ég segi það, þá kemur fæt. Hjá mér. Stefán, þú ert að missa öllu hérna. Hann er dauður sko, þú mistir að því. Gráli. Ok. Fine. Oh damn, ég er með 6. Ég þarf að setja niður dæmið, ekki? Vá, hvað er skrítið að vera með svona controls. Bíða eftir tímanum að líða. Oh wow, þetta fyrir fucking átt. Maður er byrjar að venjast kontrollanum, sko. Goddammit. Hvað er ég að taka? Ég taka drumgun eða P90? A.k.a. Compact SMG. Compact SMG. Oh my, getur náttúrulega glætir hana. Ok. Oh my god, þetta vissi ég ekki maður. Ó nei, ég glemdi. Ég ætla að fá mér samt impuls. Tjekk þetta. Þú veit, ég pirrandi ná ekki maður. Nobody eru ekki með 2 rauðir. Hvað er allir að skjóta maður? Ég sé ekki neitt. Og ég glemdi að kollekta það wood. Stefán, þetta er key mistake sko. Þetta er núpa mistake. Ég þarf að setja allt í sko. Það er svo síðan. Ég get ekki gert neitt út af ég er ekki með neitt. Stefán, ertu ennþá lifandi það? Ó, ég sé gauður. Það er keyinn að það er hérna fætina west sko. Já, það eru gauður. Það er rocket launches og alls konar damn shit sko. Ekki þessu. Það er gauður. En það var ógeðslega lélegt. By the way, það er pizza hjá mér Aron. Oh my god, Óli, ég er að koma. When you say pizza sko. Kjartan, sælir. Blessaði Kjartan. Hvað segirðu maður? Velkomin í streamið. Ef þú vilt sjá meira þá getur þú subscribe og íta bjöllina. 1, 2 og Björn Squad. Nýtt vlog coming soon. Þið spyrjið kannski, hvað er Ingi Bauer? Þá segi ég, hann er að edita nýtt vlog coming soon. Smá Aron Kanina fyrir ykkur. Ég ætla að leyfa honum að syngja. Ég sé ekki neitt. Ég er með 1 skot og ég ætla að drepa það. Vá, sagði ég drepa það nákvæmlega sama tíma og Aron Kahn sagði það. Gaman. Þetta er one shot, one kill sko, þetta verður bara 1. Halda áfram að skjóta, halda áfram að skjóta. Oh my god, ég er að fara að deyja. Nei. Ég er ekki, það er ekki neitt action um mér sko. Ég er bara allir eru að fara úr streaminu sko.
iPhone vs Samsung. iPhone, definitely. Stefán, hvað segir þú? Já. Löngu búinn. Moddaði mig. Það er ekki mitt choice. Djöfull ætla ég að skemma þennan dag fyrir þessu gæja. Ég sé að gæjan. Það er fullt af gaurum hérna. Stefán er fucking reiður núna. Ó nei. Stephen is very angry. Þessi gaur er ógeðslega lélegur og ég líka, þannig að ég dó ekki. Ég er með 2 hauð. Hýð, það er ekki einu sinni nafn. Sjáu þetta shit. Ef það er ykkur jafn góður og ég á Íslandi. Ég er að chugga þetta. Er það til? Legit, eða ertu bara svona... Nei. Oh my god. Mér líður illa því að ég er með 0 kills og ég er bara búinn að vera hérna drita sko. Krassaði hjá þér? Ég er bara með 1. Hérna kemur fyrsta killið mitt. Fyrsta kill í RMX. Nei. Ég dó í staðinn. Strákar. Hello guys, welcome. Sorry, we have... Ykkur þarf að heala mig maður. Nei, fuck. Þetta er svepp. Þetta er svepp dagsins sko. Svolítið sko sem ekki hérna er gaur fyrir ofan. Stormurinn. Vá, hvað er mikið hljóma. Siltus, hvað er það að gera? Ég er hérna. 2 HP. Þetta er intense maður. Ég er með dream sko. Blessur Hafsteinn. Legit, real shit sko, í alvegni. Sjálf það Hafsteinn. Ég er að follow hann á Instagram. Nei, ekki hjálpa. Óli kemur oftast á myndir sko. Þegar ég er að gigga eitthvað staðar þá kemur Óli alltaf bara sko. Fyrsta dörfið. 6 kills. Blessaður hann Tómas maður. Vá, hvað er mikið hljóð. Ég tek einn í viðbót, Ú, ég kom með 1 friend request. Fyrsti joinar, fyrstur mónar. Hlynur, við verðum að hérna að róteita. Takk fyrir að spila með okkur maður. Bye bye. Ok, fyrsti join. Ég ætla að segja fyrsti mónar, fyrsti joinar. Ólaf Jóhann. Ok, byrju, við verðum eiginlega að spila með Óla. Mér er illt allstaðar. Óli er kominn. Getum við farið í venjuleg sko? Yes ma'am. Fara. Býta eins. Sjá þetta huginn. Huginn er eitt af þeir besta artistum í dag sko. Venjuleg skot. Ó já, þetta passa mjög vel. Við viljum að taka club dubbið. Hverju skinni? Club. Ég er glú. Óli heyrir ekkert í honum. Varstu að vinna Óskarinn eða? Já, fyrir bestu auðlýsinguna. Við vorum að gera auðlýsingu fyrir hérna Sockbox. Það er svona auðlýsingkeppni fyrir Sockbox.
get a dub. Homies með Þú mér. ert ekki að deyja strax. Sjáttu það Homer Simpson addi hann á Instagram. Ó, þetta er fucking creepy steikt sko. Hann er með hausinn sem vittlust. Ég sagði Hvar er Lilla little enda? homie fuck that shit. Fucking downtown. Eða þú veist, Greasy. Já, Paradise, ég er að digga Paradise. Heyr ekki í ykkur. Nei, Óli, þú verður bara að hækka, sko. Kveiktu á voice chat, Óli. Já, Gaur, þú verður að gera það maður. Þið eru búin að vera með solid 30 viewers allan tíman. Já, það er hella. Þetta lag passa mjög mikið við hvað við erum að fara að gera núna. Aron Khan, segið Aron Khan please. Hérna og líka allir að skrifa dub í chati. Þetta er Paradise sko, við erum aldrei að fara að vera einir. Nei. Allir að koma þetta dub í chati, dub. Við erum að fara að dubba þetta shit. Dub nummer 2, 2 í röð. One time. Heyri ekki Stefán, hvað er maður að segja? Gæinn er í stóra turninum. Hann er í stóra turninum. Vondur kallar. Mjög vondur kallar. Ekki góður kallar. Aron Khan frændi minn. Dub. Ég var að tala við hann Aron Khan. Já, ef hann er actually frændin, kannski er þetta bara aðeins að fokka í ykkur sko. Ég er að lúta það kem ég til bæ. Oh my god, hvað þetta er cool. Það er hjálp. Óli dó. Oliver! Nei! Sildi sig líka döður. Oh no. Oh no. Oh damn, Óli er actually bara að fokkast upp þetta, hann er að deyja. Ég ætla að fara beint inn í smókis. Óli, er ykkur inn að hjá þér eða? Óli, hvað du? Klú. Ó, ég man ekki hvað það var. Já, það er þakk, ok. Blessaður Ólafur Karl. Ég er með bandages. Lag coming soon hjá mér á Spotify. Sjáttu það við ykkur krónu. Droppa nýju lagi. Dugur á og ekki neitt sem þú vilt nema að þú velkomin. Stefán dauður. Oh my god, þeir eru margir. Þeir eru many and fat. Þetta var svo mikið bullshit. Þú sagði á hana og þurfti að fara til þarna hálftíma. Hvað er klukkan? Hún er 9. Já. Heyri í mér eða? Já, við heyrum í þér. Ok, það heyrist núna víst. Hver er þetta? Þetta er Óli. Óli? Vóku, hljóma skengir að maður. Já, takk fyrir Aron. Þetta er Óli, þekkir ekki Óla? Nei, ég þekki ekki Óla. Ég veit ekki neitt hver hann er. Við vorum ekkert að taka Tómas myndband í gær. Við erum ekki að gera á morgun. Nei. Hvað er þetta númer eiginlega sem við höfum gert? Hvað byrjaði ég? Sjáttu þetta Stjána, ég veit ekki hver það er en sjáttu þetta Stjána. Svo það Vilja. Ég held að það sé fyrsta music video eða eitthvað. Kjöpta það. Ok, ég ætla bara að hérna skipta lag. Aha. Gauður, ekki segja mér að Cake Boy sé kominn. Oh my god, Cake Boy! Holy shit, komið frá. Alexos! Ok, ég er að
ándjóks að tune inn streamið bara til að sjá þetta. Ég er að horfa á þetta núna. Stefán, þú verður að gera Þetta má ég ekki missa. Holy shit, komið brá. Fuck, hvað það var? Holy fuck. Er það fyrir session eða? Þetta var svo gabbi. Ég hringdi í hann á 3 mínútur sinni. Skipta Tökum á þessu. Aron Max. Það var gott sko. Spóla tilbaka. Einhver að klippa þetta. Óli. Þetta var gott sko. Ég er að horfa á því í tölvunni sko. Hvernig komst? Ég held að webcam okkar sé fyrir líka. Heyri í mér, eða? Já, það er mér. Ok. Jú, webcam er fyrir. Óli? Bókum við hljóma syngir hana. Sett bara svona. Gerðu já, svona. Nei, ég þekki ekki Óla. Ég veit ekki. Þannig kemur hann, Þannig kemur hann, segja þetta. Ég er að reyna að setja big screen. Ok, ég ætla bara að... Ég er svona að færa mig. Það var nú tróðað hennar for síðan. Þú ert ekki að fara hérna og þá við Stefán Duncan. Það er að reyta þetta fræð. Oh my god. Sjá þetta, reyta þetta fræð. Fuck, mér bara fucking mikið. Þetta er alveg legit fucking Þetta var alveg gott, sko. Ég vil ná mér pizzasneipið aðeins. Ég myndi gefa þér túnkall. Þú getur beðið Gunnar að koma, hann er að fara að spila. Svo getur gefa þér túnkall. Gunnar! Spila! Ójá, þetta var gott. Þú er sér, ég ætla að gefa þér svona túnkall, þannig að þú mútt bara innvæta. Það er bara einn? Já, þú mútt innvæta ykkur rannan. Hér kemur. Bless. Þú ert bara að hlusta á tónlista með hann. Ég mæta þú mátt slöka þig. Hérna sér tjafnir. Símon. Skiptum ós. Allt mikið lesa. Viltu þú það? Viltu þú? Maður skiptum ós. Já, þú eru. Það skiptum ós, kemst smá. Ástóra. Já. Hús. Jæja. Endilega vilt. Þetta er ekkert mál. Það er Gunsi mér. Hann er gamer. Hann er solo, hann tekur þessu mjög alvarlega. Gunsi be gamer. Mjög alvarlega. Svona. Ég er samum skjánu líka bara en músin. Mikilvægt. Mjög mikilvægt. Þetta er alveg, það er ekki, ég veit ekki sagt að þessi skjánar er ekki 144. Nei. Þetta er Hvað er í gangi? Já, bara þetta er eitthvað að koma einhverja flaggi. Þannig. Svo stutt snúðar með þetta. Jæja, let's go. Má ég kíkja á ykkur? Þú mátt joina. Herru, músin fór ekki inn. Fyrstur joinar, fyrstur múnar. That's what she said. Hanna, þetta er látt sens. Ætlaður í fylla? Nei. Hvernig hækka maður sensum? Þetta er fárlega... Ó, hæ... Æ, fuck it. Jú, ég þarf að hækka. Já, Hafsteinn, þú mátt hérna joina. Change... Fyrstur joinar, fyrstur mónar. Change your mouse settings. Shift again. Nei. Remember me, papi. Þetta er ekki hérna. Bæjaron. Já, en þá er svona, þú veist, þegar maður ítur á inventory, það er músin gett hæg. Já. Ekki taka þetta af, ekki taka þetta af. Meikinn andjók start á mig áðan. Það var að hafa things á þessu. Já, ok, menna það. Ég reyndi að taka þetta á hann, sko, hann datt á. Þú fær í additional mouse settings. Hanna. Og additional mouse options. Og Hanna. speed, nei. Já, hanna, það er hér. Nei, double click. Hérna, point to speed. Alveg svona. Það var passwordi, sko. Þetta komið hérna. Hanna, ekki það passa hann.
Þarna, ok, let's go. Hvort það invite ykkurum? Gunni Go Það er lads. slott opið. Oh, fuck. Nei, þú verður að unreadya maður. Guð. Invitations. Fyrstu joinar, fyrstu mónar. Member public. E-mail. Við tökum smá pásu. Herri. Það er opið hérna. Sækja bara private og invita reglum. Ég er búinn að gera það, sko. Ætlar enginn að koma, eða? Það veit enginn spila með þér, sko. Hanna? Halló? Blessar, hvað segirðu? Sæll og blessaður, Svavar Trausti. Ok, ég held þessi streamið þig. Ég með dub og okkar þegar ég kom tilbaka. Mér langar líka að skipta heyrnartól. Ok. Hanna. Ok, tjekkum á þessu. Er þið ready í W? Finnið þessa lykt, eða? Ég finn Ég held að þessi lyktin að sigri. Já, ég finn hana, ég finn hana. Já. Til aðeins. Hvað segir, hvað er að lenda? Links. Ok, já, busy. Við erum allir búin að merkja eitthvað stíkt bara. Hvernig er hljóðið? Ég ætla að chatið active. Ok. Það hækka í leiknum. Mér sýnist vera eitt einu öður. Ok. Skellar. Það er ekki kista hennar, fuck. Engi kista maður. Hann er uppi. Ok. Hvað ert að reyna, kallið minn? Það er að hækka leiknum. Var ekki mínus hana? Hann er með svona látt. Þarna. Má veil. 1000 tag. Ná. Voru það þig gæjar, eða? Já, ég anda á instantly hana, það voru tveir. Ég sjá alltaf 3, sko. Ég Sástu bara 3? að segja þessa. Ég er bara búinn að segja þetta. Nei. Þú bara skilja mig næstu. Þú skilja Guns upp í gameið eftir, eða? Nei! Oh, what the fuck? Hvað er þetta? Hvar? Hann sífóraði sjálfan fyrir það. Nei.
Veistu ekki hversu mikið mér Reynda brá bara maður. fyrir þetta, þá ætla ég ekki að reviva. Byrju, það virkar ekki, það stendur need 3 to revive. Við vorum að býja til Gunsa. Virkar ekki. Æ, já, við þurfum að býja. Sér ekki, það stendur need 3 to revive. Gunsi. Virkar þetta? Gunsi tilbúið, við erum að eitthvað allir á saman tíma. Já. Heldur þú sé að virka núna? Það er fyrir mig gætt. Ég mæli ekki með að C4 að sjálfa það aftur. Nei, ok, Nei. komst að því, þetta var ekki góð mynd. Góðu. Nei! Hvað er þetta? Skilið eftir. Ég er farinn. Ég var þitt klessu á mig, ekki ég það. Nei. Bara við ennum. Boys, ætlið þið með mér eða? Já, ó. Við erum á leiðinni. Check the style point. Já. Skoðið. Sé engar sko. Farið þið riftið? Já, ok, ekki verið riftið. Við erum riftið. Wait for me, bro. Herri, ég fer eitthvað inn í tiltet. Tiltet? Já, tiltet. Ég er að fara eftir að leik, þú veist. Dödd, sko. Tiltet. Ég er farin inn til þetta, ég sé hvað, held ég. Það var verið að byggja hana. Hey, loot! Yey! Ég er ekki sem að neitt bara. Wow. Er einhver með shotgun á mót? Ég er bara með 4. Er einhver með fucking armor eða? Er einhver með shotgun á mót? Nei. Var einhver að... Er einhver með... Heyri gæði. Hvar? Veist, ég er bara ekki með raskat. Ok. Nei! Ó, das. Ég datt. Materiál þannig. Skal ég væfa þig? Eða hvað? Bara við væma þig. Ó. Já, sæll. Ég er ekki meini skóflöf þegar það náttúrulega enn til Ég nokkaði einn. Það er annar hérna. Á mér. Já, ég þarf að hlaða þess. Hvað er það reyna? Ha? Hvað er það reyna? Það er líka. Er þið allir dead? Hann er... Mamma... Guður, þetta var eitthvað slick nafn, hann er bara niðri bara fyrir... Akkur fyrir neðan því.
Hinum minn. Æ, ég tók ekki byssuna. Tarkoitat teknak, my man, choo-choo, my man. Er bara engin síld sem neitt hérna. Sem við sá, sko. Heyri skot, ég er farinn. Heyri skot hérna. Fettar maður. Æ, ég er bara með 75 í HP maður, nenni þið ekki maður. Guðni, hvað meinar ég? Er að fara að klára þetta? Ég sé hann. Þetta er áhugaverð. Þeir eru bara 4 eða 3. Ég er döður, sorry. Ég segi bara líf, þá færi ekki killi. Bye fuckers. Held ég í kjallaranum. Ekki í dag, þið voru 3, ég var ekki til. Ég ætla að outplaya það núna. Það er gæi hérna vinstra núna. Hver sé ég henni ekki? Hvað segir þið? Finnst þið gaman að liggja? Fuckers. Reyna að fæta mig þegar ég er ekki til. Það er bara kista. Æ, ég nenni ekki hérna. Jú, ég nenni hérna. Fannst þér þetta gott? Hann er dead. Ég er að fara í hann. Það er hann ekki að píka? Jú. Fucking low maður. Fuck me maður, hvað hann átti? Hvað átti hann? Ja. Hvernig fucking drápa mig maður? Það var lélegt. Fuck me maður, hvað hann átti? Halló? Blessar. Ja, það var hræðilegt. Mountain Dew. Hvað er þetta góða maður? Frósi Mountain Dew. Hvað segir chatti GG? Hvað heitir þú? Andri, ég heiti Gunnar Björn Gunnarsson, ég glemdi að kynna mig. Hvað er svo gott að fá frósi Mountain Dew? Blessu streamið. Settu stóra skjáðuna. Ég seti stóran skjá, herri, ég á top 13, ég har 1 eftir. Komið 7 kill. Þú fær hana í Big. Hvar? Big. Big. Það er þetta gæja. Ég færa mitt hana með það.
Ég var... Þarna. Hvað er að landa? Bye. Það var gaman að spila. Allir mér á Instagram. Aron undistrik Megs. Á Instagram. Bye Aron. Undistrik Kex. Herrin, en hann spurði Aron, eru þeir að koma til Óla? Vá, hvað er sad að lífa. Aron, er þetta komið til mín, eða? Hann sagði bæinn sem venjulegt fólk segir, ekki að pressa á hann. Jésús. Stopp henni í beinni útsendingu. Hei, fólk heisa, þetta var hérna. Ég var að hrósa hvað það væri gott að vera með frosið Mountain Dew. Já, frosið Mountain Dew. Þeir eru að nóa Mountain Dew. Þetta er ekki fólk. Já, nú er það W. Hvað er að hafa þessa myndaðal? Hér. Þannig að koma skilabóðum til Arona. Hvað er þetta? Heyrðu, þannig að segja að pítsan hefur verið köld. Þetta er úr bygginu. Guys, ég er að spila einhverja Mountain Dew í því. Þetta er aftur í fúl. Nei, hvað er bara með þetta? Sjóðsinn. Hanna, og við erum mættir aftur og það er Tilted Tower. Fyrsti leikurinn á hann sko, maður er að hitna. Veitu, var þetta fyrsti leikurinn? Jep. Áflýttið þú eitthvað að kvita? Ekki heima settings heldur. Og Siltus by Aron. Hann er farinn, ég skil þessu, ég skil að kveðinu. Takk fyrir. Hvað varst það þú? Nei, skarsi. Nei. Ég nefndi ekki að leiða honum að lifa, ég bara nefndi ekki. Ég myndi þetta væri vinur. Ég fá ekki hægt. Ég myndi þetta væri vinur í eitthvað landan. Gunnar, ég er með mini-handaðar. Þetta vini! Og ég er með 6 minis, þannig að ég vantar. Ég var líka til í assault skot, ég er neitt. Bara svona eða ég auka í vasanum. Er eitthvað með mini? Já, hérna. Það eru 2 og hérna er 1. Ég þarf bara 1. Ertu með assault skot? Ég er með fleiri minis en ég vantar. Þarna þekkjum þið. Let's go. Hvað sé ég henni upp á? Svaka. Nei, ég er ekki með Tigers. Fyrir takk ég hef víst ekki skilabóðum, við ætlum að fara alveg hinn með henni í bæinn, eða? Ég veit ekki hvað þú veist það. Ekki fyrir mér. Eru ykkur gæjar í tistum? Já, gæjar að fæta fyrir fram mig. Svona, ennþá kista henni uppi, veistla. Bró. Ég var að hugsa til það í shotgun og hvað gerist. Ég er að koma. Engar áhugur. Medkit og kampfæðarinn. Hvar ertu? All the work. Yes, man. Ég reyndir ekki þetta er alltaf læg. Eru fleiri eða? Ég sé Big Mac Bigson. Það er ekki að gera upp á Trump, sagði það ekki? Ég held það. Ég held það. Nei, ég var þar. Ég ætla að bæta þetta helvits streamið, hvað er það? 14? Ég er gæja á mér. Hvað ertu? Voru þið að byggja þetta? Fann að þeir í hérna construction. Afsökunar á Inga að syngja.
Herru, þið að skjóta? Það er mjög mikið. Nei. Jöðl, maður. Ég var að bara kalla ekki við þá. leið og ég var að klára að jamma á mig. Herru, farðu af stíðum. Ekki brönd. Nýja snæbrinn er ready. Þetta er ready. Hvað er það ekki bara að þið kyrrið í mig, eða? Jú. Það er bara, þú veist. Ég er bara ekki með þetta. Hvað segirðu? En veitu, hvað eru með mörg sólóvins? Allt og lítið. Óli, ertu með pítsu? Ég er með pítsu. Ok, komdu. Bíltakinn er... Gauð, ég var að fá klikkaði hugmynd. Já. Herðu, það er eitthvað að bilda hann upp. Hvað? Djöðl, hann lengi á leiðinni, maður. Gauð, Let's go! Stig. Ekki leiða mig að rífa, let's go! Ég er farin í þá, sorry boys. Ég er með lunchpad. Ég er með... Ég hetta hann! Ég er farin. Ekki að leifa hann á þessu helds revive, sko. Boom, shakalaka. Þetta er bara snæpa. Það er ég að spila með ninja. Þú veist hvað hann sagði? Þetta er hinn íslenski ninja. Á, vá. Segjum það. Þetta er alveg momenti, ég held að væri einhverja. Einnig í þessu stúdíu. Má ég fá light bullet? Já, það er mér. Það er mín. Já, ok, fuck it. Light bullet. Fær ekki neitt. Já, ég er með núpu. Herru, ég er farin í þetta heldsrift. Hver er að skjóta það niður? Ok. Ég breyti það. Sittu, það er Boys, það er einhver að skjóta á okkur. Þetta er alltaf ekki við. Já, það er einhver að skjóta núna. Ég sé hann. Er þið tilbúin í þetta klipp? Hvað? Ég er ekki með að hlaða. Æ, nei. Smá bolti með þetta. Þú eru medkittina eða ég væri til í það. Herru, fyrir mig þetta rift. Ég var ekki búinn að hlaða snæpuna. Er eitthvað með heavy bullets? Herru, Gunnar og Andri ég með... Hey, strákar, ég er með cozy campfire. Ok, let's go. Ég var heavy bullets. Ok, takk. Kom Ég er með 2 skar, ég ætla ekki að gera það. Má ég fá Má ég fá eitt skar? Hann er hérna niðri. Vítu, hvað eru þið allir með mörg sólóvins? 860. Ég held að ég er sko með 8-9. Ég er með 17. Nei, ég er bara með 99. Þannig. Ok, let's go. I'll lead the way. I'll lead the way. Boys, við erum að fara í... Er þetta vinn? Tinga. Hvað er þetta? Var ykkur að... Er þetta vinnleikur? Já. Ég finn lyktaði allavega. Herru, komið. Hvert er það að fara? Já, ég er nættið þangað. Ok, sorry. Komið aðeins til vinstri. Ætlum við inn í sýsti? Ég sé gæði. Já, þeir eru að fara. Það eru von á fjallinu. Boys. Ég veit. Ó, sástu hvernig ég leti bara Ég var svo nálægt þess. Come on. Get that. Þeir eru alveg upp á það. Það er light bullets, Emma. Hérna. Ykkur. Takk. Við ekki þá, eru búinir það? Já, bara ekki gæði. Það mæti þetta killrætt þarna. Ég ætti verið að spila á PC.
Ha? Voru ekki fleiri eða? Þú mátt vera hérna öll sko. Ég veit það ekki, ég er að fara bara hingað. Ég er að kerja. Þeir eru að fara upp á fjallið hér. Ég er að kerja 4 mínusjá. Það eru gaurar að rifta hana. Það er mínusjá niðri. Það eru líka gaurar að fara upp á fjallið. Þetta aðeins? Líka gæjar þarna. Hvað eru gæjar? Ég held að það sé riftir. Já, gæja hérna bara. Nei, heiði. Pabbi, hjálp! Pabbi! Allir, come on G-Force! Nei, settu trapp! Nei! Nei! Lilla hóra. Það er trapp! Það er trapp. Dauður! Jú, hann á að skilja hann að hóra hana. Já, en þú getur notað hann sem bait. Það er reyndar. Það eru gæjar upp á fjallinu. Þetta er þú. Það er ykkur mínís, eru með eitthvað. Ég þarf sko fucking shotgun hann. Herri, ég og Ingi ætlum að taka duos. Þið vinnið þetta fyrir mig. Næja, now it's our time, guys. Það er svona alveg. Ég verið ekki með... Ég held ég að það dáin. Eða kannski með að skriða. Æta. Trappi setti, ég hefði ekki náðu að skriða þegar ég skriði strax. Skriðarklinn. Þetta var þetta geggja sniperkill maður. Það var svo lengi á leiðin eitthvað. Yngs í fucking báður, sem party. Hvernig gerir þið emote? Hvernig gerir þið svona emotes? Er það B? Þú var alltaf að smetla hér. Þannig að heyrst í mér ekki. Ég held að sérst ekki mjög þar. Heyrst í mér í hittu. Held ekki. Stefán! Nei, eftir bara. Stefán! Það er að ná í ís Á ég færa myndalinn eitthvað. Þannig við séum báðir. Hvað? Inga. Já, við spurning það bara eftir hvað ég veit. Hvernig á ég að hafa myndalinn þannig við sjáum báðir? Hér. Ég halda með munnum. Ég farið til það. Ég er svo sniður. Takk. Já, ég tek. Það er akkur í ferði svona. Já. Herru, ok, let's go. Ég held að heita það ekki game. Ég fært mig ekki hingað. Lönnspad. Þetta er enda vant upp á músuna.
skotið. Já, þetta er hann er mjög low. Það heyrst núna. Núna samt heim. Hitta. Það heyrst núna. Það heyrst alltaf í mér. Þetta er eitthvað sexy. Þetta er Mountain Dew. Mountain Dew er með ís. Komið niður trappinu. Shit, hvað er þetta að borða ís og... Við vorum að hitu. Já. Núna er W. Ok, við ætlum að hafa keppni. Ég mjútaði. Halló, prófaðu að tala. En ef við færum hennar mic bara aðeins til... Stoppa. Unrætti. Nei. Þetta er góður ís. Gunni leiði mér að joina næst. Ég ræði ekki neinu hérna. Þetta er fucking góður ís, hvað keypti það? Það kostaði 500 kall ástöðan í Æsland. Í Mountain Dew mennar það? Í Mountain Dew. Ha, var þetta eitthvað tilbúið? Já, grunna. Geggjaður ís. Ok, við ætlum að hafa smá keppni. Sá sem gískar í hvaða sæti við lendum, svona næst. Sá sem er næst. Hann fær Mountain Dew, en ekki segja neinu. Ég veit ekki hvort ég megi gefa Mountain Dew, en ég ætla sérst að fara inn í ísskápinn og sjá til þess að sá manneskja fær ís, þannig að, nei, ég meina, góðs, já, þess vegna er svo gaman í. Ok, byrja að gíska. Bara mitt okkar. Ok, hvernig á ég að spila með ís? Set hann uppi með spilaðu maður! Nei pabbi, nei. Ok, leikurinn fer í gang eftir þetta. Nei, ekki. Hvað þið gerðu? Við lendum þeir þrír upp á flakkinu, þeir byrjuðu bara að aksa með á hullu. Bara báðir. Shit. Oh shit. Nei. Nei. Gamli. Ói, já, ætlaði að vinna hann leik. Nei. Það grínast það. Lendsandur er 43 sæti. Bara leikmaður. Fólk er að spyrja hvort við joina. Þú að segja. Einn viðbót. Já. Og svo gera þau. Einn dúo og svo squad. Hversna? Ná, það maður. Hvað er þetta? Hello. Hello. Hvað er það? Sagði bara eitthvað halló. Sorry. Það er hvað? Sturu. This game is sturu. Já, ok.
Þeir náðu að brjóta sig í gegn og þá fara hann með. Hann líka kom tvisvar, ég er ánægður með hann. Disclaimer studio. Blessaður Egill, hvað þýðir svona skrúa? Baby. Jack Papers. Og gerðu þið það? En ég hækkaði í leiknum, heldur að heyrist alltaf mikið núna í að ég lækkaði desktop ákveðu. Það er hér. En það heyrist hann sér. Halló. Þetta er slægt. Halló. Nei, hann er að spila. Hvað er þetta hérna í horninu uppi? Mér langar í annan ís. Mér langar svo í annan ís. Inge! Kjartan er finna að fara í eitthvað að búa sig í stuna. Hvert er að fara? Herru, við ætlum að fara í Tilted. Hoppa! Gem með þennan drikk. Tjekkið þetta. Tjekkið þetta, ég verð að ná þessu. Allt fyrir mæskar. Má hvað ég ætla að drepa þennan. Fekk samt bara í alveg gold skap bara fyrst. Já. Geggjuð byrjun sko. Ég held ég sé að fá streamer loot sko. Byggingunni hérna. Hvar? Næstu henni. Eitthvað til að heila mig með þeirra bandage eða medkits. Já, ég er 4 helg. Ég er döð. Hvað erstu? Ha? Nei. Já. Oh shit, you. Já. Hjálp! Ég þarf hjálp! Ég get smá. Ok. Er ekki fleiri andan niður eða? Nei, ég heyri engum núna. Býta aðeins. Get smá. Ok, það eru einhver andan niður. Heyrir engum? Ég heyri engum.
Núna ég bara skott. Þessi bíl one health. Æ, ég dör. Fuck, maður! Fuck! Hamstur var það, maður. Pinchutunar. Fuck! Inga! Inga! Það er all... Það er aðri núna, held ég. Já. Hver er maður inn á þetta? Það í buxur. Hvað er það Egil Stóls? Stólsson eitthvað. Egil Stóls. Ég var reynið það þessum sko. Hvar er hún? Halló. Sælir. Þið unnum leikinn. Yes. Ég þurfti að... Mér langar ég að... Heitir ekki Gunnar? Nei, Gunnar. Ég veit ekki Gunnar. Hvað heitir það þér? Já, við unnum leikinn. Já, ég er að skipta buxur. Þetta er ekki í því. Ég er svona gulum. Joe Boxers. Og hvað það geggjaði Sigurjóður. Ég vissi ekki að emote var á B sko. Ég var alltaf að reyna að gera svona. Og þú veist, emote eins og var alltaf. Ingi. Gunnar. Þetta er þetta. Já. Gunnar. Já. Við unnum leikinn. Nei. Þeir unnu leikinn. Jú. Sem ég dó. Vel kært maður. GeForce. Ljúka mér ekki ljúga. Heyrðu ekki í mér það? Talaði. Halló. Er þetta að færa hann eitthvað þingað? Hún er samt í einhverju Það er mikið brust. Ég? Það var mikið að ég fekk að spila með ín. Setja kristallinn á hérna. Heyri ég okkur báður núna? Hendi í chatið, heyri ég okkur. Ég var að minna að tjekka það er nýtt vlogg á leiðinni. Blessa Það er nýtt vlogg á leiðinni. Halló. Já, þetta er gott svona held ég. Ég er fyrir lazy. Nýtt vlogg á leiðinni sem Steppi. Já. Heyra þær ekkert í okkur, já? Jó, ég sé eins og þeir heyra alveg vel. Fucking margir að lifa. Ok, set bæði á, heyri ekki mikið. Ég er döður. Líka það. Það var svona 50 mann sem skjóta með einu. Fucking þegið. Nú hætti ég leik. Ég er hætti. Takk fyrir, þetta var síðasta livestream okkar bara í 5 ár. Kannski livestream eftir 5 ár.
Five pistols, þetta grínast eða? Sérðu hvað gerðist? Nei. Hvað gerðist? Það er ekki, ef þú deyrð þá getur þú farið út af, skilur. Meira rugli. Hvað er með þetta? Siltjus? Hvað er það? Fyrstin. Hlynur Hjaltason, varstu að tala með hann áðan? Nei, Stolz. Stolz? Þessi? Ég er búinn að innvæta hann. Er það dúa bara? Já, ég ekki kemur. Þið fáið nokkur seg. Herri, ég ætla að breyta hvernig breytum að kall. Æ, hvað? Hvar breytum að kall? Þessi nettir. Ég ætla að vera uppáldið. Ekki með frönsku bakbóka. Þið getur nettir svona maður. Ég ætla ekki að vera neitt bakbóka. Þú voru að breyta dúo. Það er dub. Fæstu rann? Nei. Það er svo mikið að næra. Fyrstu rann? Nei. Viltu vera á nýs? Ég er ekki alveg það háður. Segir þetta döf. Fárlega góður ís samt, sko. Ógíslega góður ís, sko. Bara þakka mömmu og pappa fyrir að alltaf styðja mig. Og, já. Styðja í hverju? Hei, Gísli. Nei, Gísli, Ingi. Þú var að segja fyrir Gísla. Allir út í gulli eins og Óskarstinn. Eins og Óskarstytta. Allir út í gulli eins og Óskarstytta. Eins og Óskarstytta. Allir út í gulli. Ég fekk miklar heimildir að Stefán ætlaði að vera að skúta. Ok, W til start. Erum við að lenda það? Við erum að hoppa út eftir svona 15. Ég er búinn að þetta. Allir út í gulli eins og Óskarstytta. Eins og Óskarstytta. Herru, við erum að hoppa. Hoppa. Eru þið að fara að spila á morgun? Hvenær? Hvar? Ég veit það ekki. Þið líður mig vel sem þessi game. Mér finnst hann nettastur auðvitað. Ég myndi vera hann alltaf. Gengur. Nei, hvað er þetta? Nei, come on! Getur. Já, Ingi. Komdu inn í... Inn í búðinni ekki með einhvern byssu. Já, þeir voru að fæta, ekki lenda þar. Taktu byssu, ætlar bara að koma inn. Gótt inn. Maður bak. Nei. Fuck! Reddi. Ok. Nú er ég tilbúinn. Nú erum við að lenda á saman tíma.
Squirt, squirt. Bolti mér! Nei! Ekki! Paradise, eða tilsett? Para? Já, para. Hætt að syngja að blæðir úr eyrunum fólki. Nei, tjók, hvernig fallega rödd. Það er stórhúsið. Stórhúsið það? Minni þess að sé enginn að fara eitthvað. Mér líður svo sett allt enginn á þessu alveg. Hvernig að heyra einhvern veginn mér. Byssu sko. Hvað? Hvernig? Gera det. Áttu byssu fyrir mig? Hvernig? Hann hérna? Áttu byssu fyrir mig? Gunnar, þú voru að heyra í mig, sko. Ég voru að tala við alla leikir og heyra ekkert í mig, sko. Þú er svo góð heyrnartól. Varstu ekki fyrir en byssu? Jú. Já, ég ætlaði að gefa þér en þú veist, þegar við vorum í fight. Hvað hafði ég gert mér? Sko. Þetta erum við lélegir. Nei, þú voru að hlusta á mig, sko. Þú voru að hlusta aðeins meira á pabba. Já, það er gæð það. Þú voru að hlusta á pabba. Góð til sleik bara, hættum þessu. Sorry, heyrnartól festist það. Já, ok. Alla segði þið verið í sleik, sko. Ingi og Gunnar gera hvað? Ok. Þú voru að tala við mig með svona in-game sounds. Nei, hérna... Þú bankar í baki á mig, þú veist, byssa því tveir. Er það aftur eða lazy? Paradise eða lazy? Eða tilsett? Tilsett? Spilaði. Ég var komin með sko heavy og eitthvað þessu. Allur úr í gulli eins og gulli svo sífri gulli. Allur út í gulli. Heyri ekkert í mér, fífli. Varstu það að læra? Ég ætla ekkert að öskra yfir allt þetta, sko. Svona. Byssu! Allir út í gulli eins og drísi. Ef við taka, hvað ætlaðu að taka marga skotsa og svo... Nei, þú. Allir út í gulli eins og frí gulli. Það er ekki veldig svona. Kistan eitthvað, það er ekki taka hana. Nei, niðri. Ertu ekki að fokk í mér, að? Þú vesinni það? Þú vesinni það? Ertu í vesinni það? Nei. Ég er bara nýbúinn að nota mínis og það skauta mig.
Okay, fucking Kobe. Ég vissin núna. HA?! Hvað er? Þetta góði gæja, sko. What the fuck, hvað OP gæjar þetta? Hann kópiði bara, sko, hann hitti í mig þannig að hann stoppaði fyrir að greina. Ég þarf ekki að grínast með það. Fleiri dúa það hvað viltu gera? Tökum, þú veist, alveg sko. Þetta voru góða gæja, sko. Tökum veit dúi og svo innvættu þið. Herra. Eins og C-3PO. Það skipta kannski það. Skiptum aðeins. Ég er ekki búinn að taka einn leik hérna með, sko. Nú komum að því, sko. Ég er ekki búinn að taka einn leik hérna með, sko. Nei. Það er bara músinn, aðalega. Skipta mús, eða? Nei. Tónlist að mér. Hvað er hérna, í hvað setur maður? Hvað? Ég veit lengst til hægri. Setti það, kom ekki. Hvað? Setti það. Ég er ekki neitt, sko. Hefur ekki neitt? Nei, ég er ekki. Já, þetta er bara eitthvað glits. Það fara í partas, eða? Nei, ok. Það er bara, já. Músin hérna svona grípur svo mikið í músamótuna. Já, ég veit það. Operate sensor svona. Svo áhenni þig. Hvað gæðir hérna? Hvað gæðir niðri? Allt mikið sem sé annars. Það er alltaf lítið sem sinna. Er þú uppi eða? Ég er uppi. Shit, þetta er ekki hægt. Sigga er hinn menn. Áttu byssu handa mér eða? Það er hérna. Það er snillt af það. Þetta er mitt kill. Það var faktisk eitt. Er þið með aðra mús eða? Nei. Það er bara komið mússteik hérna næst. Já. Döður það? Þetta. Æfðu þessu. Fíl þess að það meira. What? Var það medkit eða þannig eða? Var það medkit eða eitt shield? Eða tvo? Já, nú. Nei, þetta er svona. Setta X. Hæ, Bjarkar Þór Sigurfinnsson. Fyrir það? Hvað segir þú gott? Hálfleikur gær, þetta er alltaf. Hvar? Hvar? Ingi. Nei, Ingi. Það sem við erum alltaf.
Var það glitchið þig líka? What? Það fokkun á þetta. Hvað segir þið? Hvað glitchið þetta? Vilt? Hæ? Viltu það? Hvað segir þið? Viltu þessu mús? Skipta það. Ef þú ert vanur þessari, ég veit ekki. Hvað skiptir maður? Svo bara í núinu og sjá hvað setur stað, böldur fyrir augum eftir svona, setur lengur stömpi átt að húnu. Hvað setur stað, Ok, vinnum við núna. Ég var sjóðandi með þetta setup í gær. Shit, afsakið. Sjá þetta. Bara til að anda. Crazy. Viltu koma með mér, maybe? Greip mig, baby. Ok, svona. Crazy. Músík kom ekki. Crazy. Það alltaf bara í fokkjum. Mennur? Það hrýja þig. Ok, nú erum við á heimvelli. Þeir eru meistari heim á Pro. Takk gauðir. Ætlum að vinna. Já, núna vinnum við. Það getur heldur skjaftaði. Það sér ekki hvað það gera. Jú, það sem. Hættu. Ég er fastur! Ég er fastur. Ég er fastur. Hættu stafir í bita, lættu spila kuri, hvað aftur? Ok, eru þið ready í W? Ég er að fara í bíó. Ég sé ykkur að... Hvert er það fara? Ég er að fara í bíó. Nei, nú hættur alveg. Já, hættu alveg. Það er Stefán að fara í bíó. Ég setti það buskmundlega á þetta. Hann vissi ekki að það var að stríma þetta. Hann vissi ekki að það var að stríma, þannig að hann ákveði að henda sér í bíó bara. Manstu hvað það heitir í gær? Ég fekk 2 aflýsingamenn. Einn af þeim með Gunnar. Hvað sagði, þekkir þú? Ég fekk 2 aflýsingamenn. Einn af þeim með Gunnar. Heiða á Max. Bye stream. Sjáumst á eftir. Ég kem aftur til 2 tíma. Spurning með litla bara. Eftir, ég veit ekki hvort það með það að stríma það. Ég þekkist þið rétt. Og Gunnar. Nei, það er Klöpp Pengun og Akar á eftir. Það verðum alltaf senni í þetta hús, sko. Nýja slutan. Þú veit þetta það? Það er alltaf mikið sens. Þessi gæði tók bara fórna þessu. Gæði hvað? Ég ætla hann að lagga maður. Það er what? Nei. Bandits. Það er alltaf mikið sens. What the fuck? Gæði, þá tók gæði bara Fortnite niður. Hoppaði niður og fekk hann degja? Já, ég var að vissa hann. No, gera, bara, velja. Hann gæði hinn menn. Hvað það? Medkit hérna líka. Hvað það? Ég er að... Það er gæði hinn með. Sér hann eða? Nei, fyrir hérna.
Með einhver AR fyrir mig. Hann er hérna. Medkit og eitthvað hérna. Ég er fullur sko. Viss, ekki að koma. Til hans. Nei, þeir eru tveir. Hann er með rocket laser. Æ, ég er dead. Kemur smá séns. Skrítið. Nei! Nei, hver var hann? Þetta er brófið maður. Já, bæ. Bye. Blessar Oliver. Oliver, blessar. Ég er fastur. Þetta var ekki þeir sko. Ekki sama gæðir. Nei. Þú voru báðir svona eins og þú varst á. Hvað það er farið? Örugglega. Ekki testa mig, baby, bellir á því bróð. Super. Hella ykkur. Það er náttúrulega ekki séns. Hvað er ég komið 7 killir? Ég að fara að bæta þetta heldur rekord eða? Ég nokkað svo að hafa mitt nafn. Það er bara 7 viðbót. Þessi góð byssa sko. Helvete. Sástu hvað er svona lasan þegar maður var að hoppa hérna niður? Varst þú að segja hæ á hann eða? Nei, ok, það var kona. Hæ. Það er komið 7 kill. Varstu að segja, ertu með 7 kill? Nei, ég gerir peysu með þinn. Þetta er peysa mín núna. Ég á þessa peysu. Bæ Gunnar. Bæ. Þú átt svo erfitt með að segja bæ. Nei. Hvert ætlar hann? Serðu hann ekki? Já. Það var allir í stríminu að segja flott háskæma. Hanna? Ég veist þessi OP. Hann er róðan. Hvað segir ég gott? Ha? Það var annað gæðan, sko. Það veit. Já, bara hann revive hann ekki. Ég knockaði eitt, sko. Já, passa hann revive hann ekki. Ég er að fara. Hann mun samt bara eiga 30, hann er alltaf leið. Gunnar.
Alveg eittur. Er í mid! Ég myndi jumpa þetta burt, sko. Þú tók ekki eftir þér mid. Ég kunni að fara að ná metin, eða? Ingi bara að hjálpa núpanum Stefán að vinna. Æi. Þetta var samt svo pirrandi hvernig ég leiði, sko. Ég er að pælja þess. Hef ég þessa. Þú þarf 3 kill í viðbót, sko. Æi, nei, alveg. Gunnar að það bæta metin, maður. Sæl. Hendingaði hennan. Akkur í anskotan þurfti ég að deyja, maður. Ha? Akkur í anskotan þurfti ég að deyja? Já. Sveppi. Svo sér þið, það er rift. Kekja. Hlýtur að einhver hafa með bandage eða eitthvað hérna. Sko, það var ekki búin að lúta hérna. Það er rocket launcher þarna niður. Ég veit eftir tæpur gaur. Passaði líðið. Ég hitt hann, sko. Ég svo það, sko. Koma svo Gunnar! Leið mér að mínja. Ég held ég hann með shotgun. Það var 1 kill. Fuckers. Það var 1 kill. Þeir eru með allt. Ég þarf að fara í þetta rift. Hvað er með? Double kill save stendur alltaf. Shit, go. Fyndi hjarta. Ok, hvort það er með medkitin eða mínisinn? 9 mínis. 9 mínis. Ætli ég ná að hlaupa frá storminu eða ég fari í riftið. Ég hleypa hann. Það ekki maður að jumpa þetta eitthvað. Fólk, er það... Jú, ég er með 2 jumpa. Fólk, þið eru að fara að horfa á hérna mögulega hæsta kill sem hefur gerst í Fortnite livestreami Ice Cold frá upphæði. Nefn maður myndi deyja núna, það væri fokkin hundið þetta. Hæ, hann er einhverjir. Hæ, Hanna Bergrós. Þannig að það telur ekki nema þú vinnir, sko. Sure. Hann er búinn að jafna metið. Það er ekkert að jafna metið. Þú fær ekkert að listan það, sko.
alltaf gott að taka smá. Hann lönsaði. Sá hvað það sagði. Hvar er lönsinn, maður? Hver er eyðilega? Shit, hvað er það? What do you mean? Ég nenni ekki jafna metið, sko. Ég nenni ekki jafna metið. Hvað segirðu? Ég nenni ekki jafna metið. Er ekki jafntefli núna? Jú. Patti pulsaður. Herðu, músin! Ég var bara að sjá. Já, hann er bara að bæta metið. Það er ekkert annað. Ég er ekki hættur. Það voru tveir þarna, Hanna. Það sá þetta koma, sko. Var hann ekki með neitt bíl, eða? Tjekka þetta. Ég bætti allan að metið. Laf mikið. Death save. Getið fengið GG in the chat. 30 watching. Let's go. Metið mitt í köllum með 31. Það er ekki það. Herru, hún komið á listan hérna. MVP Gunsi B. Það voru 3 eftir, sko. Ég hef átt að lönsa bara á það í stæðan fyrir að vera eitthvað snæpall. Já. Það er að hella. Get in! Það vann ég ekki bara. Það hefur verið með... Hvað hefur verið með? 14 kynnt eða svo? Nei, 14. Ég er 18 kynnt? Ég er í bíó að segja Stefán. Já, hann vissir það næstir. Þú mistur það hérna sögulegum viðburði. Það var ekki að slæða að veista. Líka, ég var með 1 í HP. Hvað tímabili? Þessi leikur fyrir glappurinn á netinu. Við erum að fara að taka highlightsinn. Það er ekki búið, sko. Ég er bara að hita upp, ég er ennþá að hita upp. Hvað mennur þau að spila morgun, Andri? Ég veit ekki, við erum ekki að fara að livestreama morgun, sko. Það var svo akkur... Sjátt þetta Andy Plays. Akkur var ég alltaf á sama stað. Það er ekki gott, ekki gott. Það var hella samt. Þetta restarta bara fættin, lönsa á hann. Þú veit verður Patti Pulsa óanað með þetta maður. Hver er það? Gæði sem var með þetta. Ég nefndi ekki að hafa eitthvað Patti Pulsa, sko. Þetta væri svona tæpur og 9 HP tvisvar. Þetta er, við erum bara hitt, það er W núna. Nú W. W. Blessaði bergróli. Ef að fara í play, nei, tiltætt bara. Það er ekkert svona high kill game ef að fara tiltætt, sko. Já, en það er svo langt að burti. Ég þekk ekkert nefnum bara eitthvað 7 kill eða eitthvað. Já, ok. Bara 7 kill. Ég get ekki hoppað. Hey!
Þetta gerist stundum. Fuck! Herri, ég get ekki hoppað úr þannig að ég kem... Er ég að fara að lenda til þetta? Það fær bara lazy eða? Fyrir með lazy bara. Við livestreamum alla 5. Það er samt engin ennast. Halló? Ég er ánægð með að ég dóa því þú gæst fengið öll killin og þú gæst spectator alltaf tíma. Já, reyndar. Lent enginn við það? Ég held ekki. Ég er bara að fá gráa. Það getur ekki myndað þig. Þú veist, það kemur líka... Það er alveg ekki núbend upp á. Þú veist, það kemur líka sko kill save hjá mér. Hann draf sjálf sig. Engi. Hæ? Það kemur alltaf svona killed save. Já. Þannig að ef ég næm þá er þetta ég að sérst að skoða það sko. Þú veist það samt það eftir, þannig þannig. Svo kemur það double killed save. Death save líka. Þú búinn að fara í hinhúsinu eða? Nei. Ég er í stjórnmæli, svo ég er í saman bak. Helva? Mínisandar. Nei, what the hell? Halló? Ég get ekki ítt á Ctrl-C. Hvað er taka rétti? What, hann flaug bara upp í það? Takk fyrir hann. Boom shakalaka. Boom shakalaka. There. Oh, boom. Hann gjör hann, hæri. Hvað? Þetta bakvið. Þannig eru tveir. Ég sé. Beila bílinn, eða? Lengsta clean shot inni.
hitt hann. Hann er lóð. Hversu mikið líf getur eitt gaur á? Ég var að hitta 6 og eitthvað. Hæ? Ég var að hitta alltaf bara 6. Það er að taka riftið. Ég má taka þessi mínus. Áttu hann að... Áttu hann að... Já, ég held ég eða. Áttu skot í þessa? Ég er með 80. Nei, það gefur mér smá. Þetta er sama og ég er, sko. Þetta er það. Stefán hvað mörgur sem deyr. Þú voru að spyrja Stefán að því, ég heit Ingi. Það var eitthvað þarna. Fara bara í þetta rift. Gjör það, gjör. Vá, ég fór í riftið! Nei, ég hljóp í riftið. Þeir halda sér þetta sko. Hvar ertu? Hver er þeir? Fóru úr þetta rift? Fóru þeir riftið? Áður að drepa mig. Hver er þeir? Komdu, þeir fóru. Skildu þeir bara eftir? Já. Hæ? Þú veist meistarar. Gauð, ég var að builda stiga. Þeir fóru í sko í Dusty. Ég var að builda stiga. Þú var að drifja upp bílinn sko. Já, ég var að builda stiga og ég hljóp úr í riftið bara, ég sá það ekki. Þessi bara. Stefán, þetta er ekki búið sko, rólegur. Koma svo. Keyru hratt. Ég er ekki með neitt meddor sko. Nota shield. Áttu mínis á það með. Hvað er þessu hér? Ég fekk 42. Já. Áttu mínis á það með það? Þannig að stoppa og gefa mínis. Nei. Nei. Það görur hérna. Hvar? Bakvöggur. Já, hann er beint áfram. Líka bakvöggur sko, við erum fucked sko. Við erum vond í stað. Það gefur mínis. Já. Það er mjög menn. Æ, fuck maður. Ég sé að förum í vestur á gæðan. Ég þurfum að finna eitthvað... Það er hérna bandage. Gæðin er svo mikið að skjóta eitthvað bakvöggur. Nei, það var snæfnir. Hvað ertu? Ég er upp í tindinum. Ég er ekki með neitt materiál sko. Ég er að koma niður. Já, þeir drepa þessu. Passaði, þetta er gæði. Anskotinn var að... Ég fokkaði smá með að henda okkarna niður á bílnum sko. Við hefum bara að keyra eitthvað burt sko. Ég er með 2 þrjóðskot. Hvernig anskotinni breytir ég hana sensitivity músinni? Mouse, þannig að additional mouse options. Og... Nei, ekki þetta. Það er þarna upp. Pointer. Nei, þetta.
ennþá með. Já, nú verðum við að lenda í tiltet. Eru þið tilbúin í þessa veislu? Erum við fucking tilbúin í þetta? Þetta verður vinn. Ég finn það á mér. Já, það er lykt. Það er lykt eins og við séum á hann. Hvað er það? Já. Nei. Gerðu eitthvað? Það er ég að fara að gera. Herri, þú gerðir eitthvað sko. Get ekki ítt á Ben! Hoppaðu! Gamli, ég er ennþá í bílnum. Gamli. Ég er ekki að lenda það einn en til þetta. Ég er að fara í bílnum. Það er fucking nauta, það getur ekki gert það. Djöfullinn. Hvar er ég á mappinu þínu? Ekki minnst þar. Herri, ég er á leiðinni bara til Asíu. Veitu, maður sjá. Þú ert líka connection timeout. Veitu, what? Hvað veitu fyndið? Sér fólk fyrir það? Það er verið að bípa á mig. Já, ég kemst ekki út. Lífið að matcha bara. Ok, það lífið bara sjálf þess. Lol. Það er ekki að það. Ekki minnast á mig. Herri, fyrsta lagi þá heiti ég ekki Stefán Atli. Ég heiti Ingi Bauer. Stefán Atli er ekki hér. Ekki minnst á mig. Ég er bara á akkántunum hans Stefáns. Ég heiti Ingi Vettir Gunnar. Já. Herri, ertu ekki með einhverja... Skólilinum og hýjenum. Tímanum mínum ísa tíkur og blíjustu flíkur. Mínum bá. Allir dekkja á bá. Bird Night á YouTube. Hvað er það? Bird Night. Alright boys, where are we dropping? Well, Tomato Town looks pretty good. Let's go to Tomato Town. Okay, sounds good. Ég til að ára þetta sko. Lítur allt út fyrir það. Það er það búið eða? Ég þori ekki að gá. Hvað búið það? Nei. Yey! Ég er að steppa. Ég elskar líka Vlogging Master. Herri, fuck maður, afsækið. Hvað? Ég er svo neðarlega sko að... Það er eitthvað að borga mig fyrir að vera neðarlega sko. You know what I mean? Ég sé eitthvað gull. Sniper. Óóóó! Það hefði svo þetta. Anskuðum. Lítið var þetta. Þessi er Kjartan Helgason. Ha? Er gæði hjá þér eða? Nei. Skar. Það nokkaði gæði hinn með.
landa í. Á mínu. Hérna, ég fyrir aftur þér. Fuck! Ég er svo mikill hálfviti. Ég hekkaði mér, Gunnar. Ég held hann og hann var með snæper eða? Lítur allt út fyrir það. Hættu að dansa, Gunnar. Hættu í heyrðu. Hættu að dansa, Gunnar. Alright boys, where we drop? Ég vissi hún gerði það. Alright boys, where we dropping? Tomato Town looks pretty good. Let's go to Tomato Town. Okay, sounds good to me. Any objections? Yeah, guys, where'd Howie go? I thought you said Tilted Tower. Ah, damn it. Okay, guys, we gotta go now. Alright, quick, we gotta find guns. Wait, where's Howie? Go now. Howie's fucking dead, guys. It's okay, I found a rocket launcher. We can get out of here. Oh, hell yeah, dude. You ready? Yeah, man. Okay, 3, 2, 1, jump. God dang it, dude. You probably messed up the timing or something. It's fine if you don't survive it. Ég veit ekki. What? It's a ready. Jesus, it's John Wick. I Ready. got a gun, guys. Hold on. I can get this. Þetta er Fortnite. Það mjög fyndið. Herra, hann verður að viðurkenna að Gunsi betur en Ingi Bauer. Ha? What? Það er fáránlegt. Þú veit að það allir ekki miklu betur en Gunnar. Hvað séu? Stór hættuleg. Já, við verðum að vinna fyrir þetta stream. Ég veit það. Herru, ertu með iPhone fyrst ekki? Já. Fokkast í að neina Reykjavík er okkar. Reykjavík er okkar. Já, hún er okkar. Já, hún er okkar. Reykjavík er okkar. Herru, logging out. Log out, herru. Ha, skellur. Ég elska ég þetta Gunsi B 15 kills. Já, en við erum með betur livestream. Það er líka að þeir eru ekkert með livestream. Það kom error, ég er að koma. Nenni ekki að vera gett. Ég fer bara einn í solo squad. Ég er að koma. Þannig að við vinnum þetta fyrir Bjarna. Hann er langveikur 14 ára drengur. Getur ekki sofnað fyrir hans hæskul fyrir leikið Fortnite. Já, hún er á Cowboy, Kristoffer. Let's go, let's go, let's go. Nei, ég er búinn í þetta reddi, ég kemur nátt reddi. Turn it up, turn it up, turn it up, yeah. Já, í hvað sæti lendu við?
Ég held að við viljum Ok, það er leikur. Svo sem giskar rétt, það var frítt Mountain Dew. Já. Og hversu mörg kills við verðum með saman? Það má segja 10 plus. Þetta er alla hérna, segðu það. Þetta er alla. Ha? Tjæsur spjóður út að kíkja að þér. Jeg har den. Hæ? Hjá mér? Þú skal segja 18 kill saman, það væri helvata. Gunnar með 17 kill og ég með 1. Ok, við þurfum bara góður í byrjun, sko. Ekki bull. Það kom eitthvað lag hjá mér. Hæ? Það fór. Anna Bergur Spurningsdóttir. Ég tek við orðinu. Það verður saman margir sem lenda hérna. Það er 2 sem lendu uppi. Ég er bara með revolver. Ég er bara með pistol. Ég er bara með revolver og hunting. Það er eitthvað gæri uppi, sko. Nei. Hvernig er það? Hvar er hann? Úti eða? Ég veit það ekki. Ég veit ekki hann. Hvar er hann? Hvar er hann? Ég hætti hann. Hann bara með skammfisur. Ok, það er hinn með. Ég hitt hann! Nei! Þú veist, má maður fá góða byssu? Sammála. Revolver, hunting og pistol. Ég hitt hann sem með hunting, sko. Herru, já. Það kemur bara skjáðan ef það ætlar að dóna þetta. Er einhver búinn að dóna þetta? Það er fólk að dóna þetta, sko. Aha. Já. Hvar? Kjartan er dóna þetta, Baddi. Nei! Það eru fokkir ríkir. Snildu það. Maður kloppaði. Er þetta kloppaði? Kloppaði mig. Svona. Ok, hérna. Gerð aftur. Nefnir. Aftur. Það er ekki hægt, sko. Það er lazy eða tiltætt. Þú er? Lazy. Ég til í bæði. Sæll, ok. Það er greinilegt. Afsjöfum bara lazy. Hvernig heyrist í okkur? Heyrist það nú í okkur, eða? Það hlýtur að... Get ekki neitt. Hún er lág 18 kills. Hann var bara... Já. Get ekki neitt.
Takk Marianne og Hekla. Thank you. Vissi það? Nei. Lætt enginn þetta? Hvernig? Ha? Lætt enginn þetta? Ég sá það ekki. Jú, að gera það? Ég er henni. Ha? Hann er fucking 1 HP. Hann er ekki eftir mér. Hann er 1 HP sko. Ingi Bauer er on fire! Gera þetta shit, maður. Fucking mér. Það, fuck þegið. Annars, söður. Söður? Fannst ég að sé eitthvað. Hvað er þú? Suður, hvað er það? Bak þennan vegg held ég, mér fannst það. Hvað er gæði? Fannst ég að sé. Hvað er gæði? Fannst ég að sé einhvern suður. Það veist, þú nokkaði gæðan, sko. Já, það er rétt. Ég sá örugglega bara hvað virðist. Veist þú að kasta grensið? Nei. Ekki? Nei. Það var nýtt stundum. Það veit ekki mig. Ég veit ekki sjálfur hvað ég er, sko. Tjekka, ég er inn í trénu. Sjölu það? Hortu með þið? Ég veist ekki að það er hægt, sko. Ha? Varst þú ekki að kasta grensið, eða? Ha? Nei. Sér, hann er ofan á stóru húsinu. Það er sér. Ég bara sé hvað er að gera, sko. Sér hann eða? Nei. Jú, hann er stáð. Hann er... Vel gert. Hann dó strax þessi ekki. Það er eitthvað að lenda á okkur. Já. Hvað? Ég er með 0 í HP. Nei! Fuck, Það maður. grínast. Guður, ég var að drekka. Hann er svo fucking low, sko. Hann er 13 HP. Ég fucking var að drekka og hann tók mig. Eða veist, hann byrjaði að drita á mig. Þannig ég fór frá því að hafa hefði átt 100 niður í bara, þú veist, 10 síðan. Ég var komin í hafa. Já, ég tjóðar í pirraður maður. Sko, ég var sko ógísla pirraður. Ég var brjálaður. Já. Ég var náttúrulega hægt að bara segja þetta gott. Nei, ég var brjálaður. Sáu það? Það er svo fleiri skartgripi. Það veist, ok. Ég er búinn með Tyrials og þú veist, var að hýla. Það var fucking fyrir þetta. Það er paradise og ekki neitt. Já, ég er hetjan úr hverfinu. Já, við vissum vel að þetta myndi fara svona. Já, við vissum vel að þetta myndi tala svona. Það fátt sem ég heim sem ég tengi við. Cowboys entertainment, nýtist það frá nýjum tengi við. Segir honum ekki stað. Kemur allt til mín svo þarft að alltaf það. Hún spyr mig hvar hún hefur séð mig. Nei, ok.
Hvað? Það stóð connection error. Já, Það fór. já. Já, þú getur ekki hoppað. Það Siltus. Þú mátt spila með okkur smá. Ég til í það. Þú ert MVP, það bara hann. Þetta var fæn eins og fleiri skartgripi. Hvað er vissinu það? Annars konar fæ aldrei byssur. Hvað er að frétta? Ég fæ aldrei byssur leysi. Það er partast með það. Hvað er það? Ég var að slay some moves. Já. Ertu með mínis, eða? Nei. Já. Ertu með mínis? Nei. Þú sagði samt já, bara eins og það væri alveg. Það er hérna, let's go. Ég stökka einn. Hann dör. Fuck, ég dör. Erst þú búinn að fokka þessi gæðin upp, eða? Ég náði að stökka einn, sko. Þú ertu búinn að lúta allir, eða? Já, þetta svo mikið, sko. Skartgripi. Og gleði sem kasta mikið á allir deg. Sigga! Spila, ég er að metta mig. Meðan 50. Það er hérna. Við. Ég döðu, já. Bam, bam, bam. 4 skil. Hvað er það? Hvað er það? Hérna, mínus. Hæ? Hérna. Nei, hvað er gæðir? Í drama. Var ekki gæðir að skjóta okkur, eða? Ná, ég gerði það vart. Okkur kom allir til mín síðan. Það vissi bara með pílufils. Hvað heitir þetta? Hvað? Hvað heitir þetta? Skemmuður 4. Okkur í friði, Við erum komin að... bara í skærbar skil. Upp á hvað? Það fær riftið. Það fær riftið.
Hvað er þetta að fara? Dusty, já. Það er eitthvað, í hringinn. Láttu í friði, láttu okkur í friði, láttu í friði, láttu í friði. Sigga, vestur. Í húsinu þetta? Já. Ég aðeins neðalega fyrir þig. Fyrir það? Hann sá mig. Sáðu þetta fyrir þig? Ég hitt hann. Dánir. Báðir? Já. Jus. Þú fáið hérna bísu eða? Hæ? Þú fáið hérna shotgun eða? Já. Það er líka taktikal hana. Blá. Já, ég tók hana. Það er bara big shit hérna sem ég tók þetta. Kerja mín eða? Já. Það er sem ég byrja. Bara inn í Dusty eða? Já, það er svona fyrir ofan frekar. Alltaf mikið. Það er gæðir niðri. Hætta hann. Já, ég tók hann líka. Nei, what? Drap ég hann? Já, þetta? Ég disconnectaði sko. Ég líka var uppið hann þegar ég skaut hann, ég var bara ha? Það er það 2 mínus. Nei, 1 mínus. Áttu þarna rocketsur eða? Já, 10. Gaur, þetta var fucking weird sko. Hvað er rockets? Já. Það var 1 mínus. Rockets, hérna, ég var sér. 1 mínsa. Hæ? Ertu búinn að droppa mínus? Það er mínus eða? Þú varst með mínus alls þegar. Já, það er hérna hinveg. Það er ekki að halda henni. Æ, ég var með ploss fyrir það. Ég er með ploss. Byrjum að labba bara. Disconnectaði. Akkur er þetta disconnect? Ég er með 0 kills bara til að hafa reyns. Hæ? Ég er með 0 kills. Ég er alltaf að disconnecta þessum 2 sekundur. Hvað sér þið? Ég er alltaf að disconnecta í 2 sekundur eða eitthvað. Það er vond, sko. Hvað er ég að disconnecta? Það er alltaf svona að sé. Disconnectaði. Disconnectaði þér eða? Ég disconnectaði. Í smá. Ég er disconnecta endalaust, sko. Hoppaði? Hæ? Hoppaði? Það veist, ég dett alltaf út fyrir 2 sekundur eða eitthvað. Ég finnst það bandagæs fyrir þessu.
disconnectaður. Sé, ég disconnected núna, sko. Þú ert bara það að hlaupa, sko. Andskotur. Það þessar? Það prófa að íta öll snúrunum að baka þér. Já, verðum við. Við erum inni núna, sko. Nei, come on, man. Svona? Er kominn? Já. Nei, aftur. Aftur? Það sé snúru connection bara. Mod add okkur, já, arflaðið. Það er aldrei snúru connection, sko. Hvað er ég í þarna? Komur. Er ég í þarna? Já. Ég prófa að taka úr og inn, eða það ekki eitthvað. Þetta er það ekki alveg úr, eða? Veist, ég næði alltaf að spila svona, sko. Hvað, getur ekki spilað með því að vera ekki með net, eða? Hæ? Hvað er auðvitað, getur ekki spilað á net, eða? Það er gæði það. Please ekki disconnecta. Þeir eru að skjóta hérna, ég hef sékað það. Ég disconnecta núna, það verður brjálæðir. Ertu að tala um í, ertu að tala um hérna? Þetta ég ekki fengið þetta kill, eða? Yes! Það var mikið maður. Er okkar mínis hérna? Hvað? Það voru mínis hérna, sko. Þannig að setja kampfæði fyrir okkur. Allt smá. Hæ? Þannig að setja kampfæði fyrir okkur. Já. Ég séka. Hvað? Ég veit hérna. Sett kampfæði. Við vorum hann hinn með. Við þurfum að fara, sko. Þú ert ekki með jump pad eða eitthvað? Jú. Yes. Síðan. Sérðu, hann var. Hvað er hann? Hann er hinn með 300. Hanna, sér hann. Hvað er hann? Hvað skjóta hann, eða? Hann hvarf. Hvað, bara þegar hann er látt í burtu, eða? Já. Ertu með mér, eða? Ég er komin aðeins frá hann. Hvað er með mér? Ég geti vilt að Já, það var upp. Já, svo. Það er bara 10 eftir, sko. Það verður bara ekki vilt að herra. Stór hætt út. Hvað er þetta bara? Það er enn í norðvestur, þeir eru örugglega þar. Það er ekki verið að bilda þetta. Það er gæðir að... Sérna hvað? Það er hinum enn í þetta fjall. Við erum aðeins búin að fara við. Já, þeir eru að fæta hérna. Hvað? Þeir eru að fæta hérna. Rétt sjá. Ég er miss. Ég heyri hann bilda hérna. Gauður, yeah! Hvað er hann að klára mig, hann er að klára mig. Fuck, maður! Þetta er svo pirrandi. Emmett. Það var 3 eftir, sko. Ég var að carryða allan tímann. Það er svo vont að lenda í svona, sko. Andskotin, þú redd í fíblið þitt. Fuck! Það var að skipta það. Alveg sama. Við getum skipta. Það taka músina.
Já. Get mikið. Ok, let's go. Jæja, þá er maður komin hingað aftur. Já. Nei! Úff. Fjúff! Hann chase eitthvað í fólkvæðu. Veist þessum gæði. Það er auðmikið. Hann er mikið sko. Shit. Það er svo mikið drastli. Stefán er mest í safnaða drastlari sem ég veit um. Ah, fuck me! Ah! Hvað? Skellur. Hvað gerist? Ég fór í viftuna. Nei. Jú, ég var að fara hérna. Ah! Já, ég held að þurru sko. Þetta kvarta. Stór hættild að vera hérna. Hvað varst að gera? Ég var að setja heyrnartólin í. Tók svona hérna utan. Og tók bara brrrr. Andskotinn maður. Djöfull var þetta vont. Stór sést á mér hérna. Já, Herru. Oh shit. Oh shit. Þetta enga byssur maður. Þarf ekki meiri, þarf ekki meir. Fuck! Fuck! Ég vil kenna fucking sárunum. Þetta er byrjað! Ég er komin aftur, komið plástur. Það tök. Það sést strax í gegnum plástur. Hæ Bjarki, Mr. Tell, flott, takk fyrir það. Það er sín ykkur tricks aldarinnar. Ég næði. Það er gætt sem geta þetta. Það er heldur ekki. Sensi sé eitthvað skrítið. Það var haldið að hafa einum harða. Nei, herru. Tjóði alltaf hitt í þinni maður.
Greasy! Þetta er það? Ég er að fara í Greasy! Ég er svo döður sko. Ég er að spæla skjá, hvað er frétta? Þessi skjár er eitthvað annars. Ég er dead örgulega. Það er enginn í Greasy. Það er no joke, enginn í Greasy. Það hlaupa til, sko. Já. Það er enginn í Greasy. Jú. Ég held ég þarf að setja annan plástur. Ég veit ekki. Setja annan plástur. Holy shit. Er þið tilbúin eða? Er þið tilbúin eða? Er þið tilbúin? Nei, hvað gerir þið? Ég datt úr leiknum, sá þetta einhverja. Þau sá þetta ekki. Skotið. Ég held að Gunnar sé að blæða út, hann fekk svo mikið sár. Dusty? Já. Fuck, hvað heitir henni maður? Þú búinn að... Ja. Þú verður blóð á bólnum eða maður sjá? Þetta er blóð sko. Súkulega. Bullandi súkulega. Ja. Let's go, boys. Okkar óþægilegt að hitta sprint. Maður rennur ekki að. Hvert fer ég eftir? Mási. Það er ekki hennar sko. Jú, þarna. Þarna? Þetta er fárlega óþægilegt, ég renn svo. Þetta byrja, eða við erum að hoppa. Já, ég bara... Ég held að ég er að taka hennar plástur af. Ég var að taka hennar af. Ekki með trapp. Alltaf með trapp. Holy shit. No, what? Hvernig er hann að covera mig? Ég er það fyrir með þér. Ok, kom á. Hvað er það?
Annar. Hvar? Hjá honum. Rífaðu mig, ég segi hann kemur. Við erum bak okkur. 3, taktu sénsinn. Ég veit ekki. Nei! Það voru að hálf sekunda. Úi. Ég er samt sleppt, ég hætti sko. Já, ég veit. Það er kannski, ég veit ekki hvort það er náð. Þú veist samt örugglega dagur það. Hæ Bjarkar Þór. Mr. Teleflott. Mér langar ógeðslega mikið ís. Það er ís, eða? Langar þér? Hvað áttu marga? 18. Eftir? Nei, já. Ég var 8. Ég ætla að bregða Inga þegar hann kemur tilbaka. Sá hendina þeirra og horfðu Já, ég veit, ég veit ekki, við vorum eitthvað að reyna að vera fyndir. Vorum að reyna að vera fyndir núna. Þetta gekk ekki alveg. Ég sá það fyrirfram. Live, yes. Það var heldarinn. Hvað er það að gera núna? Jump, hvað drýmðið meit? Hvað drýmðið þið að opna? Jumpaðu! Tók eitt leik fort, tjúna inn og þegar það var 12 mínútur þangað til strímið myndi vera live og live mitt er í gangi. Haha! Búm! Ójá! Við erum búin að Hvað er þetta detta svona? repeata laginu einu fárlóft sko. Jæja. Hi, how are you? How are you? Klára vinn, núna. Herru, fuck, ég var mættur. Ég frekar neðarlega. That's what she said. Ég með shotgun fyrir þér tíma. Vantar sjöngtu það? Ég gæði á okkur eða? Ertu uppið það? Nei. Ha? Nei. Hvað ertu? Ég er niðri bara. Það er fyrst aðeins. Þú ert brúið mig allavega. Hérna? Ég er með mini. Já, ok. Ok, þá. Vantar sjönguna það? Já, það er ekki enginn búinn að vera uppi. Ha? Það er örugglega enn uppi. Það er niðri allavega fyrir. Já, samt ekki. Það er niðri fyrir. Ætlum við 2? Já. Ha? Ætlum við 2? Það er, hvað er niðri hérna? Hvar? Það er hérna. Það er hérna. Niðri. Neðan. Hvar? Hvaða? Nei. Ha, niðri? Nei. Hvað að gera? Yfir, þannig er gæðir. Fyrst aðeins. Est. Þeir eru mættir þetta, þeir eru mættir. Ha? Þeir eru mættir. Það er alltaf mig. Það er annar að koma. Ég sé það. Niðri. Annar. Varst það þú? Þetta er ég. Ég headshot hann líka, sko. Það er annar. Hérna! Sjöldum við litum með þér. Vantar mín, já? Vantar eitt vinni. Djúðar maður lengi að metta sinna það. Það var að fæsta hérna. Með mér eða? Nei. Ég er að koma núna. Skoður það. Hvað?
Ég brinni þig. Þú góður eða? Það var fleiri að skjóta það sko. Ég drappa sem það. Það gæði hérna. Hvar? Þessu sinna. Hæ? Þessu sinna. Sjáðu. Já, okkar. Það er okkar. Hann er að bíða eftir því. Þeir eru tveir. Þeir eru á leiðinni. Þessi vissum þessi gæði okkar eða? Nei, þetta er ekki okkar sko. En þarna? Hvítan 18. Hvar er hann? Já, þarna. Þeir eru bara eitthvað að chilla. Ég sleppi þetta að vera eitthvað. Ég er dauður, ég draf sjálfan mig. Nei. Ég skaut niður vegginn minn. Nei, ég vissi þetta. Akkur er ég reynið þetta? Snæpaði þig? Já. Jésu. Það er ís númer 2, let's go. You believe God is one. Hvað er klukkan? Ja. Hvað er klukkan á það? Hún er... Korter í 3. Korter í 3? Nei, ég gíkt ekki inn. 11:30? Já. Já, það getur... Það er PG. Hæ? Það þurfum ekki að vera PG. Hvað er sem væri? Það er bara ef hann er yfir 10 þá megum við gera svo líka. Já, menn það. Steppið kominn. Það er síðan á bíóinu. Ég beið eftir þessu. Hvað er komið mörg W? Herðu. Ekki neitt. Þessi Stefán Atli Rúnarsson alltaf að koma þetta. Já, hver fokkar með það? Bannan eða? Já, bannan. Ég er ekkert eðlilega brunur þetta dag. Hvar varstu? Það var úti. Hvað? Chilla. Leika þér? Nei, það er maður vinna úti. Takk fyrir. Nei, klippa bara á það. Já. Holy Hey. shit. Ég byrjaði að finna þessu hérna en það kláðast. Þú hefur eldur. Það sástu ekki þegar þú horfði með það, ne? Það var aldrei pæli í því. Núna hafa ég eftir bara að væri bara í peysunni alveg yfir landinu. Fyrst spurning. Hvað er Gísli? Hvað spurning? Jæja boys, það er fucking W. Ef að færi svona stream karakter. Já. Er að geta lýsa öllu á kanni. Já. Ef við gera það. Klára ísinn, leða ísinn er búinn. Já. Ég er hellaður í sko. Það er það. Það er svo ótt. Ég er bara að kaupa með þetta. Já. Ég er að hraði þetta inn í. Oh shit. Ég hef lenda. Á. Já, 30 HP. Hæ? 30 HP. 30? Það er fucking aðeins. Og hæ? Og hæ? Þú var svo undan. Hvað? Það er ógur. Hæ? Ógur. Bara upp, við komum aftur. Bara upp. Anna! Hann er RPG.
Ég náðu að loka hann. Eins og það. Nei, hvað er Já, medkit! Ekki vera þarna, komdu hingað. Ok, ég er með 30 HP sko. 36. Hvað var hann ekki meira í mót rocket á þunni, eða? Jú, það var. BOOM! Uh-oh. Það er gæi hinn í húsinu. Hvað er það? Ekki sína þig. Ég ætla upp. Hann er að koma. Okkur rocket! Hann er að koma. Tók hann. Hvað er hann? Það var að snæpa. Ég sé hvað hann... BOOM! Takk fyrir það, Egill. Hvað er það? Það er alveg góð. Já. Sammála, nei. Akkurat. Áttu rocket sem mig? 2. Droppaði mér. Já. Hvað er þú? Píkaði. Já, farið í hann. Hann er hann hinum einn. Já. Drafstu hann? Nei. Ha? Nei. Aftur. Ég var með eig. Ég droppaði fyrir utan. Já. Hann er hérna. Ég er að fara í hann. Ég er búinn með ísinn hérna. Ég er búinn með ísinn. Hann er hérna. Hann er fyrir neðan okkur held ég. Það er gæðir hérna. Ingi. Tóka. Það er gæði koma. Það er gæði á okkur, Ingi. Já, ég er koma. Er það döður? Nei, já. Það eru fleiri. Hvar? Ég heyri bara í hann. Sé hann. Hvað er hann? Hvað er einhverjar? Talaðu! Hann er hérna. Ha! Ingi! Blóndur! Nei! Hann er farin á ló. Einni hæði frá hann. Hæri. Þú átt hann. Hvar er hann? Fuck me, maður. Ég þarf að liða og vilt, skilja að því að ég var að pyrra. Hann one-pumpaði mig, sko. Hann sko þig. Ég var búinn að vera tikk í hann og hann one-pumpaði mig. Tjóð. Já. Hérna sjáum við Inga Bauer í sínum eðli. Það var rocket, sko. Nú er þetta rocket, er þetta mig? Það verður hella. Við hefum getið gert það, sko, þegar ég fór tilbaka, sko. Já. Ég draf líka 2 þarna, já. Nei, farið í norður. Já, ég meina þetta. Ég dóðu 2 þar. Gæði að lenda þér. Hvar sem? Þeir eru í lútinu.
kemst ekki þarna út. Ok, nei, sér hann ekki. Jú. Nei. Og það er svolt bara. Það kom á mig sko. Hinn er búinn að builda upp, vinstri upp. Ég hef aldrei náður. Fuck! Ok, við erum búið með ísinn. Núna er það double. Já, hitta bara ís. Ég fekk hérna. Hitta það ísmission. Var ekki rétt að skinni. Ég er ekki heldur rétt að skinni sko. Hvað er þetta? Hvað er þessi? Þarna sko, núna er ég mættur. Kemur, já. Sér var ég samt, gæði, ég lenti upp á þakinu, ég lenti gæjar. Fyrst að tjumpa niður. Squats eftir? Hvað segirðu? Jú, ég til það. Tökum, þetta er síðasti. Þetta er síðasti duo og svo squat. Ég vil fá hype chatið, boys. Tökum hérna stóls og siltus, eða eitthvað. Eða brekkur, ég veit ekki, hvað vil ég? We don't give up anymore. I'm gonna rise. Ég gleyta hann út, algjörlega gæðir. You're gonna fight my Tokyo nights that keep me up wide awake. Það er gæðilegt að vera, það bilaði. Það er tveir gæðilega rúaði, spretta. Með bysjur. Já. Hann er einnig hefði fyrir neðan, ég sé træsa. Hefði það surprise? Hann er á mér. Þetta er neðst eða? 93, næst! Já. Hæ. Hversu leiðist að taka 93? Fuck yeah. Hvað meina helst því voru? Það er svo fucking mikið skot sko. Hérna ég með nei, hérna. Tónlistin sem við erum er svo fucking há sko. Ég heyri ekki hvað er að gera sko. Þetta er bara snillt að vera með svona. Hversu er? Tvö revolver shots. Ég sá hann ekki. Hvað er gæði? Hann að bildi. Já. Varstu bara með eitt skot? Jó. Það er fucking low öllu sko. Það er bara, þetta er bara jólumissuna.
here. Blessa, komið! Já! Yes! Hann fekk ekki killið. Haha! Jæja, þá var það... Herðu, ekki gleyma stream kommenterin núna. Oh fuck, við gleymdum að... Gleyma stream kommentarinn. Hvernig ætlum við einu þetta? Herrum að sjá. Ég með hérna. Jó, tippi. Siltus, ég með þetta bort í... Egill. Hann ekki. Ég var Stolz eitthvað. Stolz Ronaldo, ég með þetta. Whoop. Aron. Blessar Aron. Hvernig ertu? Bara segja hann það líka. I woke up crazy. What up, man? You up, man? You up, man? We pussy ass. We fuck y'all. Cause I'm that. Ekki segja. Haha. Eru hvað ég söngi þetta vel? Já. Ég sagði aldrei bíp. Nipp. Það eru Stefán í bíói. Ég elska þetta username. Ingi spurningamerki? Ingi? Yo, Ingi. You are cool. No, you are cool, Seth. You are so cool. You're the coolest of the coolest. Hvað segir stráð? Er það góður eða? Við heyrum mér. Jó. Ingi að slátra. Já. Hvað er pingið? Ég heyri ekkert í þeim. Pingið mig. Heyri ekki núna? Prófa að slökka og kveikja á hann að fara í settings og slökktu á voice chat. Heyri ég? Ha? Tilted. Er það að tala? Heyri ekki það? Nei. Er það að tala annars þar? Þess ég sé þeir að tala. Heyri ekki. What? Prófa hérna, farið hérna, til settings. Núna, tala ég þar. Þetta er frá. Nei. Come on. Það gæði uppi. Serious, let's go. Hvað er hann? Hann var skaut á mig, sko. Döður það. Hellar. Það er líka gæri hinn þessu. Já, það er medpakkinn, það er medpakk sem. Hvar? Ég var til í það. Heyrir ekki ennþá í mig, Gunnar, eða? Gunnar? Nei. Prófa að slökk kveikja á sér.
erum með sama mic, sko. Einhver með medpack? Einhver með medkiti? Við erum búin að nota þetta. Ég er sæðilega byssur. Gunnar, hann er góð. Ha? Hann með þetta. Er þetta hér ekki hérna? Ég farið tilbaka. Ok. Nei, ég stefnaði. Hann er eitthvað komið hérna. Hvað er núna? Ég sé þér. Það var langt í burtu, sko. Farið í settings. Ég er búinn að gera það tvisvar, sko. En þú velur nýtt input og output. Já. Ok, ég horfði bara á skjáðan þinn, ég var ekki svo að pæla að hjálpa þér, sko. Ha? Ég sagði, ég var ekki svo að pæla að hjálpa þér, ég horfði bara á skjáðan. Ég var ekki með neina byssur. Það er það gæði hérna, veist það? Shit, maður. Var hann með eitthvað? Það hefur búið að vera ógíslega hentleikur. Varst þú með þetta? Ég er með nokkuð bandits. Nei, ég er ekki með bandits. Ég er ekki með neitt með til, sko. Vitið þið hvað það voru, eða? Heyrðu ekki að því það með það? Nei. Yes. Ég var samt það. Bandits hérna. Mikið. Hvar? Shit, það var að snefa mig. Hvar? Ekki degja. Hver eru þau? Fleiri koma, fleiri koma. Nei! Ok, what the fuck er það? Gleðum þetta fucking saman. Þetta var fucking skrítin leikur. Já. Þetta var óþægilega leikur. Florida. Jó. Heyrðu núna? Jó. Yey. Halló. Hann heyrir. Nei. Heyrir ekki? Nei. Ó, ég held að hann heyrir ekki, sko. En ég er líf og kemur aftur. Farið í settings, já þér. Þú er innvætað mér? Ég innvætað mér. Ég innvætað þér? Já. Á ég ekki að koma bara til ykkar? Já, svo bara innvætað þér á síðan. Þú var innvætaði núna? Akkur því ég innvætað þér? Ég sé það ekki. Þú varst að innvætað mér. Við erum allir búin að innvæta þér, sko. Ó. Hanna? Jó. Heyrðu? Nei, sé sér. Maður sjá, hvernig er það?
Set input device. Þannig að, prófa að tala stráðar. Nei. Ekki? Nei. Hvað segirðu? Ég sé að þeir eru að Nei, tala. það er ekki mjútaður sko, hann sér að þeir séu að tala sko. Þannig að, prófum hérna. Þannig að, tala í stráðar. Ok. Hella. Prófa núna að gera hann að... Af hverju breytist alltaf? Þetta er maður bara... Það breytist alltaf hann að... Talið núna, stráðar. Hérna ekkert ég. What the fuck? Það er restart leiknum bara. Það er restart að leiknum. Það heyri ég ekkert í þeim. Það er ekkert í mér heldur sko. Jú, heyri ég mér eða? Já. Það er hella. Það er hella. Þetta er hella að meggar. Run with the bottom. Get-do-do. Já, klukkan 12. What? Þetta er sjúkt. Invite me. Það er mest. Þetta virkar ekki, það fyrir bara á... Eru þið í hvort sem allir á... Discord strákar eða? Hún er þetta mér. Íttu. Eller? Hún er að tala núna það. Þetta er ekki það. Nei. Þetta hefur eitthvað með input að gera, við hefum oft lent í þessu sko, maður sjá. Jó. Sko. Voice chat input device. Voice chat output. Anna, er eitthvað? Halló. Halló. Heyrðu. Já. Yey. Stráð tali. Halló. Þeir eru tvöfaldir mér. Ég er búinn að mjúta Stefán, Stefán alltaf er. Heyrið í mér? Já, ég myndi mjúta frekar mig heldur en Stefán. Já. Það er hann mækinn. Hæ? Bíða aðeins. Halló, heyrir í okkur? Já! Jesús, hvað var brá? Blessaður Víðir. Víðir Elias. Hæ? Við getum ekki, gaur. Við getum ekki bara sagt þetta. Ok, náðu í Emil og svona. Hvað sagður þú? This is what it feels like. Ok, ég aðeins. Erið, þetta er hérna síðasta leikurinn minn. Ég ætla að vera ninja í þessum leik, þannig að, og svo er ég bara dippinn. Jöss, kjæft það. Alright. Erum að fara til þitt.
Tjóðum græfur, bara síðustu leikur minn. Ef ég fær ekki meira en 3 kill, þá þá fer ég grennend út. Það hægt. Þú ætlar að 3 killum til að fá að fara, það er bara Ok. Víðir, Challenge blessaður, accepted. við segjum allt fáránlega gott. Og Ársæll, djöðlega gott að segja. Nei, Ársæll. Ok, heyrðu nú nýja húkunar. Gæri. Ok, snill. Þetta var ekki bara, já, fyrst Það var eitthvað skrítið á. Hvað hús? Ég er farið í þennan. Rauða. Ok. Ég er svo tæpur að ná í það, sko, en ég hef ekki styrst. Ég er svolítið óvalega. Handskotinn. Teika er upp á takki. Það er bara engin byssa hérna. Þeir eru 2 hann uppi. Vá, hvað heyrst hátt í líka. Hann er brjótt sér niður. Við erum allir mættir nú. Ekki hann er frá þær. Á hvað hæð er hann? Hver? Með 2 shotgun sko. Siltur sem er farin í vörug. Er það ekki að djóka? Þú veist, þið eru allir að fucking taka all killin sem ég gæti fengið. Ríðið í gang. Ekki bara ekki neitt. Hello. Sælir. Nú er það bæði komið. Ó, þetta er ekki mitt móttum. Jöp. Þetta er reyndar allt suður. Það var að koma til þetta. Þetta er alltaf góð. Það er að flessi. Mr. Ingi Bauer. Hvernig er 100% betri? Hvernig er 100% betri? Ég er með merkið. Ok. Það er snæper. What? Hvað er það? Easy fristinu? Það verður að skjóta með nýja snæperum einhvers staðar. Ég veit ekki hvað. Hann er í svona... Já, þeir eru alltaf vinstra með við bygginguna. Það sé hann. Hvað er það? Kastaði stinkbombs. Það er big shield hérna inn í miðjun á construction, upp á forkliftinu. Það er sem pæti. Ég teka. Ég fyrir það. Oh my god! Það eru 3 að minni! Þau verða fljótir inn! Ingi, næstu að henni! Fljótir! Hvað? Það? Já, vel gert. Heyrðu strákar. Fuck, hvað þið voru margir. Sjáast Þið tóku öll killin mín þannig að ég þurfi bara að fara. Sjáast þið. Já, gerum það. Við sjáum. Takk fyrir að spila. Sjáast. Hver er að kerja medkitið það? Ég er bandits. Ég er að kerja bandits. Ég er með 1 medkit, svo skildi ég 1 eftir hann annars þar. Með shotgun skot eða? 50. Með 4. Það er droppa. Hvað er þetta? Það er double barrel shotgun hérna ef eitthvað vill hann. Já. Það er bara svona 20, 10. Hvar er hann? Hann er hérna í hóttunum. Það er Stefán er í bíó.
Hvað myndir hann á? Ég held að hann sé á hann Mission Impossible. Nice. Já. Hélt svo ég væri dáinn, sko. Grey Eagle. Þetta er fólk þetta? Nei. Hvað kann það? Það fyrir ekki. Hvað er? Ég skal að horfa þarna. Live. Mikil. Þetta er bílum. Hann er bara með þú, já. Hvað er margir? Það er 3 núna. Er það það sem að verða 4? Já. Jú. Oh my god, hversu fyndir eru þið með myndband? Það verður live, sko. Mynd hérna, sko. Ert þú búin með 1 kill? Hver er þetta? Þú veist ekki hver þetta er. Þá ætlum við að livestreama. Ég ára að spjalla. Já, ég gæði með hérna. Nei. Herri, hvað er planið? Þú verður hérna bara eitthvað að hoppa á milli það? Nei, ég fann í lúðleik. Ég er Jenna. Ég ætla að tjesa þetta með ís. Það ætla að bara, hvað er þetta búin að sjá nú? Það er í sjálfbakar, það er baka. Hvað er í gangi? Holy shit. Ha? Nei, allt ykkur. Já, ég veit ekki. Ég er þessi bara búin að drepa sjálfur. Bíltakinn besti skjátt þetta. Hvað séu við? Hvað er þessi ekki? Þessi byssa er svo há, sko. Jesus. Skítið með hana nýja snæpinu og þú bara eyrinn eru döið, sko. Hvað er Stefán? Hann er í bíó. Já, tjók, það er ekki Gunsi sem að spila hans og hans. Það er ekki Stefán. Og það er að sörgum. Já. Ég sýndi þetta myndina, en það er einn. Já, það er kallt borgaði. Það er kallt borgaði. Lægja þá. Róleg. Það var taka rift. Það er einhverja riftar langt í burtu, þetta. Leiki? Það er búin að vera síðan kl. 7, sko. Strákar, ég að taka droppið, eða? Hvað er það? Lengst í burtu, 106 hinum með fjalli. 110 með það. Eru að sponsa þetta? Já. Nei? Æ, ég hélt hann var meins. Það er gæðið að lunsa okkur. Við erum sponsorað Mountain Dew, svo. Hitt einn. Hvar eru þið? Þarna. Nei. Hellar. Új. Bara á það, eða? Það er fæn. Alltaf að hann distrakta það. Ok, einn snæpaði mig alveg verulega hans. Hvað er þetta? Nokkaðir. Nokkaðir? Yes. Ok, hann. Æ, come on. Svo það er kannski gæðir að reyna að drepa, sko. Fáðan síðan. Nokkað annan. Tók hann. Ef það er eitthvað... Já, það er bara... Það var einhver fleiri að skjóta, sko. Þeir eru upp á fjallinu, ekki? Þeir eru bak okkur hérna. Það er einhver upp á fjallinu hérna. Svo að bylta. Tala um þetta hérna, þetta var ég. Já, ok. Þetta er hvernig ég nokkaði einn gæja aðeins að hann tók ekki eftir. Já, ok. Áttu AR skot fyrir mig?
Ég 158. Hvað ertu með mörg eigar? Ég er með 200 eða eitthvað. Getið þið gefið smá hana? Líka með 14. Já. Næs, svo. Takk. Ekkert mál. Fuck, ég held þetta að vera speilin, sko. Speilin? Þú veist, ég held að hann væri hérna með. Þú veist, ég var að sjá speil. Ég vildi að fólki gæti sé hérna. Ah. Já. Þetta er hljóðstudió, sko. Ég bara breytti henni í tölvuleikja. Herbyggi hversi. Það er port og fort upp á þessu hérna hylli. Við erum að vinna leikina sem er alvarlegir. Við erum að vinna eitt leik í kvöld, sko. Það er mér happa því, sko. Það er fjóra á, sko, með. Já, það. Var hún fjóra? Það er vel gert, það var ekki að minna með medkit. Takk fyrir. Takk. Össur. Össur. Ég átti að líka eitthvað sýtt. Þetta með 1 eða 2? Hvað er 1? Það er líka sem þig. Ég ætti að medkit eða? Ég átti medkit eða? Fyrir mig gott að fjall. Æ, næst. Ok. Þessi heilt skot, 240. Standi kyrr í smá. Come on. Ansvega maður. Ég er að bylta. Það er ekki auðvitað að spila þegar ég fyrst. Auðveldara? Það er skemmtilega, hvort sem það. Þú veist, ég byrjaði að PlayStation með PC miklu semra. Ég geti gert miklu meira svona tricks og svona dót. Það vil ég ekki. Það er annars skot að fæða. Úi maður. Ja, þeir eru í syður. Það eru líka gæðir í portóttur upp á hillinu þar sem ég markaði. Það er svo mikið hennar lucky svaka. Þetta með nýja snæpirinn maður, fokkan heldur. Já. Það er svo hálf sko, ég heyri ekki neitt þegar ég skýt með honum. Það er fyrir mín. Bara maður skýtir og einu mann svo. Hitt einn. Er það að fara upp á þakki það? Já. Það gæði hana. Ég er mjög langt eftir ykkur. Úi maður. Þeir eru tveir. Ekki degja bánsa. Hellar. Vá, hvað þessi gæði voru svo miklu bottar sko. Er eitthvað shields eða? Ég er með minis. Ég er eftir sagt með 1 mini. Einu tveir er enda að byggja hana lengst sko. Þarna. Með mini. Það er brjála að lúta hana niður sko. Hvað er hann? Ingi, fekkst ekki launchpad? Fekk ég. Hvernig misti ég líf á þessu? Hvernig, fekk ég. Fekkst ekki launchpad? Jú. Hei, hvað er mini? Það launchpad á hann eða? Nei, bara vera Hvar er vissum hann? með hann ef við þurfum að nota hann. Já. Hann er inn í kvikt og svona hinn veginn. Nei, sé hann. Hann hoppa niður. Já. Hann er með hann. Úi maður. Það finnst. Hann er að skjóta núna, passa ykkur. Já, það var að skjóta. Já, ég er að byggja með fyrir baki. Lensband niður. Fyrir mína. Let's go. Sett hann niður. Ei, ekki strákar, passa ykkur. Hver er það? Þetta er heilt skot, þetta heilt. Hérna. Það gæði fyrir bakum mig. Ertu einn eftir eða? Komdu til okkar.
Það stopp. Gunnar, hvað er það? Nei. Hann var með double barrel, ekki djók. Ertu með bandage eða eitthvað? Gef mér bandage. Hvað inn? Ég nokkaði einn aðeins samt, þannig að ef þið getið pushað þá var það stund. Hvað segirðu? Það er eitt mini hérna. Ég nokkaði einn. Hérna smá. Ekki. Ég er að reyna að reloada í dag. Ha? Ég er að reloada þetta. Tóka. Blessar. Í hvað átt þetta skjóta? Ég hafna. Það er að drita á það með tombarnina. Það er niðri, hann líka niðri. Niðri? Eitt var nokkaður. Niðrin. Hvað er þið maður? Ég dör. Sorry. Það var svona sekundum bara. Hann er niðri sko. Eitt sko. Hefði verið hella. Ég heyri ennþá í döðum sko. Hann er mér í mót sko. Rocket. Það er gullvitið hann að Það var líka nýr snæpur niður og getur skotið niður 3 í one shoti. Það er gæt hér. Þeir. What's up? Akkur myndi ekki bæta sig? Ég var bakfinn. Þetta var seinasti. Nei. Nei, þetta var næst seinasti. Dammit. Við erum bara alltaf að Gæði þeim. Já, ég meina bara að taka eitthvað trickshot sko. Shit. Þessi gæði veit ekkert hvað hann er að gera. Nei. Akkur ég hef alltaf að chilla og að heala frekar. Chilla það stús. Við getum náðið í hérna herbyggi sem er alveg út í hotni þarna. Það er PlayStation festing, við getum tengt þar alveg. Aha. Já, ég veit það. Tjekka hvort sé snúr alveg, það er bara alveg út ganginn þarna. Og til hægri. Ah, fuck me maður. Það er stólserinn, hann er hættur ekki. Ég er að fá fullt af einhverju drasli hérna. Nei, þetta er stólsúl. Hann er farinn. Nó. Ég get það ekki, þú ert lítil. Já, okkurlega. Þetta er Phil. Hvað? Þetta er Phil. Náðu að skrifa eitthvað? Nei, hvað segir það fyrir? Og það hún var að klippa vlogginn sín. Jaha, nei, ég var að því að ég hætti að gera. Þú ert sko stjarnar hérna í vlogginu. Er það ekki? Þú mátt ekki horfa á það. Það hljómar eins og ég dansaði allan tímann. Nei, hei.
Það virkar. Þetta virkar. Ja, þetta virkar. Ég var alltaf að spila Rocket League einu sinni, tölni. Þrílík. Dóðu þig? Já. Í 5? 5. Voru 5 eftir? Nei, 2 eftir þegar ég dó. Eða, 3 með mér. Já, ég að taka þetta upp. Já. Ykkur að horfa? 9 watching. 9 ennþá. Hello 9 people. Gauðir á leið sem Össur að fylla skvatið eða? Forever we are Hvað Össur? Össur. Já. Það mitt. Já. Ertu búinn í það? Ég er að carry á mig aftur eða? Já, ok. Býttu bara. Komin í gaming mode. Shut up, team. Æ, ég gleymdi nú fucking... Hvað er þessi siltur? Siltur sem okkar en Plex Army einhver útlendingur. Gleymdi að gera no fail. Ha? Hello. Hann útlendingur. Hello Plex Army. Hello guys. Hello. Hello. Built it? Yeah. Sure. Okay. Líðið eitthvað það. Það er 6 stúdíu hana sko. Heyra, næstum. Það er ekkert að nota það. Wanna play around the clock tower or your marks? Marks. Okay. Sjassi. Herri, ég skal taka niður í. Ég kem að neðan frá þér. Oh shit, nei, það er ekki ég. Það er I need weapon. Do you have one? Ég væri alveg til eitthvað betur en það. Ekki þetta svona. Ég haldi Ég ætla að... For me? Sjá það. Ég sé á eftir. Oh shit. Back! Bara ég væri með byggingu sko. Bara ég væri með building material. Ég var Fyrstu. Það er fyrstu leikurinn. Æ, ég skeit líka. Já, allt er góður sko. Helt ég var með shotgun, ég var með revolver. Tökum við næsta leik sko. Dæmir enginn. Gunnar Killmaster. Hvað er að gera? Má ég segja? Ætli ekki að slökka á fyll eða? Já. Þú voru að gera... Þú voru að taka af no fill. No fill. Það fannst engan dóm. Svona? Nei, no fill. Sex. Væta Össur eða? Hæ? Er Össur sem hættar hann? Össur eða? Hæ? Er væta hann eða? Já. Nei, ekki joint party. Hvað er þú þetta tímpað? Já, hann vætaði sko. Það er sem Aron líka. Ég veit ekki sem það er. Starta þessu bara ef einhver kemur. Já, ok. Já. Góðan daginn. Daginn. Góða kvöld. Góða kvöldi. Daginn, kannski einhverstaðar. Það sé það. Reyndar. Það eru bara deitt sko.
það til að klippa? Ég setti held ég eitthvað inn á Bitsmars. Nei, ekki þetta. Gilur búinn að vera að spila í 5 tíma. Það er ekki afgræstum á nefnum? Já. Brennast þér alltaf? Shit, maður. Var ég ekki búinn að loka mig inn? Það er bara mjög það er eftir Gunsi. Tekinn. Þú talaði bara eitthvað í svona, bara í svona 20 sekúndur. Hvað ég nefndi að gera til, veist, hálfum við fyrir skilja og það. Já, ég er í Fortnite chili, ég fann þetta Fortnite 70 kilo af 100. Settum við þetta að byrja. Hella partí hérna. Þá var það gaman með sjasi og það var hætti. Já, það var bara óslega gaman. Ég stila Það ekki var bara alltaf hljóðað. Hvað er að lenda? Hatsi. Hvað? Fyrst? Shit, maður, ég er bara, fuck, ég er bara, það er ekki svona horfa, sko. Þegar ég er svolítið seitt. Getur hátt. Veitu hver er að spila á Stefán account og hver er að spila á Inga account? Ég er á Inga Chase og Gunsi er á Stefáns. Ég heyri ekki, hver er á Inga? Chase. Það er gæi í húsinu sem er á mig. Shit, það kom triggar á mig. Ah! Ég myndi hefði bjargað þér. Ég er 13 hjá B. Ég ætla bara að lenda hann, ég ætla, tökum hann. Oh shit, ég nokka hann með actionu, sko. Pickaxe það er hann. Ertu ekki að djóka í mér? Ætlalega, ég stað killinu inn eftir að vitt. Annars það tegur mér þessu, takk. Boys, ég veist ekki að. Nei, ég sagði. Fuck me, hvað er þessi gæði? Ég er bara ekki. Please verð pissa. Ég stjálfa bara þessa þér. Tjóðvöldinda. Ok, þannig stálst þú killinu mína, allt í góð. Við erum jafnir. Þá eru jafnir. Við erum jafnir. Ég er að koma upp, ég bara með revolver. Stink bomb. Hvað er þetta? Hörru, fýt, það er ekki þetta. Það er passað að trappa í húsinu. Er ég með bandits eða eitthvað? Veistu hvað það er, eða? Náðu svona mér. Æ, fuck, hvað er það? Ekki húsinu sem þú ert í, sorry. Já, ok. Það er Sonja og Jón Björn. Það er gæi hérna á mér. Það er takk hann 49. What? Ertu ekki með, já, þetta er náttúrulega öðruvísi building. Já, djúk. Hann er next það inni. Oh shit. Það er gæi hérna. Segir mann sem er bandits. Ég er ekki Bandits. Bildið! Nei. Hvað er á bildið? Gauður, ég þarf að laga building dótið þetta, sko. Það er ekki dótið stöð. Þannig ég get ekki fucking... Það þarf að laga building dótið, sko. Ég þarf að laga settingið, sko. Ég Ég sver, þetta er bara það, sko. Þetta er bara það. Já, það er alveg það, sko. Seifast þetta live, eða? Já. Þú veist þetta horfa á sveitna? Þetta er þannig. Þú veist ekki á YouTube? Ok, þetta er það. Já, ok. Já. En viljið? Ég var bara, ég held að ég væri gallaður, sko. Ég Við erum alltaf í 2 daga og svo klippuðu eitthvað svona úr þessu. Já. Og setjum hitt private. Svo þið sakar. Gunsi, þú dóst á undan mér þannig. Fuck! Þetta er fyrst skiptið, eða? Já. Ég fór eitthvað þvílíkt mission þetta. 13 í HP og hljóp út til þetta og gæði hætti mér. Fann revolver í einhvern kofa, kom aftur. Það var ræðilegt. Ég hata tiltir. Dör. Það er alltaf að gera tónlist í böndu. Dör. And Hvað? Ok. And
Legend. Legend? Já, ég fíla það sko. Já, ok, fuck it. Yes. Hvað sem að viti Gunsa. Það er sigurleikur, ég finna á mig. Ég tók klikkaði leika og bætti netið. Bætti leika stendur hérna. Það er enginn að vera mörgum killum í strími og bara segja í aðeins. Ekki? Ég sé gera það. Býðum bara, það er ekki svona hattaleikur. Ég lenda saman stað eitthvað gæði. Það er ekki eins og það er 30 Já, bara óvart. Satt hvað ég gerði? Já, það er gæði hérna og ég ætla að fara. Ég er að koma til þín. Siltus er að byrja. Það er trapp hérna þannig, ég ætla að fara til Gunsa. Ég er ekki með byssu sko. Já, ekki ég heldur. Ég ætla bara að vera svona aftur. Já, ég meit þess. Ég nokka! Hann er að lemja mig! Ég skal lemja hann. Það er gæði fráttæk. Ég meinti einhvern farulega mikið. Ok, ég fer hérna. Sælir. Hann er að elda mér svo lág. Það var það. Það er svo lóð sko. Ég ætla að pikkast alla gæði. Það lakkaði hérna. Æ, við tókum mér! Hvað gæði var það? Nei, nýja með mig. Ólafur! Þetta er að versta í. Ég er bara með 9 bullets sko. Maður er bak, tveir í bak. 2 í bak? Takk það bara. Ég er ekki 14 HP og 9 bullets. Þetta ok. Nei! Ég var með 3 bullets eftir og 14 HP. Þeir finna mig ekki sko. Það er ekki séns. Hvað er í gangi? Þeir finna mig ekki. Það er fátt. Nei, hann fann mig. Nei, hann fann mig ekki sko. Skipur. Þeir finna mig ekki sko. Ég er falinn sko. Þeir sjá mig ekki sko. Ég þarf að fara á jörðinni eða eitthvað sko. Já, komdu bara að berga mér. Á reddast þetta sko. Við tökum hana leik. Það reddar. Ég ætla ekki að fæta það er engin hætta sko. Hvernig sér hann eða ekki? Já, varstu hinu með við kynning. Nei, ég var hjá bílnum sko. Hann sá mig bara ekki. Minningu. Já, með fucking rocket við hennar grenade launcher. Var eitthvað reyna skjóta alltaf í jörðina. Hann keypti bara nýja skilur. Nei, djöfum. Let's go. Siltur. Mér er þetta alveg sama. Ég veit það. Þetta er margir down maður. Heyrðu Gaur, ég ætla að tjekka hvað með hérna. Æss. Hvað fíla þetta? Ég skal það. Elsku. Ég har aldrei prófað þetta. Jú. Hún er alltaf... Þetta er bra. Þetta er leik. Geri alltaf að spila. Þú verður að láta hann að taka leik sko. Taktu bara leik. Samt er hann alltaf með skoðanir á því hvernig þú spila leikin. Ég minnst hann að horfa á. Ég horfa um svona nýtt. Af hverju ert þú að gera þetta? Af hverju ekki þetta? Oh my god. Hver ertu? Þessu þetta er Þór. Lefi vinniðinn. Ég held sko að það var sko svona. Já, Új, ég þarf vangina sko. Ég þarf vangina þess sko. Þetta er svona. Ég tjekka það. Nei, ég gerði það ekki. Ekki vissi ég hvað það mætti. Það eru 4 núna. Kallar! Hátt að því sko. Já, hátt að því sko. Ég þarf að segja. Ég er komið til hann. Ég er loja. Alveg 30 eitthvað á. Really real. Það er ekki hennar leika á það.
Jú. Finnst svo góð þegar ég Þú var getur búinn að- tekið klippurnar held ég sem þeir seifuðist alltaf, sko. Herru, þú ert ekki að skjóta mig. Það er pressan. Nei, guð, það er B5. Nei, pressan. Ok, Ekki B5 lengst. Ég er svo til í B5, sko. Það er 10. Það er svona aftur erri. Já. Hvað er þessi? Hvaða marker er þetta eða sétt? Nei, come on, Ingi. Þetta er A10, þetta er besti staðinn til að lenda. Ég get ekki hoppað. Ekki heldur. Hanna. Ég leit. Er þetta the tower? Nei, það er hana. Another Pleasant Park. Ég elskar tomato. Ég skil ekki af hverju þú elskar tomato þannig. Það er alltaf tomato þannig, sko. Held ég. Ok, ég er fucked, sko. Guðsi, hvað bingið ætlaðu að landa? Sisters að lendi gæja í húsinu þínu? Já, ég veit það. Æ nei, hann á byssunni, hann á byssunni, hann á byssunni. Nei. Hann á byssunni. Það er Ólaf Jóhann. Inge! Haha. Herru. Komdu með þessu shotgun, komdu með þessu shotgun. Ok, hérna. Nei, ég held Gjörðu svo vel. En þú verður þá að... Fylgdu mér. Fara á þetta. Ég var enginn eftir þessu, sko. Fylgdu mér, pabbi. Já, ég er að koma, Það er gæja hérna. Ég er að koma. Þú verður þá að drepa það, sko. Það er gæja í húsinu. Það er það fyrstu bara. Hvernig? Nei. Ég vissi ekki að það er gæði í húsinu og vissi. Hæ? Settu trappið sem þú Ég er fegst. búinn að setja það, sko. Ha? Ég var inni í húsinu. Það var ekki svona... Ha? Skauti mig gegnum hurðina eða eitthvað. Hvað sagði þú? Nei, já. Ég er samt að fara... Nei, ég veit það. Ha? Þetta var ekki að glita, sko. Þetta er gæðir að svindla. Þetta er gæðir að svindla, sko. Þetta var eitthvað skemm, sko. Ég sveður, sko. Ég veit hugmyndir, fyrir mig eitthvað annað en annað... Pleasant. Já. Ég er svo peppa. Fyrir hún B5. Hvað er fyrsta? B5 er farin. Nei. Gaur, nei. Ingi, vilt þú gera það? Þú mátt alveg gera sko. Ég veit það, sko. Fyrst þess að ég og Gunsi unnum þá var það þegar það var að drífa sig í búð. Það var bara hverjum sísta reyngi sem það drífa. Mamma var ekki að kitta sér. Það var bara svo unnum bara leikinu. Það var að rusha það. Það var eitthvað steiknum þegar ég séð, sko. Já, mér fyllt að kills eða eitthvað. Ég var alltaf bara, já, ég verði að fara núna. Svo sá ég alltaf fleiri frá, ok, það veit hvað ég veit. Hann hætti ekkert, sko. Það er hérna. Þetta er B5 samt, sko. Förum á Bahamas. Ég er sem ekki að peppa B5, sko. Bahamas. Ég er til að fara á B5 sko líka. Já, ok. B5. Eitt, tveir hoppa. Já. Nei, ég er að trolla. Þú sagðir hoppa, ég hoppaði. Það er fuck í ykkur. Við vorum alveg tvei sem hoppum, sko. Þrír með þessu, sko. Þetta er slæð. Það er ekki team players í þessu. Ég er bara mjög að fyrsta lítið. Við lendum sem velum sem það, sko. Þið eru bara undan af eitthvað. Ég er svo hátt uppi. Þetta er... Já. Kemur þetta svo 5 mínútur svaka? Það er ekki bara að vita því kem. Það er beint að B5 með mér, sko. Herra þig. Þið eru allir komnir. Ég er svo... Þetta er eina skipti sem ég fæði að fara með B5. Er einhvern gefið mínsildar og var með góðan díl og ég kem með Big Shield fyrir hannan alla mannsku sem kem með. Ég get ekki hjálpað þér þar, vinnur. Sorry. Því miður. Já, mjög gott út, sko. Ég sagði að B5 væri hafðar. Herru, kemur fyrstu fæð, Mini og Big Shield og mér. Hvað er þetta? Ólafur? Já. Það er mitt nafn. Ég er líka með Minis og Game of Fixit. Hvað er gull voru þetta?
Hvað er gull á þér? Mínu? Var það gull þarna? Já, þetta var bara dúr, já, ég tek það ekki. Hvað, þú að fyrst það? Já. Hvar? Þú fá hana? Já. Já, ég held að þú sést bara betri með hana. Bara betri með hana. Ha? Já, hvað þú? Herri, já. And action. Það er ekki skipting, sko. Það veit að þessi gæði, sorry, það er þessi gæði. Skipta þessi gæði, sko. Ding, ding, ding. Það er einn mini hérna. Það er eitthvað stekka, sko. Það er nefnir ykkur annar vill stekka, sko. Ef ég er með medkit, svo. Ef einhver er að kæra mínist, það er hérna. Ég er að kæra medkit, svo. Sjá bólum hvað skítið. Ekki að sína þér. Hvað? Nei, það er eitthvað ekki. Það er einhver að taka hann á mínu. Ég skal taka hann, hvað er með hann? Er þið farnir, strákar? Já, það er farnir. Það er komið. Smá setna. Það er komið. Það er snabbt að segja. Þú veist að chase eitthvað hinsok. Hvað er þið? Hinsok. Nei. Það er slurp í húsinu hérna. Þakinu. Já, ég er komin í heimsótt. Lesa þess Sem þú ert í? Herru. Hvaða veisla er hérna? Ekki neitt, sko. Tók einhver slurpinn á þakinu? Já. Ég skal drekka hann, sko, þið viljið það, sko. Hvað er allir maður? Ég er bara beint fyrir aftur það, sko. Herri, ég sé ykkur að gæði hérna í nú, hérna 345. Það er hérna, hann er að brjóta ykkur tré hérna. Hérna, hann er að brjóta ykkur tré hérna í north. Nei, hann er að segja northwest, það er ykkur gæði hérna líka. Hvar? Ó, næstu því. 130 cirka. Ég gleymist þetta mjög að spila Nei, það er koma, ég er lengst í fyrstu. Gæðinni bara strax byrjar að mynda. Nei, þeir eru að fæta eitthvað heldur. Já, ok, ég nenni ekki að joina það. Joinum. Ég er svo langt í burtu, sko. Sælir. Engel! Nei! Hvað var þetta lélegt? Herri, þetta er eitthvað annað lélega leikur í dag. Ég er bara, það var heim, sko. Á mér. Nokka einn. Nokka einn á mér sem. Ég truflaði það fyrir, skilur. Það er bara... Hendi, ég var að laga þetta. Það var þetta trepp. Nei, það var Tók það. Þetta er fyrsta sinn sem ég var bookkeeper-maður og drefn, sko. Það var... Veit ég hvað það var að hérna? Allir delta það. Ég skal koma. Ég er með medkit fyrir líka. Þess... Skal ég vera einn mini fyrir það? It's alright. It's alright. It will be alright.
Shit. Shit, hvað það ekki bara fyrir poppavatn? Hvað er þetta? Var þetta Gunsi eða? Já, ég veit það ekki. Djöfullinn hafði maður. Hvað? Það var 1 sekúnda eftir að medkitið minni. Spila það svona. Sjáðu einhverja? Hver er að bilda von bara? Æ, ég með bara bilda. Með tilted. Ég nefndi ekki að hafa það. Það er bara 31 eftir. Easy win. Quick math. Ég var búin að gera það sama þú, en Það kom eitt til ég en ég- kann ekki að komast á ennsku. Hvað nafn var þetta? Sjáðu þetta? Nafn? Ok. Það er Já, bara wow. sendur. Það er mjög... Þessi nöfn. Hvað 2 skemmtilega nöfn í rauð? Það er ég þannig lausbátt. Ekki það sko. Eiginlega 3. Sé. Eiga líka. Hvað, einhver lett ekki? Er hérna einhvers þar? Já. Ég sver, ég rætti þessu leik. Ég sver, Hvað? sko, þetta er eitthvað annars. Oh my Betri god, ég bara heim, þetta það var er pressa á mig, það er pressa á mig. Ok, það kom döður á mig. Það er eitthvað að gera. Ég er að tala um þessu í þetta. Gefur alltaf unforgettable. Guð, það er bara eitthvað að hafa þetta spil fólk áður, sko. Þetta er það Það lélegt. er svo unforgettable. Já, systemið, ok, you're good. You're unforgettable, sure. Fuck you, isn't it? Herru, hei, þegið, ég góður það. Náðum við. Það var Ég er alltaf að killa henni. Það er ekki mál. Ég var erfiðlega. Hola. Björgi núna um Ólafi. Ólafur, ég er að koma. Takk fyrir þér. Þarft ekki að hafa áhyggjur lengur. Það er medkit hann niðri. Nei, hvað har ég ekki í hér? Littlar rugginu. Ha? Takk fyrir mig. Hvað sagður um medkit? Ég er með bandir í þessu vilt Ólafur. Nei, þegið, þetta var lítið gert. Það er bara eitthvað. Var ekki medkit hann að sagði ekki einhver það? Já, hérna. Ég Það er veit það sem ég er. Hérna, það sem Stefán er. Ó, strákar, circle. Stefán. Já. Hvar? Hérna niðri. Neðst niðri. Neðist. Hei. Alright. I have a rocket launcher. Ætlar ekki að taka þetta? Ég er að leita eitthvað sko. Ég teki þetta bara, það er engin annar að taka þetta. Tekið þetta bara. Ég er komin. Hringur, ég er með, byrjum að byggja upp, ég er með hérna lensball. Boys, let's go. Hérna. Einhverju byrja að byggja upp, nei, ég rétt á. Já, heyrðu, slaka á. Bíddu, ég er með bounce pad, við getum bounce langt þetta. Já, ok. Þú þarft ekki að fara að hægna þetta þá. Já, ok. Já, ok. Ok. Hvað er þetta? Svona, og svo place... Færið þið, Og Ólafur. lendi núna Ólafur, bara- færið þið. Færið, go, go, go. Svo margir. Hvað er? Þú tókst ekki. Ok, þú Já, fyrst, ég go, er go. alveg saman sko, ég nægir svo samt sko. Vona ég. Ok, það... Við laðum þessu lag, það tek alltaf langa Herra, það er fætt hérna. Það er ekki Hérna er ég að fara að snæpa. Eitt dead. Og þeir eru svo að fæta við ykkur aðra gæja sko. Eitt dead. Þeir eru að fæta við aðra. Too light. Ég ætla að fá medkit. 32. Hitt hann aftur. Mjög low. Það er verið að rokka þetta. Já, hérna. Hann er út í vatninu.
Bísli, sá þýr. Hann er bak við steinin. Hann dó. Hann tók við L. Það er ótrúlegt að setja ennþá lífi, sko. Það voru gæjar best til líka. Já, ég slá sammála þér. Nei, bara takk fyrir það. Þetta er mitt. Er eitthvað með mínís? Nei. Það voru gæjar best í strákar. Ok. Já, það er búið að byggja eitthvað en ég að segja. Já, þeir eru þar einhvers þar. Hanna, upp á. Við erum hana bara núna, sko. Ég sá það. Hann er þarna. 2. Hvað segir þau? Þeir eru 3. Þess. Ég ætla að múið það. Ég get tilbúin í það. Straight shot. Nei. Guð, hann kíkti bara lengur. Fucking god. Ólur. Oh shit. Ég ætla að bara einn að segja það. Tók alla maður, fucking slátur. Hvernig? Ég sást það. Heyrðu, er eitthvað... Já. Það var bara 1, ok. Þeir eru bendir svona... Já. Ég er með nokkurs á mér. Þannig að ég hljómbrennir sónu fyrst. Það er líka hérna. Þetta var OP, sko. Sorry, ég tók það. Æ, fuck me. Er einhver með... Viltu benda oss, eða? Campfire, eða? Já. Ég er ekki campfire. Förum bara inn í sónið. Og hann er svo hægur hvað sem er, maður. Gerum... Hvað er enda á lífi? How is this happening? Spotta it. Hann er gæðið á ríst. Það er allt sem við lendi í, sko. Þið kínversku gæðin. I am your... Það eru gæjar að fæta þarna á rauðhúsum. Förum ég fær mér á. Það er kills. Hann dettur niður, Mr. 17. Bandos, ok, hæ. Ha? Það verður að klíngra mig. Hætta einn. Settir svo í örgum. Fíla þetta. Þetta er... Búin að nokka 2. Okkur með bandages. Medkit hann, já. Ok, ég kem bara. Tók á. 3 dead þetta niðri. Meistari. 9 killsíl. Hvernig lætur alla lítið á því, þú. Herru, ég er að joina þetta. Eru þið að lönsa? Oh shit. Nei, ég held ekki. Það er gamla gæði hérna. Það er líka gætir missa. Já, hann er hérna. Ó, nei. Herru, hvað er þetta komaði? Já, komaði. Nokkar. Hann er komið að segja núna. Ég held að þetta rúlaði líka bara nafn. Akkur er hann AFK eða? Fjastir ekki mín að fucking batterisleis. Þetta verður sigur leikur, ég sagði það, skilur. Ég er að slátra.
Segir leikur. Senast gæðin er þetta upp á hillinu, hann er 1. Ég er farin í hann. Nei, nei, Segir leikur, þá þegar þetta áveg, skilur. En ég plís ekki að bylta yfir. Ég ætlaði bara að vinna það. Eru þið líka að taka upp skjá? Ég kemur það. Mitt! Ok, Mitt! Circle er að fara að drepa. Nei! Let's go lads. Það var alltaf fyrsti Viktor í röðan. GG guys. Það? Við vorum veitir. Hvað er mörg? Ég tók þátt í því, sko. Og þið hafið með 0 kill, tók samt þátt í. Ég er happa, ég segi það. 6 kills hérna. Hvað var einu mörg? 15. Ég er með 2. Fuck, 15. Náði ég jafnið þú eða? Fuck, ég næstum ég að saman þú. Náði jafnið maður, fuck. Þú veit að náða. Það er bara 16. Við hverja Stefán? 10. Er mitt tíma að kalla það Steppi? Nei, hann er hanna. Var hann ekki að... Steppi var með 11 kills, sko. Hvað kostar svona ekki bara? Ég var til að taka smá pásu. Ingi, viltu gera það? Gaur hann í síðasta leiknum, nei hann í síðasta fætinu. Þegar þú sást ég stóð alveg kyrr, þá var þetta fjastaríkjum bara bakkur ykkur, ég fann ekki hlæðið þetta ekki. Ógeðsleg. Nei, takk annan eða. Og þá við erum á vinstríki, sko. Út í stúdíu. Það er ekki að flokka það. Já, við erum Tók heilt skot bara eins og... Það er einn viðbót sem skuldar. Hann gæti tekið 10 þessum af því að hann er skuldar. Hann getur ekki sagt neitt. Hversu? Nei, hættu. Það er einn viðbót. Hann gæti tekið svona 10. Það er einn viðbót, sko. Látum hana taka leik. Nei, heldur viljið það ekki, sko. Hún er alveg lélegri en ég, sko. Nei, ég kann ekki að vinna. Það er bara fyndið. I could not take it. Nei, hún vill það ekki, sko. Ég hef spurt hann á miljón sinnum hvort það vilja spila. Spila? Ég? Spila. Hvað lærir það? Nei, þú veist hvað ég kann. Ég skal halda þér. Svolítið bara. Ég held að chase alltaf, ég vanir. Nei, þú veist, ég veit ekki hvað maður gerir. Hvað dreifum maður, hvað skiptum maður. Nei, ég slapp mér svo. Ég lofa, ég kann þetta ekki. Þetta mun allir okkur vonbrigðum. Gefið svona highlights. Það er enginn að búast við neðu svakalega. Það er út með þetta eigin. Hérna... Og ég hvað íti á, hvað gerir ég? Þetta er ég að hlusta á því. Ok, lendum í Greasy eða Hey, ég heyri í þér. Mér? Hæ. Heyrðu í mér? Er það með þetta? Lendum ykkur stað lengst. Nú er fljótt að lúta. Og það finnst ófægt að heyra í mér og ég er svona... Þú getur muta. Muta, ok. Greasy, ekki? Er ég exa? Ég veit ekki eins og hvað ég... Nei, við sem er ís. Ok, fyrir mig grís. Ok. Látt hann fara í rís. Eitt X. Já, ég fór. Eitt X. Þú getur líka að fara í flush faktori fyrir hana. Allt þessum áfram. Flush faktori. Þessum. Ok. Oh, shit. Hvað gerist ef ég íta X? Þú sleppur þau. Eitt X. Nei. Ég get rýtt svo aftur. Ég er með degja. Ég sé að gera svo. Hei, Stefán. Hei, Stefán, ég sagði það líka. Sigmar, hláru lit. Eitt X í smá. X. Aftur. Aftur. Haltu þessum áfram. Þú verður að fara í þennan bara. Já, ég er að... Eru þið einir eða? Sáu það? Hvar drep ég? Oh my god. Skítur hérna. Ef við vinnum með það verður kraftar. Og hvernig brýt ég hérna svona gæða? Skítur hérna, þetta breytir þessu. Hvernig með ég? Ef það lendir þá... Ég er að fokkin góða leik. Það er þetta ég? Það er með 2 mínus fyrir 2 manneskjur. Ok, ég var að fara að sögja bygg. Hvað er þetta? Það er svo líkt það hérna. Ég er í... á móti dörflöku. Er Siltus að tala? Ég hef Siltus. Ég er fyrir utan húsi á Siltus, það er 2 mínus hérna. Enda var það ekki hérna. Oh my god, ég lendi. Ó, ég hoppaði. Við vantar breyt. Gunsi. Það er 2 hér. Já, ok.
Er hún komin? Já, takk fyrir mínum. Svo þetta gæði, þú veist, þessi var áfram tilbaka, þessi... Hvernig byggja? Þetta er á hring. Boys, það er mission, við verðum að verja... Hvernig veit ég að festast? Verja Inga Bauer. Þá heitir þú svona... Þá heitir hring. Ok. Búnæ. Þakkar í búnæ, þetta er alltaf læg. Ekki fest inn. Ég er hella. R2. Oh my god! Ég eðalega vekkið minn. Nei, ó, ég eðalega vekkið með einhverjum öðrum. Ég þarf minn. Já, það var ekki. Er þessi görðum að drefa mig? Nei, þetta stemur alveg. Þú veist, bara svona ótt neitt. Shit, hvað er görðum? Þú verður að íta á þennan, þú hljópar rætt. En veitu, hvernig drepum við? Það er vending hér. Það verður mig bara... Ég er svona vinnuna leik, sko. Ég vil ekki vera það. Hansans. Halló, ég er fyrst, maður. Sísum. Já, það er trú. Nei. Þetta er alltaf gaman. Konum fyrir að það er alltaf. Ekki fest bara. Ekki finnum við. Já, ekki stríða mig. Ó, ég veit hvað var að gera. Ég vil að blokka þetta í tweet svo. Hvað ég gera? Oh my god! Ok. Ó, þetta er Ólafur. Getið þið gefið henni byssu, eða? Já. Ég byrja heim. Komdu hingað. Nei, ekki fara upp, ekki fara upp. Ég fer bara. Ég er alveg saman. Það er byssi hérna, það er byssi hér. Komdu. Hvað, erum við bara fyrir eitthvað að chilla hérna í dörr? Það er byssi hér. Snúðu við vinstri, þannig. Vinstri? Nei. Og íttu á hana sem þú ert að halda inni. Oh my god! Ekki fest, við erum að fara að vinna, boys, ekki eða annað tíu. Ég er ekki að vinna. Ok, komdu hingað. Hald trúa sjálfur. Ég er að eyða svo miklu að týra hérna í þetta. Nei, ekki þangað. Einn áttina. Einn átt. Hvað það var ekki skoðum mig? Þetta er vinið, þú myndir ekki hérna. Ég er hrædd. Þú getur opnað hurðina, sko. Get ég lókað henni? Þetta er vinstri. Oh my god, hvað er það bara rétt? Já! Og látum hana, kom í riftið. Ok, fyrir mér rift, komdu. Nei, hringurinn er að koma, Hvað gerir ég svo? Þú veist, þú finna svona... Það kemur skilur... Og hvað gerir svo? Pressa. Þetta er ekkert byssa, sko, þetta er svona spring. Þetta er byssa. Þetta er byssa! Oh my god, hvernig finn ég hana? Kassi. Já, sér sem ég veit það. Svo skiptur á milli byssu hérna. Spurðu þið. Já, nú skil ég. Skjóta hann. Nei. Skjóta hann. Hvernig skýt ég? Ítur hérna dag. Eltu mig. Er ekkert tryggt, eða? Hún kan horfa ofan á mig. Ég sá riftina áðan, sko. Ég held að... Ok, íttu á þennan sem íttu á hann. Þannig sem að pikka á hann. Við býðum eftir þeim. Býðum ekki að fara rifti, Nei. Svona, haltu. Getum hoppað upp í það, sko. Ég náðu þessu. Ok, hvað er? Mér er hægt að dansa. Ég var hella að dansa. Hérna? Ok, hérna. Fyrsta myndi. Hvað er það? Ég veit ekki hvernig ég á að störma. Vil ég kistu? Annars. Hvað er það? And action. Já, tilbúin. Þú hoppar fyrst upp í þetta. Hoppaði í þetta. Nei, hún næri ekki riftinu. Það var einhver að fara fyrir hana. Nei, ok. Löftu. Ég er að hlaupa. Fljótt. Come on. Hoppa. Nei, hún mistaði. Það er að skjóta hana, það er að skjóta hana á tiltið. Hvernig gerum við þetta? Klukkutur. Ah! Oh my god, ég er... Bói, sorry. Ég verður að skjóta. Fletti áfram. Gerðu það.
Hvernig gerir þetta? Líkar ekki við Þegar ég er ekkert pinky, ég kann ekki að byggja svona hratt. Hérna þetta hætti að gera þetta. Leið að ég var fyrir að fæta bara dói þetta sko. Þetta er fólk Fucking fjasturingin. Ég kendi eitthvað þetta. Ég er góð í þessu. Má ég sjá? Það? Hérna? Heyrðu það eina þessu? Se? Orjan Mashoid. Óþægilegt. Hvernig? Ég heyri ekki í hennum. Veitu, hver er að spila þetta báðið? Ég skil samt ekki. Þetta er svona. Já, þetta náðu sér rétt, sko. Þetta er... Má ég búin að vera svo gett lengi? Nei, kanntu þetta ekki. Nei, ég... Það er svona. Ég var ekki að skilja. Það er enginn að svara mig. Er það litli putin? Er það litli putin? Nei, já. Nei, ég gerði rúlega. Já, Þeir eru að spila enga bára kannski. Ég var að ná þessu. Gauðir, ég næg ekki að snúpa hendina nógu mikið, sko. Gerðu þessu, gerðu þessu. Gauðir, ég næg ekki að snúpa hendina svona mikið. Gerðu rólega. Ok, svona. Jalla. Þetta meikar ekki sens. Þetta meikar Það er ekki einhver, það er sjöna hana. Hvað eru þið að gera? Jésús. Ég skil þetta ekki. Nei, okkur er það. Ok, Bjössi, ég gerði Ég það. Bjössi. Ok, byrju. Sumir heyga. Svona. Já. Þetta er ekki svona. Þetta er eitthvað lag í gangi. Þetta er svona. Ok, ég er að horfa á streamið núna. Hvað er í gangi eiginlega? Þú ert að breyta. Enga hugmyndi, hvað er að gera? Hver er þetta? Þetta er Chase, Ingi, Gunni og hver er... Ég heiti Sara. Gauðir, það nægir ekki að snúpa hendina svona mikið, sko. Sonjali. Þetta er ekki Ég er bara að gera svona. Ég er bara að gera svona. Svo lágjaði mig. Svona. Já. The fuck kom bara á. Mér bara líka þetta var ekki með þetta hjá mér. Já, ok. Þú ert að gera svona. Nei. Þú ert að gera svona. Þú ert að gera svona. Hvað eru að gera? Þú nefnir svo ekki með fríðning. Þetta er nákvæmleins. Nei. Putin hérna er fyrir ofan. Hvað er í gangi? Þið maður Ég bara veit það ekki. Þetta er aðeins sem við báðum með það. Þetta þarf einhvern veginn svona. Putin, þið maður er fyrir ofan. Ég næði sem báðum. Nei, það er ekki. Er þetta sko... Þetta er einhvern veginn... Þessi var lagasleikuður. Þetta er bara mjög basic, sko. Stráðin sem eru að spila þeir eru bara, hvað er fokkan verið að vera? Shit. Ingi. Gerðu reddi. Ingi, þuðmallin er fyrir ofan. Já, en hvernig? Hvað er að gera á streaminu? Ég er bara að fylgjast með þessu, sko. Ok, Ingi, ég gerði það rosa hægt. Þetta er einhvern veginn svona. Það er svona bara. Þú veist ekki auka hendi. Brjóta Nei, ég get ekki. Gerðu þetta bara einni. Ok, Ingi. Horfðu svona á hver puttarnir eru. Sér, ég er bara svona. Ég er nákvæmlega Ég sleppi ekki þessu. Ok, ég er svona. Ok, Gunnar er svona fokkið þér, sko. Þú Þú sérðu ert- alveg ég veit já, að þú þú- sérðu alveg Nei, haltu saman. Haltu puttunum saman. Já. Það er hjá mér. Það er næstum ekki fokkið, sko. Ég er... Það er skrýtna, sko. Ef einhver inn í Kall Studios hýrði okkur með einhver að segja hæ. Ég er ekki fokkið, sko. Hæ. Ég er alltaf... Ó, ok, hýrði Hvað nægir hann að snúa hendina, sko? Hvað nægir hann að snúa henni, sko? Ingi og svo Gunni er... Þetta er svo létt. Strákar, get ég ekki tekið út sambandi og þið heyrið? Nei. Ok, við erum svolítið að reyna að mastera þetta, veit þið? Þetta er Ingi, Gunnar, Chase og Sonja. Ok. Svona. Ég sýndi þér í Já. dag. Já, ég gerði þetta í dag, sko, en ég nægir þess ekki núna, sko. Ok. Svona. Þetta er... Segðum að gera þetta aftur. Byrðu aftur. Gauð, ég er ekki svona Þetta meikar ekki sens. Þetta meikar ekki sens. Þetta er svona. Hvað er það? Þetta er svona. Já. Þetta er svona. Lítið þessu hvað fokkin Nei, veitir þið. Byrðu, af hverju allir að gera þetta? Ha? Það er ógeðslega erfitt. Nú er ég að reyna að pröfa þetta. Ok, ég kemur Þeir eru bara að hendina. Þetta er pröfa. bara svona, sko. Helló. Gerðu svona. Ok, hvað er í gang? Af hverju næ ég þess ekki? Svona. Og snúðu svo við. Þetta mun Svona. koma í highlights. Það er Yes. gaman.
Yey! Ég reyna að gera þetta, hvernig gerir það þetta? Ég er ekki svona, ég fatt ekki hvað það er að gera. Ha? Gunnar, þeir vilja vita hvernig maður gerir þetta. Horfa á strímið. Skal kenna öllum Við erum að horfa það, en ég reyna að gera þetta sjálfur, ég fatt ekki. Þeir eru að horfa, sko. Þetta hérna. Þeir viti bara hvað maður gera án þess að horfa. Þetta hérna. Við erum að horfa strímið. Það er bara þetta hér. Þetta er fárlega. Gerir svona. Ég fatt það. Þetta er verður þessi gert, sko. Já, ertu ekki þetta? Fugl. Puttin fyrir upp. Ok, þetta er eitthvað. Snúa. Ok. Þetta er auðvitað. Ég náði þessu, sko. Já, hvað gerir þið? Hvað gerir þið? Gerir svona. Já, það er fucking erfitt að gera svona. Nei, við séum ekki. Hann er ekki enda, hann. Herri, ég náði þessu, ég er stoltur. Ertu bara svona? Ég var náði þessu, sko. Það er listin bara að gera bara svona. Richard, þú ert ekki með pínleiti putta, sko. Ég er með pínguleita putta, sko. Það er erfitt að spila píano, sko. What the hell? Þú er minni putta en ég. Haha, Jay, þú með eitthvað putta. Það er bara að skilja hann. Það er stór blætt að mér á. Já, mitt, þú þarf að nota þetta. Ég fór í vitt. Ertu bara að segja frá stelpunni? Sest í því bak. Ok, þetta er hér. Gleymið þessu við livestream. Nei, þú þarf ekki þetta. Ok, gera svona. Krakkar, veitu hvað Gunnar? Ég náðu þessu. Gera svona. Krakkar, Gunnar var ekki leika sem daginn. Svona. Nýtt vlog, vantanlega clubbed up og svo ég stóri takeover. Herru, Ólafur og Sildur ætlaðu að reddi það. Já. Sorry. Við erum á eitthvað fylgsu. Þarna. Gauð, ég er búinn að gera þetta miljónum, sko. Herru, maður sjá það. Fallegt. Hvað? Veitu, nei, ég er búinn að glemja þessu núna, sko. Veitu, tilbúinn. Sælir. Ég náðu þessu, sko. Náðu þessu með báðum? Það er hægt að gera með báðum. Það er halva. Væntanlega. Ha? Ég náðu þessu með báðum strax. Já, þetta var að gera það. Þetta er svo tilgangslöst. Akkur er allir þetta. Þetta er bara þetta til jáli. Fagnar henni svona. Já, fagnar henni. Ingi. Það var þetta í fokk. Ingi, hann er að reyna að tala við. Ég held að það er gert því svona myndaðið. Hvað segir þið? Ingi, getur þú please látið þetta í stream highlight minn? Eitt vídeo. Bara svona fylgdi hlutum stílum og þetta. Bara hvernig á að gera þetta? Ég múti svona fáður. Ég held ég að finna nýja ofrið til. Herru, Sonja, hvert viltu að fara? Tomato Town. Ok, Tomato Town. Ég er að grínast, ég ætla að gera það á því, sko. Við erum að fara í Tomato Town bara þegar þú sagði þetta. Alright. Tomato. Ég veit sem ekkert hvað ég á að landa. Hvernig er þessi? Pizzeria. Hvað er ég? Hvernig er þessi, Ingi? Hver? Þessi? Skrítið. Þessi tveir. Herri, ég er komin yfir sjóin, sko. Það er fucking erfitt, sko. Svona. Ætli þið ekki að hoppa út, eða? Já, mig. Ingi. Svona. Æ, hvað er Ingi að gera? Sonja, sjá. Þeim að þú klikkað út úr börsinu. Ég veit. Ef þú fara á reisdrekki, nei við erum aldrei með það, við vitum að þá. Við erum báðir að vera að lenda tomato. Já, allir að tomato. Ég myndi gera hérna nota hættur. Er einhver að lenda allir hérna? Ég held að ég komist. Það er engin að lenda hérna. Ég tek bara göngin. Ég tek bara húsið. Kemst alveg, sko. Já, það er það. Gauðir, af hverju þú sem töff búning? Það er svona fokkin kinky búningur. Ég get ekki séð. Ok. Þú ert nú líka alveg úr þákall. Nýtt vlogg núna, please. Það kemur á morgun. Kemur á morgun? Já, maður. Í alvörunni? Æ, ég er fabrikan. Já. Hvað gerir ég? Halló? Við erum live, það er aldrei hægt að deila þessu. Ég er með góða hugmynd. Nei, reyndar hún er ekkert eitthvað svakalega góð en samt hún er fyndin. Alright. Ok, það er Ég skoðið segi- góð og fyndin hugmynd þá. Ég segi, við erum í keppni. Hver kemur besta rasista brandarann? Þetta
Þetta var joke út, ég var að fatta að vera á stream, þannig að ég ætla bara að draga þetta tilbaka. Alright, gott stream hérna sko, Er þetta enginn? Líka menn ekki enda þannig, ég myndi aldrei koma með hann í branda. Sonja, oi, hvað segir Heyrðu, það er blá taktikal þar sem ég merkti. Sætti líka hugið, það kom nýtt vlogg fyrir viku síðan, sko, ég veit ekki hvort þú ert ekki búin að horfa á það. Ég veit að koma allt í henni 2 vlogg á 4 dögum. Já. Nú, hvað er þið? Ég var stoltur. 43. Sonja, Já. Sonja, ég mikið fann það þér. Thank you. Æ, ég ætla að loka mig ekstra inni. Nei, stoppa þig. Alveg kyrr. Fór ég fram í þér? Nei! Yes! Nei! Ok, ég verð bara hér. Þú reyndir. Er það ekki eitthvað skemmt til að einhver sem er mínir? Það er að skoða frá mig. Nei, ég er ekki. Ok. Heyrðu, ég segi fyrir mér rifti. Ég er ekki með meira materiál. Það er alveg tregur. Ég kann ekki nefnir um þessu. Ég klára að Hvað er þetta að gera? Bara við. Ég er að byggja hús, sko. Ég man ekki Sega, ég er að horfa á þetta, sko. Já. Sega, ef við getum gert svona og búið til húsið. Vá, þú sýndi mér stegt hvað gerði. Sástu það? Já. Nei. Gluggar, sega. Og getur fallega heiminn hérna. Ég er ekki svona að djóka. Vá, hvað er típist eitthvað. Hver? Fallega heiminn. Ó, er ég að þessu? Það er 2 minis og big shield hjá mér. Sitt þess að... Hvað hættir í því? Hvað, það er sérlega að blokka mig, ja? Ég veit ekki. Hann skutur. Ég er ekki að finna. Það er að skjóta. Er ég bara opnum svæðið hérna? Það er ekki með byssu, það er alltaf að... Thank you. Og þetta er hérna líka. Svona shield. Drektu það. Heyrðu, ég er að kæra mini hilsa. Og svo getur þú farið hérna tilbaka, skilur. Tilbaka. Og hvernig drekk ég þetta? Með því að gera þess að skjóta. Hvað gerir þetta? Þetta er effektífur. Hæ? Þetta er energy drink. Yes. Heyrðu, það er riftina einhver vill koma. Svona er ekkert áinn. Nei. Svona hef ég aldrei séð svona einbetta mannesku. Svona einbetta en ég. Þeir eru 4 á mér. Ég er ekki að reyna, sko. Það er enn hitt í bláa alltaf. Hvað bláa? Svo sé ég kom svona lítill blá hringur. Þannig. Já. Ingi, ertu með eitthvað Mountain Dew fyrir kjærlinn, eða? Búinn allt? Ég held að það sé búið. Ég vil tjekka henni í ískapun. Já, við tjekkum, sko, við sáum ekkert, sko. Nei. Hvernig byggja aftur? Hver engi? Komdu hingað til okkar. Hvað tilbaka? Það er bara að skjóta. Ingi, Já. einhver tíma ætla ég bara að koma og fá mig Mountain Dew. Má ég það bara einhver tíma eða? Þú mátt koma það vel. Sonja væri bara pro game og væri bara fucking það, bara svona. Það er ekki ekki það. Áttu ekki inn í vlogg með hérna Mountain Dew hjá okkur líka? Já. Væri bara jafn góð og þú er. Og ég er að byggja fulla og ég veit ekki af Ólafur. hverju. Hvernig hætti ég við? Ha? Áttu ekki inni hjá okkur Mountain Dew líka? Ha? Hringa eftir. Örugglega? Örglega. Heyrðu, við þurfum að fara að taka riftið hérna. Sonja. Nei. Hvað er það? Svona eldur mig. Og tatt með hennar líka. Poison. Akkur er þetta dansa? Hva? Og drektu þetta sem við gefur. Hvað gerir ég? Eins og þetta skjóta. Alveg. Þú mátt ekki hreyfa með það. Hvernig dansar það? Eru það að koma í riftið, eða hvað er að gerast? Já, við erum að koma. Það er, sko, Sonja er að koma og við gætu verið komin inn í það. Sonja var svo fucking lengi. Nei, það er líka. Ég er bara búinn að búið til eitthvað svona aðutgang hérna og eitthvað. Sko, við erum að fara svolítið í að Velkomin. Hvernig hleypur Þú voru að hlaupa hratt með að íta niður. Þú leiddist má. Kom inn í næst. Ok. Sér Þetta er hvað ég bjóð til hérna.
Wow. Ok, hvað tekur? Hún fyrir fyrst inn í það. Ok. Þú fyrir þarna, og leiðu þú búin að þessu, þá ítur X. Ok. 1, 2 og let's go. Fyrir bara í þetta, ítur X. Fyrir í þetta. Já, og ítur X. Og farið rétt átt. Ítur X. Farið þess átt. Og ítur áfram hérna. Áfram. Hægri. Svo fyrir svona cirka northwest. Svona. Hægra meginn við Loot Lake. Og áfram. Já. Við erum þetta forrast stormur. Byggsýtan uppi. Hvar eru þið? Þú sér það hérna uppi. Er ég gulur? Þú ert blár. Eða þú veist, þú ert hvítur hjá þér. Já, nei, okkar hann bara það. Þú ert að skjóta. Hvað er það að gera? Skil ekki alveg. Og þið að skjóta? Siltu sér að fokka sér. Þetta er ég. Ég er hann að skjóta hann ynga. Já, fara, þú verður sér rift hjá Stölburger eða? Það er ekki. Jú, það er. Við erum á mig bara. Skot hægri við okkur. Hvað til að hægri? Alls þessi fyrsta treyja. Þú sérðu okkur hérna og sér hvar við erum. Svo. Já. Og vinstri. Það er rifti með á Burger. Alla, sko. Já. Það eru gæjar hérna hægra með okkur, veit ég hvað hann Já, ég sá hann hafa eitthvað tré. Hvernig zoomar þau? Með því að íta hérna með. Já. Það er það miðar. Þeir eru á bíl. Þeir komið upp til mín og getur rifta í burtu. Þeir eru bara tveir. Við ættum alveg að geta að fæta það, sko. Ég ræði með að hoppa. Þetta er hinn líka til þegar. Það var sko hotta yfir þetta. Þarna vel gert. Hvar eru þeir? Þeir er northeast. Ég sá það northeast á hann. Já, ég spottaði þeir að labba. Sjónkampi og bara og leið og þeir stöðu að byggja rifti. Það fyrir mitt að rift maður. Queen maður. Svaka. Passa að það fari ekki... Jú, hvað ertu? Ég er að horfa á hann sko, hann er í 16. Já, notum rifti bara, notum rifti svo þeir geta ekki notað. Hvar er það? Já, hvar er það? Hann er uppi. Og núna. Svona, hvað tekur upp? Go. Oh my god, það er. Ég er á leiðin upp. Ok, bara vill að sá. Þú er upp hérna, hérna. Hvað heitir Þú er hérna, og íta X. Er ykkur með bandos, eða? Ég er með medkit. Þessa, og íta áfram. Þú er að taka mig. Þú erum bara að fjallinu. Já, ég spottaði gæja. Á einhver hérna skot fyrir mig í AR eða eitthvað? Ég er að nota, sorry. Það er bara einhver skot. Ég er ekki eins og með AR, ég er bara með dröngan. Já, ok, þetta er tveir gæjar, ég takkaði 1.80 eitthvað. Við erum að fara að vinna hann. Ég er bak við. Hann er að pusha mig. Herri, ég er með stóran skjöld fyrir ykkur. Þessi skeið bara nákvæmlega núna. Já, ástæðan af því ég setti stóran. Það var 5 og 10. Oh my god, já, þetta er... Það var 10. Á mér... Það er líka köra upp á. Það er gæjar á öllum áttum að... Oh my god, þá er gæjar hérna og gæjar upp á. Svolítið, þú ert einn eftir, koma svo. Hvað var það? Herri, þið getur glemt því, sko.
Kom. Hallå, skotta! Kom on, ja, det. Það verður að checka streami og sjá hvernig það var skotið á mig, sko. Þetta var, ég var alltaf að gera. Nei, það var ekki með henni það. Áli, já, þetta er endi áli. Jöfn, sko, þetta er skemmt. Já, þetta er ekki á. Hvað er þið að hlæja hana? Það voru sketsum. Ég var í síman og svo tók okkur svona gett að hluta um Ísland. Nei, ólega, en það sem þetta var mikið virkilega. Ekki persónulega. Þannig að það sé svo mikið eftir sig að tapa 5-0 mótum með FIFA, sko. Það er svo mikið að eyða þessu stóri, en hann fær það ekkert. Sástu stóri? Ég sá stóri, já. Hvernig veist þér? Fárlega næs. Fólk er ekki að fatta þessi djók. Sett sem mynd í útskiptinginu og vel. Ég held að ég hef verið að setja þessa mynd í stóri að ég Ég tapaði þess að setja ég þessa mynd og svo bara undan er bara actually ég. Það er alveg fokkið myndið. Ég svo undan að segja það og setja þessa mynd og verði ekki að útskrifa af hverju þú settir þessa mynd. Ég var segja þú gott bara. Já. Herri, takk fyrir að spila svona. Siltus og Ólafur Jóhann. Já, er það að fara? Já, það er að fara. Takk fyrir að spila. Sumleiðis maður. Takk fyrir mig. Bye. Já, ok. Herri, takk fyrir streamið. Allir segja hæ. Allir segja bye, menn hæ. Hæ, bye. Ok, bye. Bye bye. Bye, við sáum mann og þér á hann. Já, sáum mann og mér á hann, sko. Af hverju? Ekki fallega sjón, sko. Af hverju sáum mann á hann? Það var berrasæðurinn á í. Báðum með dönduna í glerir. Gunnar segja bye. Bye. Við getum líka, sko, við getum líka alveg gert svona, sko, tíma það. Það var hefðalegt. Þetta er nú... Oi. Sleiktu varnar og blikkaði. Það eru 11 að horfa. What, það eru fleiri að horfa núna heldur en áðurna. Klukkan er miklu meira. Það er heldur gæði. Það er ekki streaming sjálf að það. Það er geggjað. Við getum líka gert svona, sko. Wow. Niður með það mál. Svo sleimi kannski. Hvað er ég að horfa á? Ei. Ég reyna bara út og sé það hvað. Nei, svona þú sleppur ekki, sko. Oh my god, ég var að hreyfa svo tíma. Herðu, þetta er komið bull. Fá Monty og Ölsingur. Alla. Takk fyrir okkur. Já, fyrirgeðu Gunnar, ég ætla ekki að vera fyrir þér. Og þarna, við sjáumst næstu dag. Alls það verður að spyrja hvað er að gerast. Er æskvöld að koma það? Já, Stefán er að koma til heima. Já. Í staðan fyrir að vera að stríma! Er þetta nöfnin? Já, Fortnite Victory Royale er búinn að horfa á öllum vloggin ykkar 800 sinnum. Það er fárlega gott. Það er fárlega oft. Það er mjög oft. Já. Veit þið hvað mínútur eða? 800 sinnum. Er þið með síma eða? Já. Ég er með síma, sko. Og hvað er með kalkulator eða? Ég er með þetta. Ok, gera 24, nei 40 sinnum, þú veist, 8. Hvað er svona gerir? Hvað er það mikið? Býtu. 320. Það er 320 mínútur sinnum 800. Hvernig fékkstu músina að meðir? Verður maður að vera 256.000 mínútur. Við gerum deilt með 60. Já, deilt með 60, sjá hvað mikið að klukkustími. 4.000. Shit, hvað er að byrja að horfa á þetta? Deilt með 24. Hvað er það núna á? Ég vildi skoða kommentin? Til að fá degja. Kommentin, já. Ég ætla ekki að kommenta eitthvað til ykkar. Já. Nei. Músina? Jú. Já, deilt með 24. Er það ekki shit? Deilt með 24. Já, hvað er deilt með 24? Hver er komið eins og? 177 dagar. Hvað sér þið? Ingi, hann er bara neða halva ári ég horfa á flókið. Shit. Hann lokaði sig bara inni og horfaði á það. Sjá mig sem það er dedication. Það er fucking fake dedication. Já, vel gert. Ég held að það sé Íslandsmet. Getur ykkur náðu að herra það? Bye! Við ætlum að gera þetta oftar í símanum, við ætlum að zooma inn á fólk.
Nei, svona. Jú, víst. Nei. Endum við bara þarna, sko. Allar að Ég er búinn að glemma þessu. Þarna. Þetta er meira vesen en maður heldur, sko. Nei, ég gerði villist. Ég ekki. Gunnar. Jú, heyrðu, ég næði þessu. Já. Byrju. Drífðu þig! Sér hvað þetta skrítið maður. Settu bara hendurinn á í séringin. Yey! Skemmtilega að vera skrítið Heyrðu, með já, það er venjulegur. ekki hægt. Æ, nú næði ég þessu ekki. Byrju. Sæðilegar. Það er svo Gunnar gerir. Og þetta er betur með vinstri. Þetta er miklu letra. Þetta? Ég skil þetta ekki. Þetta er svona, þetta er miklu... Við gerum þennan hérna putta, sko. Þennan putta. Ó! Það er fucking vond, sko. Við ætlum að taka allan. Mistum maður fyrir hökuna, er það skrítið það? Ég fæ illt hérna, sko. Maður. Ég fæ illt hérna, þessi. Það er ógeðslega erfitt. Og við skorum á ykkur. Sendu okkur message og vídeo ykkur inn þetta og við gerum svona challenge og sér. Það er mjög fyndið. Við erum ekki fótbolti hversu gerir það. Jú. Herri, bye!